Оцу боьлхучу наха гӀо деш, шайна юкъе хьавалавой, шайна юкъа Ӏойтуш ву. Иза опыт ю жизненный, хила лелла дац, и лай аьлла дац. Бехк-гунахь боцуш болу нахана ле оьшуш ву со, уьш царна цхьа, цаьрца гамо лаца йиш ю аса, и хьан боху идеологи, цо боху соьга. Идеологи яц ша юкъаяьккхина лелош болу хьан йайна йолу, гӀо деш да дац-кх со. Просто цхьа левеш ву-кх со, бер санна дац. Ткъа со сайн дика динчуьнций гӀо ву со, царна тӀаьхьаш луьйш ву со. Дочара суна гӀо ца до, хӀума а ца до, со ваша а ца веш, со использовать во. Охьара со оццул хан яьлча ни разу использовать ца векх. Может, со кхана дӀавала табу, и так умру. Дочара первой же попытке использовать во гӀерта хьуна бусулба бу бохучун наха. И опыт сайн гайна хӀумаш ду-кх суна, вот дикка хӀума Ӏад дуьту вай хьадисаш, Къуръан. Я всё это всё видел сайн бӀаьргашна. Цецваьлла велла-кх со, лела яр хӀун ду аьлла. Даже суна цхьа упрёк йира, упрёк яц цо, бакъдерг дара аьлларг. И цхьа бусулба пачхьалкхе ваха цхьа интерес хиллера-кх суна, ма-дарра алий ас. ДегӀавеллера-кх со царах, дац. Хьалха вай первый тӀом дӀабирзинчу хенахь, и церан цхьа муфти вистхилар-кх: «О, мусульмане, чечены, вы поправили наши согнутые спины», бохуш, иза чу хьакхайкхийра-кх вайна. Церан цхьа муфти вара-кх цхьа воккха. ТӀаккха баккъал ду моьттинера суна, баккъал иштта дог лозуш бу аьлча. Юха тӀаккха Баку кхаьччина гӀа кхетаволавелира со, иштта доций цара хӀунда аьлча гайтар-кх, шо дан дагахь доций, хӀума доций. Цига дӀаваха лаьаш ма варий со. Цига дӀаваха лаьачу хенахь, суна гӀо деш, и американец вара суна хьехарш деш. И цхьа нохчи вара дона, чӀогӀа хьекъал долуш кӀант вара и, дац. Хеннара валахь, соьл воккха валахь, вара моьтту суна, чӀогӀа грамотный кӀант вара и. Хьеха хӀума яхьийта язъян абсолютно ноль ответ доцуш Ӏадвитара. Американцо олу-кх соьга, иштта шена хаьара хьо тӀелоцур воций олий. Суна ца хаьа и, суна лоцур ву моттара. Цо боху соьга, шена хаьара хьо тӀелоцур воций. Иштта цара гӀо деш, хӀокху нах хьабохкуш бара. Кхетий хьо, царна хаьара-кх цара гӀо дийр доций. Юха суна эццахь Ӏийна, и массо а чекхваьлча хиира-кх, суна сайна хиира-кх, со цара действительно тӀе ца леций, лоцур воций цо бохург бакъ хиллий. Кхетий шу? Иштта на официальном уровне абсолютно гӀо деш бан бацара, уьш бан бацара. Кхин къаьмнаш дара-кх вайна гӀо деш, цара керста бу бохуш берш, вайга цаьрца гамо лелае бохуш болу нах буй, и нах вайна гӀо деш бара. Цигахь дукха адам ма дара, лазийна, массо а кепара зударий, тегарий, разным дон, дац, ши ког боцуш, куьг доцуш, бӀаьрг боцуш, дукха дара уьш дуй, короче. Осколкаш дегӀа чохь йолу, пашам дукха дара, къаьхьа дара дуй, хӀунда аьлча вай больница яцара, берриге Баку дӀататтабеллера, цхьаберш Грузи дӀататтабеллера, иштта ситуация яра. Юха тӀаккха Дела, иштта хир ду кхунна дона, вуьшта хир ду кхунна аьлла. Юха и церан простой нах а буза болабелча дац юха. Лай, лай аьлла хийтара суна дай. Юха волчуьнга баал йиш яцара, цо даже юха волчо алара, действительно, нах ца хилла уьш олий хьалха. ХӀинца волчохь нах хилла вац, иштта дӀабоху ас дона, ца гинчунна, ца хуучунна, американцо стега хьа ма аллара. Никогда вайна гӀо дийр долуш бац шуна, уьш вайца бала болуш бац шуна. Уьш вайца Ӏовдал нах санна вай ледеш, лелош ду шуна цара. Хьуна накъост хир верг вуй, мацалла хуьлу хьан могушаллина хиларе, кхечу агӀор хиларе. Хьоьга и мостагӀа ву бохуш, ша хьуна накъост ца хуьлуш, хьуна хира а воцуш, тӀаккха цунна хьо Ӏовдал муха хетар вац, бога деш хьо лелаш хилча. Иштта эца вывод тӀе веана со дуй, эца хӀуманна. Вай эца хӀуманах кхета ца кхетахь, тахана кӀезиг адам ма дац и арадаьлла, гуш ма дай вайга дерриге мичахь ду. И Саудехь дац, или Египетехь дац, или Мединехь дац. Вай массо а и цара керста бу бохуш, боьха хӀумаш бу бохуш. Ойла йича, доккха хӀума дона иза, мел серьёзно хӀума дай, тахана кегий ма дац вай зуна ца кхета. Беран дӀавуьжу, сказка юьйцучу нахана беран адна тешар ду, ну, тахана эццул кегий бераш ма дац вай. И Ӏаьржа ву къасто ца хаа дуй. ДӀа а царга левочу лелавар. Суна ца хаьа, Далла хьалха эхь ду-кх. Ӏарбой буьсур бу вай дерриге дала дезаш ма дай дона. Суна иза личный Къуръан доьшучу нах дац, оцу тӀехь цхьа Далла тӀе харцо кхуьйсуш го со. Далла принижать веш го со. Даже и Адам, Хьава хьахийначу хенахь, го-кх суна, хьажахь, шортта маликаш ду, даим кхуллуш ду уьш, инзаре, в общем, дукха ду бохуш, хӀокхунга шиъ бен далуш дац. Просто цхьа ойла ца йо-кх адамо, дуй, Дела, доккха хӀума ду адам олий. Тахана адам хьекъале даьнна хуьлуьйту-кх вай. И хьекъал доцуш хуьлу-кх тӀаккха, инцесчес дуьнен чу бераш довлийта. Байсам иштта, иштта коьрте, бас бакъал бахьа шуна, Делах эхь долуш хӀума ду-кх хӀара, дуй. Хьуна ца хаьа цигахь хӀун хир ду, цхьаьллиг цхьаьна ца хаьа, цхьа а юхавеана а вац. Но факт вай лийр ду. Но факт хӀара дерриг хӀума вай кхоьллина дац, вай адамаш ду, вай йина ша цхьа эчки хӀумаш, цхьа мара кибичкаш тӀекӀел ехкарий, орбаьг барий, и ду са долу хӀума кхоьллинарг, цхьа ву мила вала. Ша иштта хьадаьллера аьлла, цхьа доказательство дац явно охьаделла. Цундела вай иштта Дела ву олий. Ну, вай лийр дуй хаьа вай. Цуьнан дуьхьал ерриге и боьхалла елла сайн коьрта чу дац, теша а теш. Цу санна корта, куьйгаш, когаш болуш хилла долу адамега Ӏеха а вайтина, гина а воцучун, хӀара вай, хӀара нах боьха нах бу бохуш вайга бийцинарш бац, дакаца ваша боьха хила а ца хилла иштта. Хьуна хьан гӀуллакхе хьовсур болуш хилла. Аса ваша боху хьажа вац. Иштта иза Далла тӀе харцо кхоллийтина дац, суна ца лаьа Далла дуьхьал ваха, Дела дахь ца лаьа. Суна ца хаьа со кхана лийр ву, я тахана лийр ву, я не знаю, но суна иштта ваха-м ца лаьа. И понятешкахь и цӀена ву, дика ву, ша дерриге цо суна дала дезарг делла, цо иштта ца кхоьллина со, Ӏарбошна корта мозг елла, суна мозг йоцуш кхоьллина ма вац цо со. Суна ма елла цо мозг. Аса ладоьгӀучу нах суна гучу ма бойла, нах пич-буч буй, цара бохург харц хилий, хӀокхунах суна гӀо деш, вукхара суна гӀо ца деш, хӀокхунна соьга ле бохуш, идеологи коьрта чу юьллий, дӀалела, и просто Делах эхь ду-кх. ХӀара нах Дала кхоьллина бу, со Дала кхоьллина ву, донаш Дала кхоьллина бу. Ну, дочеран цхьа интерес ю шайн. Интерес. А сан интерес хӀун яра, Дела, могушалла дӀа сан восстановить муха йийр яра те, мича гӀур вара те, аьлла, Нохчийчохь и вариант йоцу дери, Бако даже, Дела реза хила царна, шайна тӀом болуш эца. Под миллион вара церан дона, беженец хьавеана. И даьхкина вай дара, боккха гӀурт бара царна, тӀехӀоьттина гӀазкхий яра дона царна. ГӀазкхех узалуш бара уьш цу хенахь, церан положение гӀийла яра бакъдерг аьлча. Тем не менее, гӀо дира цара вайна, шаьш кхоьруш долуш, къайлах, къулах гӀо деш бара уьш вайна, дац. Шайн больница чохь багӀий сан, цхьамма эр ду ахча деллар, зато лоьраш церан ма бара, ой. Вай чохь ахча делча лор ма вацара хьуна, и цхьаъ-шиъ бай а ма вацара, буьтуш ма вацара уьш. Иштта ситуация яра. Цундела вай тахана хьекъале ца дагӀахь хьовсал, иза Далла тӀе вайна харцо кхоллуьйтуш ю цара вайга. Иштта эца Къуръан тӀера хӀумаш, Делегара хила йиш йоцуш долу хӀумаш. Иштта хӀокхунах кхоллийтара цара вайна тӀе харцо, ваша боьха хӀумаш ю, къаьхьа де ду, хӀара ду, важа ду бохуш. А на самом деле ваша адамаш хили, и бай бу бохуш волу бусалба нах, хӀума йоцумаш хили. Хетий хьо? Цара вай просто использовать деш лелош ду. Цундела шайн коьрте болх байта, шайн коьрте болх байта. Молланаший шайн цхьа интерес ю шуна. Делла йоккха. Просто молла вац, гӀазкхаша иштта йогӀур яцара и кинош. Цара шаьш лелош ду и, цундела цара эцу хенахь яхха, комментареш чохь хӀун бахара хаьий шуна? ХӀинца гӀазкхаша шаьш боху шуна. ХӀинца ма прокатить дийр дацара и тайпа бохуш дац, яздеш ю цара. Хьалха можно было говорить бах про ислам. Сейчас нельзя бах, хӀунда аьлча кхин идеологи дӀайоьдуш йолу дела дуй. Удугиновара юкъаяьккхина дӀабоьдуш буй. Всё, эццахь уже ца баьхьа хӀума бах. ХӀунда аьлча цхьа листок а цхьа дес араваьлчи, хӀума яздина а дац, просто листок ду, дӀа ма вигари Украинехь тӀом болчу нах. Масал далош хаийта бах ас. Нет войны аьлчи, на самом деле дика дош дуй, тӀаккха а дӀавигар, кхетий хьо? Цундела кино хӀинца яха баьхьар бац бахара гӀазкхаша, шаьш яздина комментареш ю. Хьалха яздора, ислам это тяжёлый участок бохуш дац. Оцу Семёнов мулла боху, представь, не? Семёнов ву мулла. Семёнов мулла. Ему майора дали бах, мечети он работает бах, мулла ву Семёнов. А мне поп ву хӀара, только капитан бах. Я синагоге пойду бах. Чё бах, вукхо, это же ислам, тяжёлый участок. Кхетий ши кӀентий? Вай тахана коьрте болх ца байтахьа, Ӏарбоша лелор ду-кх вай, шайна ма лаъара дац, шайна луъург яза а деш. 250 там вац, миллион шо даьлла Бухаре веачий, цунах теша а тешна вай дӀалелахь, цара лелор ду-кх вай иштта. Суна-м ца хаьа, кхоьлгӀа дас хӀун лелийна, хӀун дийцина, Делан дуьхьа цуьнан маца бер дара, цуьнан зудчун цӀе хӀун яра, суна ца хаьа и хӀуманаш. Амма и дӀа хӀунда ца яздина? ДӀаяздинарг дайина-кх вай, да, аз ма дала, шу хӀунда ца кхета? Книгаш хӀун дера царна яго, вай цхьаьна халкдина хилча цара? Вай нах цхьаьна багийна хилча, хьаваха волуш воцург герз тухуш вуьйш хилча, адамаш дуй дӀадуьйцучунна, кхечу да дуй шу? Новкъахь нах, шайн чуьра нах лалеш, бер дисна дуьсур дацара те бохуш, шена ца яа царнел гӀерташ, лелла ма ду вай. И упрёкаш вай адрес вообще йогӀуш я ма яц, да, хӀунда яздина дацара, хӀара хӀунда дацара. Массо а ма дӀаяздина дара, мохк ларбина шуна. Ца лар ца бина, тахана и мохк хир бацара дона. Ицца дӀабаханчара ларбина шуна и мохк дуй. Юха Сибрех даха кечделла дара. Ма ледайтуш шаьш цхьа яхкина йолу Ӏарбалашка дац, вайга хьаьжча бахкабелла нах бу-кх уьш. Вай цӀахь маьждиг чу со ваханчунна, мача дӀа ма таттара любой чу иштта юьстах дац. Ӏарбалой мача тӀехула буьйлабелла елхош ду. Даим царах ядийна лелийна ву-кх со, Делан дуьхьа ву со царах ядийна лелийна уьш. Цхьа меа-меана, цхьа юьстах охьаехка вевзаш, цхьа лакхачу охьаехка вевзаш, тӀехула буьйлабелла лелар болу дела. Нохчий ца лела шуна. Вай хаза гӀиллакх-гӀуллакх нахе дохадайта ца деза вай. Вай гергарлонаш вайга дохадайта ца деза хьоьга. Цара даже хӀокху тахана гергарло ду-кх сан. Ва сан муха ца гӀо гергарло, хӀей, шу дукха дахарш. До Бакохь цхьана шарахь больницехь Ӏийна со, ялх баттахь чо вижина Ӏийна со, ялх баттахь амбулаторный тӀе лелаш Ӏийна со. Кхузахь хьавеача продолжение хӀокхара а Ӏийна со. Со муха хир ву царна гӀо? А дочара со могуш вацара, хотя бы суна айса сайн оплата йира, яра цӀено чу вайта хьарбахь, чу ца вайтина. Ӏийна со цара бохучун тӀе а хӀоттина, хӀокхарца гамо лаьцна, хӀела тӀаккха цунна корта бала безаш ца гӀалла-кх дона. Сан мозг я яц тӀаккха. Иштта хуьлу-кх и Ӏарбочун бен мозг я яц-кх. Цо диццинчунах. Йовлакх тиллина охьа а хиъна, тӀе коч йоцу. Цо бохург дона, ладоьгӀу хьавоьдуш ву-кх со. И злой. Иштта хӀутту кхара хьал. Злой, короче, злой нохчо ву кхуза. Чо злой ву хьо иштта жима. Слишком цхьа злой хӀумаш цхьа кадоьхуш, цхьа иштта конкретно цхьа кхетам иштта дийца йиш йолуш вуй хьо чу. Или хотя бы язбан цига иштта хӀара кхетам, хӀокхунна реза ву со, я хӀокхунна вац со аьлла. А то цхьа просто цхьа кадоьхуш, цхьа Аллахо сихонца дӀабоху или цхьа хӀун а динарг. Ой, это как бы можно в обратную сторону тоже применять, но цхьа смысл яц-кх цуьнан цхьа иштта. А в чём причина, что вот хӀун аьлла гӀерта? Ой, мысленно там и рубишь, то куьйгаллаш хьавеъча. ХӀинца хьажа, Аллахо сихонца Афганистане хӀокхуза цхьаммо язйи как раз иштта. Афганистан цхьаьна тухийла хьо аьлла дац иштта. Так, со сайн пайхамаро мел дуьйцучунна тӀехь ву-кх. Ну, понятно, иштта, ахь дуьйцу иза иштта. А вуй те аьлла, проверка яй вай хьуна иштта. Пайхамаро дуьйцучунна тӀехь цхьа аят къобалдеш вуй хьо, я хьадис къобалдеш иштта. И пайхамар везаш хилчинца чохь дуьйцу-кх, вы не возлюбили пророка больше, чем самого себя. БахӀа иштта, нагахь санна, если ты ему не следуешь. То есть оцу пророко полностью хьайл возлюбить вина, хьайн чурчарел, массарел, короче. Иштта хьо вацахь, хьо полностью дуьззина иман диллина. Дуьззина иман диллина вац хьо. А вот как ты это покажешь, хьуна пророк массо а хӀуманал, хӀинца хьуна хьайн са деза, иштта са дан дина цхьана кефираш болчуьнга вахана хьо, то есть, хьо дукха веза хьуна, или же пайхамар Аллахо аьлларг иштта: «Я от вас отрекаюсь, если вы живёте среди кафиров, среди многобожников», аьлла. Там же ты как бы не соответствуешь уже. Просто дуьйцу, а багахь я же тоже могу сказать, суна хӀун аьлла, массо а хӀуманал дукха веза, короче, Суна цхьа Аль-Бурак, например. Вообще, за основу вот взять, суна массо а хӀуманал, Делан ненал, Аллахьил, массарел чӀогӀа хӀун дина Аль-Бурак еза ас аларах. И что потом? И суна езаш хилча цхьа, цу Аль-Бураке уьш мичахь езаш ю хьажа а хьаьжна, и кормить еш, цунна мел дезарг чекхдоккхуш, за неё волокиташ, цхьа иштта хила ма веза со. И со деш вацахь, цу Аль-Буракина и хьа а лехна, уьш езаш йолу меттиг царна тӀаьхьа а уьдуш, царна мийра бетташ, прикалываться царех деш а волуш, йо нахе дуьйцуш, суна массарел чӀогӀа Аль-Бурак еза аьлча. Это как бы цхьа не соответствует, цхьа нелогично хуьлу-кх иза. И агӀо цуьнан ца езахь, кхин цхьа агӀо йогӀу цуьнан. Нагахь санна баккъал иштта цо бохург, цо аьлларг деза а дезаш, лелош валахь, цуьнан даг чохь Суратул Мулк хаа дезаш ду хьуна, минимум. Вуьш Ӏаддичи просто Суратул Кахф хаа дезаш ду хьуна. Нагахь санна и бакълуьйш валахь, иштта и далахь. Не знаешь, бо. А хьо чохь берш бойуш буьйцуш бу хьо чохь берш. Да, тӀаккха оха дуьйцург вообще кхин ду, лелорг кхин ду, ты нас не знаешь, аьлла, цхьа иштта, цхьа до бесконечности цхьа крутить ма далора. Цхьа иштта серьёзно ца хуьлу иза. Цхьа кхетам хьо буьйцуш вуй, и вахьабил беза ахь царна. Иштта а ду, иштта а, хӀара нийса ду я нийса дац. ХӀара хӀума къастадо вообще сан мегаш. Ас сайн некъ битина, маршо йитина, вон дика къастадо. ХӀара хӀума вон ду аьлла кийча ву со, хӀара хӀума дика ду аьлла кийча ву со аьлла цхьа. Марша вогӀийла, хьаша, Данил Д 86. Вистхила, вистхила, марша вогӀийла. Мухьаммад Сахару, марша вогӀийла. Данил Д 8, важа хӀун дара, 6. Собар де, шу Аллахьан мостагӀа ду бохуш, дуьйцуш ду шу. Кху чохь аьлча хьадийша номерш ялош, иштта дӀа а дуьйла. Тозо волчу бусалба ваша вац со кхеран. Шу бамбар бен бамбар тӀехь волу. Вообще цхьа а Шмамбал бин Хьамбал тӀехь бен вац, бехна га ма гина вайн. Вообще полный феминист хила дӀавелла. То есть это любой говнюк может сюда прийти, отпустить козлиную бородку, короче, и говорить, кху дуьнен чохь, хӀара дуьне Иисус тӀигал даьлла, шмамбал бин мамбал тӀехь ма ву ша. И что, мы должны как бы верить, что ли, этому? Ца, серьёзно къамел ма. Юха потом дӀакегийча, полный феминист ву ша, голубист ву ша. Цу тӀехь егга а дӀаяьлла хӀума ма кхетта вай тахана. Полный цу пайхамарах тешаш, и ша волу асхьабо бохург деш, цу Аллахо бохург деш, полный дӀаяьлла хӀума хуьлуш ю-кх, по факту. ХӀунда аьлча абсолютно нохчийн къоман дайша бохучун тӀехь вац хилла. Вообще конченый ублюдок ю-кх. Со тахана, со цунах кхетта, представь, вообще сан къоман цхьанна кепара пайда вац. Ему плевать на интересы чеченского народа. ХӀинца баккъал вай делча, хӀун хир ду тӀаккха бохучаьрга ма боху ас. Суратул Мулк ду кхунна хӀора буьйсанна дӀавижале деша дезаш. Цо кашах кӀелхьарваккхур аьлла ма ду. Теша, теша а теша, лело ма деза хьо баккъал теш валахь. Устаз воккхур ву кӀелхьара, со каш чохь уже барт хатта малик дац и деъча. НеӀарех чу, неӀарех дуй метташ дала, цхьана Ӏуьргал дала, чу долу кхуза кучу каш чу. Иштта со устаз вац ву, давай тӀетаӀаялар, вай мурид ву аьлла, короче, вообще барт хӀоттуьйтур бац соьга, со цунах тешаш ву. А вай Суратул Кахф цхьана рузбанна, вукху рузбанехьа дерг къинойх цӀанвина, иштта ду, тӀаккха и баккъал лелаш валахь, и лело дезаш ву, и лелош вацахь. О махкахь Ӏаш а валахь, Ӏилиг цхьа Ӏам цхьаьна ца доккху цунна. Кхетий хьо? Даже хьо махкахь волуш, и ца Ӏамош, юха плюс хьо махкахь волуш, цхьа доцург дукха. Суна ца кхета иштта адамаш. Окхо язйина, Дэвис, короче. Давис хьуна тӀекхача йиш еллар. Ас дӀавуур вара хьо бах, короче. Вайн товз дӀа ма вужур ву те со. ДӀадолуш полици йолчу вуьцу гуьй эццера иза дежурный суьйлгӀа дӀа ца вижахь. Бесполезно ду, бесполезно ду. Терминатор первый часть яц, цу чохь санна, короче, киднак хир. ИбрахӀим, ИбрахӀим, цхьа арахуш кхуьссу вучу. Цхьа арахуш ма вац кху чуьра. А, ахь хуьссу боху. Так, вайн шиъ даьлла вайн. Шиъ даьлла, вайн сразу 51, 56. Куьг айдина. Шозза арахоьссира хьуна со. Хьан латвой вай? Нагахь санна 50, ваьш чӀогӀа боьха кефир ву. 51, 56 вац. Цо и затерян, утерян хьадийш, доьший нагахь санна валахь, хьан латвой вай? Ӏилма хууш верг чу ваккхийша. Цо по теме къамел ца дахь, эр воккхуш вуй вай? Валлай, ца суна, вала дена, нанна детташ ийца, со тӀехь хьоьжуш вац со. ХӀара гӀурт бу. Цхьамма цхьаъ дуьйцу, вукхо важа дуьйцу. Суна хӀума ца хаьа. Ца, суна хӀун нах бу хӀокху хьагулбелларш. Цхьана а ву ден деш, ву а ву ден деш. ТӀаьхьа хьоьжуш ву, со тӀаьхьа ца кхиор ву, кху чу дуьхьал, кху чу ваьлча, ва а чу тӀаьхьа хьоьжуш вацара, хӀинца уже сайн дийца тӀаьхьа со. Маршалла ду шуьга, массаьрга. АллахӀ реза хуьлда. Маршалла. ХӀара, хӀара, хӀара имба ву ИбрахӀим. Акхнаг ву. Ва и дуьйцуш ма ву со хьоьга. А. Кхеча а вац, мац. Охо, говза динехь. Дела, хӀинца аша дина къамеле. Та, хӀу ю хӀара, хӀу олу цунах? А, продолжение следует или нет? Сходу азан ца декхо бакъдерг дийцича, шу вохуш. 3 даьлча, витр дарий, тахьаджуд ламаза дийр ду вай азан. Ага. Ну, хьажал, хьо волча тахьаджуд ду, кхечанхьа Ӏуьйра ламаз хан ю, кхечанхьа делкъа ламаз хан ю. АллахӀ лубенке тховтӀа вахьа ламаз дехка, дӀадехка дезаш ду хьан. ХӀаъ, и дӀавала. ХӀинца аша дийцина къамелана жима тӀетоха лаьаш хьалаваьллира. И хӀу ю, Цунах гӀуллакх хир дац. Ша вега кху чу, «Аватар» второй часть яц, цуьнга хьоьжуш ву. Чуьра ара кхоссалан. Вай, ай, салгӀан, ас кхайкхаш лон, хьайн син ухуьйла хьо бахьара цхьамма. Ну, ахь цхьа коротко кхайкха ца хаьа хьуна цхьа де уза. ХӀокхуна, хӀокхуна, хӀокхуна васту совмар дац. Со ИбрахӀиме жоьжахати вайтина. Хьо кхайкхийза ву. Чу вийлина, сахадина, яккхо со просто. Юха, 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 и дага а йош, йош ма Ӏийна. И ма ду, и доьхкарг, вийла, вийла, мегаш ма дац. Ас шен куьйгаш дӀа а далийла цунна аьлла, Аллахьан сардан валлин цунна. Я хьуна сайбанаш доьхкинарг вуй. Декъаза вон, со чохь волуш ваьхьар вацара, хӀинца кхайкхал вала, суна хазаза дуккха а ма кхойкхуш. Соьга баха. Хьажа, хӀара уже соьга ца лаьлла, 51, 56. Хьуна яздинарг оцу цхьа злой вац цо. ХӀара наркоман ву шуьца аьлла. И хӀун къамел долуш? Афганистане хьо цӀе кӀел Ӏа волу, ас наркоманаш гойтур бу хьан бу. Свободно прокомментировать де, хӀун олу ахь цунах, дац, 51, 56. Бела, хӀуъу тӀедуьллу, тӀе ца хуьлу, хӀуъу кхолла а кхуллу адаман. Ну, шен и олу, олу, олу. Ас цуьнан штабелями оккхуш цунна буза гойту, ламарш. И бухтан дуй, и бухтан дуй, именно, айта хьахуш ду шуна иза. Один из самых первых аятов ду шуна, и саган тӀе цӀа кхоллар. ИбрахӀим, иза нах васто олуш долу дуьхьал дош дац, даима чӀогӀа олуш. Юха ала хӀун элира, дика. Ну, хӀуъу аьлла бара сан. ХӀинца масса агӀора и аят шайна ма-дарра и бух кечбина бу. Хьуьжаршкахь ва Дагестанехь, Турцехь, Иорданехь, массанхьа дӀай-схьай. Ма дийца, дики, дики. Хьажа? Аватар дуайта. На, со хьан тӀе ван гӀерташ ву, хьажа. ТӀаккха суннат ма ду. ТӀаккха со кхоьрург хӀун ду, хӀинца цара вай тахана гучудуьйхуш долу, церан къайладаьхна долу аяташ гучудуьйхуш дерш. И вай кегийрхой, вай тӀекхуьуш долу чкъуро и тӀелацарна кхоьру-кх со. И ду-кх со кхоьрург, и всё. Вот поэтому. И уже тӀелаьцна ма ду, уже тӀелаьцна. Сири а дахана вай кхузахь коьртош дойгӀа вай, вай лела а ца деш, къовдал хӀума ца дисна. Вот, и нохчалла дӀа ма йолу тӀаккха полностью. Нохчалла вообще мунафикъалла ду олуш ца хеза кху чу петушня чу хой. Ой. И бу гӀорт. ХӀинца цундела и утеряны хьаде йиш дац, по этим, иштта продолжение яха езар ю-кх вай тахана. Ну, хӀинца цхьамма иштта цхьаъ долийча, тӀаккха карор дара суна. Ну, и хьажал, и кхоллам буй, и кхоллам. И дӀабоьдучу хенахь аватар яра цигахь иштта, параллельно мираш яц иштта. Господь всех миров аьлла хьахийна хилча, цхьа уже мир аватара а хила ма еза цигахь. Пандора яц иштта, Пандора тӀехь жизнь зародиться дар. Иза четвёртый планета ю. Церан адамийн хьавай уьш муха бу? Си голубой бос бу церан мила? Нет, там, знаешь, вот, цигахь адамаш дац цигахь, цигахь цхьа кхечу кепара хӀуманаш ду. ХӀинца хӀокху дуьнен чохь вайн гуш йолу акхаронаш ю, цхьа подобие вот этого. И ду-кх вайн интересно, полный церан и муха, короче, церан иблис муха дара, иштта дага хьадийца. Ну, со цара шайн космический корабль хьа а деана, цара дӀавиггера со, иштта цхьа жима путешествие ваханера со. Гайтара цара шайн иштта жизнь хӀума а муха ю, тӀаккха шайн юьхь-сибат ша дагге гучудаьккхира. Одним глазом моргнёшь, там, на другом планете окажешься. Фантастика хета тахана. На самом деле, дерг ду шуна дуьйцуш. Да, Аллахьан ницкъ боккха бу. Хила йиш йолуш ду-кх къамел деш. ХӀинца вай секундами ойла муха йо, мозго чӀогӀа ойла йо, иштта же. Мгновенеш ю, за долю секунды. Деки. Шуна фантастика хетий? Шуна хета адам грибыш ду шуна и бая. И долуш ду. Коме хӀунда ву стаг, например, инфаркт, инсульт хуьлу, вахьа вушка, мы думаем, цунна иштта цхьаъ хилла, а на самом деле он мысленно летит. Цунна коьрта чохь хӀун ду ца хаьа цхьана дена. Зал, со чохь Аллах хуьлуш, цхьа а вуй. Аллах, и. И цо дуьйцу хьуна, Адам Хьавах лаьцна, хьастах. Вай дайша дийцара. ЧӀогӀа дийцара хьуна цо и. Хьан юха дийца, иншаллах, юха дийца. Адам Хьава хьадо ду бохуш. Хьуна хаза деза цо дуьйцуш. И термер ма да, кино яккхале, книга язъе аьлла. Да, виндетин, ца хезира мацо. Иштта начале яра-кх аьлла бара сан. ИбрахӀим, хьо реза вуй? Дауд аьлла тхо ма вац, ахьа къамел дина ахь боху вай, Адам Хьава дойр бохуш. Ай, дӀавала. Собар де, собар де, собар де, хӀара вов шегара дуьйцуш санна ма дуьйцаш, до утерян хьадисаш 98% дӀакхийсинарш дукхус кердехкина. Хьадисаш керда, амма ца вара шегара дийцина ма чу, уже чу. Даллар вара, вахьар вац сайгара хӀумма тӀетоха, дӀадаьккха. Дерг ма дай вац. Дийца, дийца. Юха дийца, иншаллах. Тхоь ладогӀа шортта. Не, дукха вахлур ву со, иштта дукха ма дац, ма дац. Собар де, хьажал вайна, и, например, хьажал, Господь всех миров, хазай он, Роббил Аламин. Вот и Господь всех миров до Пандора тӀехь и, короче, юха цхьа кел экзопланеташ, цигара Адам ши, Хьава ши, церан, короче, Иблис ши. Те, Собар те, ге, дӀаву. Эдо бухавег злойнаг язваш ву. Мичара хьадойлла, тӀаккха боху представь. Суна ца хаьа и злой. Но цхьа хӀума ма хаьа суна, Адам Хьава хьан ца доьлла вай. Хетар злой. Хьо цхьа Ӏаз бала хила, эмбрион, короче, и ша инцест, и хӀумаш, хьа цхьа Ӏаз бала хила, хьажа хьажа, хьайга дуьйцуш долу туьйра дуй, лар тӀехь хӀума. Йиши, веши, ваши дуй, йиши, цхьанне жӀали боху бича. Вендетта. Вендетта. Хабар дет, иста бо, кхето ма беза, нах, хӀо шквертан дика ма бац, Европе хойша, придуркаш санна ба, нах белош шех лелаш. Суна къа хет, яхьа хет суна, уьш нохчи бохуш лелаш. Мама. Злой нохчо. Хьажал, злой нохчо. Вообще, цу шин бер дуй, йиши ваши дуй, йиши цхьаьна дийшта, мёртвый плод бан рождаться ца догӀун цунна. Хьан и бала хила лаьара, хьуна хӀуъар дара и дийца эхь дуй. Это Адам Хьава хой ца дойла хьан. Так, утверждение принято. Цхьажла. ЧӀогӀа важно ца ала, просто. Ца хаьа злой нохчи вай, мичара хьадоьлла. Ца хаьа суна. Сайн ца хуур, ца хаьа алиш ма ю сай. А, во, во. Вах, Адам. Ас ала ве, мичара доьлла. Ас ала ве. Ас ала ве, мичара хьадоьлла. Довза ма дойза. Хьадийца, хьадийца, хьадийца. Ну, шун хуу хуьлу история. Аллах Адам кхоьллинчу хенахь. Собар де, собар де. Обычный, официальный, классический юьйцу ю. Ну да, вообще-то. Ну, из интересный яц, и уже хууш ю, масала. Альтернативный есть. А, ну, цхьа хӀума алита. Альтернативный есть. Мегар ду, мегар ду. Типа, а подметить. Сун сан ца, сун сан ца. Адам кхоьллинчу хенахь маликаш хӀун хотту, хӀун олу, утвердить ду Аллахе? Вендетта. Ва муха ца хаьа, хьуна ца хаьа? Суна хаьа, хьуна. Собар де, собар де. Не, не, собар де, собар де. Малик. Утвердить Бог, и не в том смысле, что в приказном тоне или что они сомневаются, а интерес йолуш хотту цара. Неужели ты создашь... ХӀу пассажиру. Хьажа, неужели ты создашь существо, которое будет сеять страх и будет мудрое? Ну, цӀий Ӏанор долуш, короче, кхин адам кхоллал. Фитна, фитна, смута еш. Да, не только, да, ну, в общем, да, фитна, смута. Маликаш ду-кх цуьнга хоьттуш Аллахьиг, дуй? Да, ну, хӀунда боху цара опять? Короче, типа, хьайн муьтӀахь воцург иштта хӀунда кхуллуш ву ахь? ХӀан-хӀа, хӀан-хӀа. Да, иза ду, иза ду, но опять олу цара цигахь. Тхо ма дуй, сразу муьтӀахь, тхо дуй, почему тхо иштта полностью? ХӀа, тхо полностью хьан приказ выполнять деш долу. Тхо ду, короче, тхо иштта деза хӀунда ца лору аьлча, там уже ца кхета, Ибрахим, ца кхета хьо. Там уже Аллах говорит, что именно иштта къинош летош, как бы, юха царна гечдар ду йохуш. Вот и юха цигахь. Единственный. Опять, опять создашь бо, опять. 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 Собар де, Борис, собар де. Аллахо хӀун аьлла хаьа? Аша къинош летадеш, юхане шен гечдар ца дехьара, ша непременно хьаькхна шу дӀадаьхна. И къинош летош. Да, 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 да. И хаьа суна, хаьа. Шу ца кхета мысль, ви, мысль ца кхета шу. Адама Хьава хьадевлла ца хилар. Ас цу хӀуманна тӀехь, Адама хьадевлла, Адама Хьава хьадевлла хила там бу, но Адам Хьава кхолли адам хилара, и версия ю цигахь. ХӀунда ю хаьий шуна, ас и ма боху, опять. Меттехь хьайна со дӀадезаш суна иштта Ӏа дуьйцург ду, дӀадезаш. Хьажал. Фитна яра я хьахийна йолу. Сеять еш йолу фитна. Ахь адам хӀунда кхуллуш ду? Ма боху цо, юха ву. который будет сеять фитну, проливать кровь. Де догахь вукху цхьаъ яздеш, тхо-м девлла Адам, Хьава хьан боху. ХӀинца, представь де, мин злой нохчо, хьан йоӀ и кӀант дац, цара кхидӀа бераш деш уьш. ХӀинца хьажахь, уьш дӀаболой. Хьава матка ма хилла, йиъ. Йиъ матка йолуш хилла. ХӀаъ. ХӀун ду? Астагфирулла. Астагфирулла. Свиноматка-м яц де а юьзург? Собар де, собар де, бух, бух, бух. Яйцеклетка. Бух, ма, хӀумаш ма е, бух. Боьха хӀумаш ма дийца. Собар де, ас бух бакъо. В общем, единственное недовольство малайки перед Аллахом. Ат е ле, ма ле. Яйцеклетка. Икра тосуш хилла аьлча, олу ю. Метайте. Нет, а хоашан хӀун до вай? ЗирхӀ тосуш бара, икра тосуш аьлча, олу ду кхуьнан Ӏала. Хоашан хӀун до вай? И уже кафир ши, иза ю аша йийчу, чӀегӀа. Сом полностью салоьч, салоьч. Лела, со хи аччас, ламаз, есо, хьал вях со, кхай, хӀумаш дуьйцу, кхийрлой. Просто со кхийрлуш, шош бел опасно хьал бил. Ас боху, 5:15 аьлла вац, цо ИбрахӀим мац стомар дара иза, цунна мазар дагта догӀу дара. Стомар дара кху. Ох, наггахь комментарий йоьшур ю ас, ох, злойчо шуна юьйцу, мотт сацийла шу. Ой, мила. Цхьаъ ву, лакхахь цхьаъ ву, йиъ маткерсан бохуш. Хеза. Собар де, собар де, собар де. Собар де, ас и цхьа. Чокхун мозг ма ю сец. Мозг сец чо бен. Собар де, чуч ма е. Цун чу йиъ матка вала гӀерташ, къахьоьгучул, цхьа виъ даги йиъ. Валлахи, 15 аьлла вац уьш, валлахи, ву. Ойла е. И цхьана зудчун чу йиъ матка йоьллина хӀара гӀурт кегабойтучул, хӀара инцест йири, яцари, вай Адам хьадевлла. Виъ таги, йиъ зуди кхолла ца магара цо шен ден докъа тӀе гӀур? Цигахь, и второй версия, первую версию я муха бу, Ислам, иштта вац. Со уже, со ваьхьаш вац, со ламаз ецна, со. Хилийш дац, мотт сацийла, куьг-ког сацийла. Ва уггар важный да. Собар де. Уггар коьрта дерг хӀун ду аьлча, коьрта неӀ ду аьлла бах, но цунна а дайна мозг ма ю сец. Кхуза хьажал хьоьга, юха а эзина хьуна злойчо. Злойчо юха а эзина хьуна, хӀа? Ма хьекъал дӀадахана шу, ма дӀадаьхьна шу хьекъал Аллахо. Злой нохчо. И чу а вале. Суна ма ца гой. Вай бусалба ваша вара. И чу а вале, яззе. Просто йиши-ваши дац, цхьана матки чуьра, йиъ матки чуьра даьлла, цу шин иштта цхьа ши, иштта цхьанна бий, иштта церан плод муха хуьлу хьажа, иштта церан плод хуьлу ца хуьлу, муха хуьлу, чохь полное описание ю. Ну, цу хенахь мегаш, мёртвых. Мегаш. А Аллах лаам цул мегаш дац иштта. Вай Аллах лаам тахана суна ца, хьох тӀедогӀур дуй ца хаьара цунна, со нохчо ву, со цунна тӀе, шена тӀе дӀалур дуй ца хаьара аса цунна, къамелаш деш санна хезаш, Аллахо иштта Адам, Хьава хьаделла вай бохуш санна хаза Дела. Хьажа, может быть, уьш 70 локтей лекха хилла дела, короче. Цигахь, может, цхьа как бы и уже болх ца беш цхьа иштта. И хӀун ю иза, по медицине цхьа иштта доказать далуш дуй те? Связано хьо аьлла ваьлла. Тогда были другие времена, бо. Дела, ца зумши кодуьйцур ду. Хьо дукха, хьо дуьнен тӀехь цкъа йиши-ваши цхьаьна дисча, бер дийна дисчи. Лева, чу вала ала цунна, вендетта, чу вала ала. Вер веций, злой вала, чу вала, кхоьруш вала. Слишком злой ву, и чу ца волу. ХӀинца хьажа, и 70 локтей ву волуш хеза хьуна, Адам, борз. Хеза дайра. 33. Фирдавс. Хьажа, и тӀаккха 30, типа 35 метров хуьлу, иза хуьлу цхьа. Но опять-таки же, хьайна локтиш ю уьш. Цуьнан шен локтиш ю уьш, я цунна тӀаьхьа тӀебогӀучара, я вай ю. И муха кхетар ву цунах? Ну, сан локоть 50 сантиметр ю, ну, от руки кисти. Олий. Да. ТӀаккха уьш вовшахтоьхча девятиэтажный дом хуьлу-кх почти. 33 раза вовшахтоьхча. Хьажа, аша и 70 лаптей хила йиш йолуш дац. Лапташ ба я, лапташ. Вай цулле километр, сантиметр ва миллиметр аьлла специально иштта нисдина хӀумма дарий. ХӀокхул сантиметр вара, я хӀокхул метр вара аьлла ца мега доццу дӀа. 33, хӀун аьлла дина лаптей, лаптей, и там гусиными крыльями, которые не может взлететь. Вай, суна ца. А тӀаккха обезьяна хьадаьлла аьлла, цхьаъ волавелира, мила вара, Менделеев вара и цхьаъ. ТӀаккха тахана зударша обезьяна дан дезаш ду-кх роддоме аьлла дуй, дуьххьара. Если человек обезьяна. И обезьяна хьадаьлла. Обезьяна хьадаьлла. Адамашех дина наоборот. Никола Тесла. Никола Тесла. Здравствуйте. Адам Хьава дуй? Адам. Здравствуйте, маршал, приходите, свободный. Здравствуйте. О чём вы тут болтаете? Да так, как бы прикалываемся. Это кто потерял дитё? Чей дитё? Алло, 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 не это самое, я не потерялся, алло, я дома сижу. А, да? Всё, а в горшке, да? Давай, давай, 2 часа уже спать пора, давай. Давай, давай. Не 2 часа, я живу немножко в другом месте, а не в России, у меня другое время. Всё, тогда отлично. Асан, хьакъ. А что ты хотел узнать? Подожди, подожди, подожди. Катя, как бы у нас тут тема. Я не Катя, я нечаянно просто тыкнула не на тот ник, который хотела. У нас тема немного взрослая, поэтому будь добр, как бы. Да мне без разницы особо, мне 14 уже. Ну, всё равно прошу тебя как бы самому удалиться. Так чё вы тут разговариваете? Я слышу, тут ты всё равно не поймёшь. Чего здесь? Ты всё равно не поймёшь, потому что мы тут на чеченском языке говорим в основном. На чеченском? Ну, круто. Да, да, да. Это 18 плюс. Воло, воло, да, воло. Да, да, ты можешь это Короче, я тебя как бы, я тебя отсюда, ну, не знаю, удалю, да, из этого чата. 72 локтей. Днём, когда будет чат идти, можешь как бы зайти и слушать, там интересно будет для тебя. Тоже иногда. Ну, ладно, раз вы говорите, здесь нельзя, ладно, я тогда пошёл. Всё, тогда. Молодец. Послушный мальчик. Пошёл, а? Всё, до свидания. Пока. Так, дальше 70 локтей. Хьаийца. Ас хӀу олу хьаьжна, ас хьо масийтта хеза аьлла. Адам Хьава хьадаьлла олучул хӀокху аса шу маймалх хьабелли, ас со бегемотах хьаваьлла ву эр дарх и ца аьлла. Эй, нохчий, эхь дуй къамел дан, шу маца кхетар, шу маца даккха хир ду. Цивилизованный мир понимает, что это бред, что нельзя, вообще хила йиш яц. Кхетиш, шича. Не, согласно науке, да, вот это генетика, генеалогия, Согласно этому, там вообще это не соответствует, понимаешь, потому что и шел ДНК как бы прочитать те лучше система и тебя. И получается так, что у нас с другими видами как бы мы уже на каком-то этапе пересекаемся. Даже кху дуьнен чохь йолу. Даже кху дуьнен чохь йолу там не то, что животные там, я не знаю, растения тӀехь пересекаться деш иштта момент ма ю цигахь тӀаккха. Цундела лучше оставить это учёным, скажем так, да. И даже и учёные там на данном этапе. Маймал хьадевлла, я бегемот хьадевлла ца хаьа тхуна. Хьоьга ца аьлла цхьаммо, хьоьга бохург хӀун ду. Ахь деш долу къамел дечул бегемотах хьадевлла ду алар гӀоле ду бах. Цхьа жима юьхькӀам хир бу-кх цигахь. Кхета? Свободный, а хьажа и обезьянашах как бы хьад ца даьлла адам. Ну, обезьянашах аьлча, обезьянашах, иштта наука ца бан хьадаьлла, просто общий, короче, цхьа какой-то общий из яц, переходной там вид цунах, короче, обезьяна, адам. Гомо сапиен. Ну да. И мысль потерял. Короче, цунах как бы иштта хила йиш йолуш дац, а вот адамах раз ялта обезьяна хила йиш йолуш. Ибрахим, цхьана хӀуманна ойла йина. Хьакхарчу. ХӀинца и бер дуьнен чу даьлча, автоматически мама олу-кх цо. ТӀаккха да тӀеверза, цуьнан мотт Ӏемачу хенахь, папа ала, дада ала бохуш, тӀаьхьа да. А оцу беро дуьххьара и мама хӀунда олу те? Вот меня всё время. Иза, короче, по-разному хуьлу. Так, вай тема хӀун ю? Оцу альтернативный. Да, да, да. Утерянный хьадисаш тӀе юха тӀе ца дохкийта аша вай. Давай. Пандора, Адам. Ца хезчарна изначально дӀаяхийта еза, Ибрахим. Хьажа, ещё раз, хьажал. Вай классический Адам, Хьава, вай дуьнен чохь берш, уьш бийцина вай дӀаяхана эфира. ХӀинца «Аватар» хьажай хьо, 51:56? Хьажа. Вот, смотри, Пандора яц, цу тӀехь Адам, Хьава и, короче, церан большой взрыв и церан и уже и тема йийца езар ю-кх вай тахана. Церан хьадисаш и, церан пророкаш, церан, короче, хьажа цӀа мичахь ду, иштта, и Эва бохуш цхьа дитт ду-кх цигахь. Ду, ду. И уьш муха ду, муха устроены ду, короче, иштта чу тоха езар ю-кх тахана. Шун ца хаьа, язйинарг нохчо ву шуна. Ву вайца кхуза вистхуьлуш ма вара иза, Телеграм чохь велла иза, Дала гечдойла цунна. Президент Шайла же, и Закриев бохуш. Цуьнгара лачкъийна ю-кх иза, мила ву хӀара, Кэмерон вуй цо. Я, алло. «Аватаре» хьаша вуй цунах. Велла, велла? ХӀинца как раз валле, цига чу вел, оха Вендеттас чу хьийзавира бакъдерг дича. Велла ша. Вендетта хьо вари, я хӀара Пхьармат вар, Пхьармат хьийзавира. Пхьармат хьийзавира, вел. Шен дин ма дардийчун гечдийр ду ша аьлла Аллахо. И цхьа видео тӀехь верг вуй, и цхьа старый шегар. Ву, ву, иза ву эс. ХӀа, вайца Telegram-канал дуй вай, хӀара хӀокхунца вай Telegram-канал. Ибрахим, Ибрахим, экстренный вызов ю сан, бехк ма билла, со цхьа аьрру ву. ХӀа, экстренный выпуск. Собар де, ма, а вот, юха ма ву. Со юха хьан ву, где-то через час. Нагахь шу хила. Аса чу массаза, ца хӀоттавора цунна. Я президент Шайла же. Каким уже у нас 2 года. ДӀахӀотташ, хьал ца латари. ХӀара злой вац, и дуьйцуш ву-кх, даже медицина Къуръан чуьра хьаэцна. Тминни эмкал чиши. А, и бакъ дац хьуна, злой. И бакъ дац хьуна, ахи. И, со вон бу, со. Ну, и специально еш пропаганда ю хьуна, бакъ дац хьуна. Коран — это не научная книга. Вендетта, сам хатта мега. Вендетта ламаз эцо хьуна чух тара. Ламаз до цо, да? سمع الله لمن حمده. الله أكبر. И хӀокху хенахь деш тӀе хӀун ламаз ду те? Суннат ламаз деш ма вац хьо? Вай, иштта, тайп-тайпана. Бадиг дийча плоский ма ду яра дуьне тӀаккха. Ночи Аллах. Хьай Ӏакъида. ДӀадоьхкуш ладогӀа, астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла. Ас нийят до, ас нийят до, ас нийят до. Аллах треть ночи лубенки тховда охьуш. Некун деш до. Нийят заман я. Хьажа, и чӀер бац, и нун чӀер буй. Хи чохь буй иза, как бы, юха цунна букъ тӀехь ду хӀара дуьне. И хи дац, и мел кӀорга ду те, и чӀер чохь бу. И кӀорга мел хуьлу а юха, как бы, цу кӀелахь хӀун ду иштта, иза а ма дуй важно, и чаккхе мичахь ю. Юха. Оха злой чу хьаэр дара те, злой, и спроси у евреев, ну. Чу волуш уже салават дохуш, чу волуш салават дохуш. И хӀун яра сан и, например, плоский дац бан злой, латта ца кхийтуш. Квадратный хӀу, дика лаьттара ма дара чӀер букъ тӀехь. Вендетта, хьоьга цхьа хаттар дара-кх сан. Мича ву? Кофе мала ма ву? Ма лева ламаз дан ву. Ламаз деш, ламаз деш. И вац, и бод бохуш вац, оцу бода связаннарг вообще деша а ца вац, со лоьцуш дуьхкуш ву. Галкаш тӀе шуччу со уже кхара Ӏадина чохь хӀумаш дийцина. ХьастагӀа цхьана вайна чу ваьлла, бусалба нах. Бусалба нах бу аьлла, иштта селах Дела, иштта шуна хеза ца, сан пайхамарца яьллина хьала, иштта долуш ваъ. Хабар йогӀун вац, вон Дела, иштта хӀокхахь Бухари, Муслим хьадисаш ду аьлла. Номерш дӀа а олуш, иштта хӀокху чохь, хӀокху чохь бу аьлла. Шен хӀун аьлла йоьу цо олуш, Делахь цхьа хеттар ду суна, хӀун пара а боху аса иштта. Иштта хьан хьаш доцург-м ца елла, Бухари, Муслим ву иза. И шиъ милла валахь, шен хӀун аьлла йоьу цо шен мо боху. Цхьа вон ара эккхина цу чу, Дела тоба а деш. Тоба а дина, юхане ламаш а эцна. Суннат ламаш ди кху сов, 77, дукха цо кхийрина. Вообще опасно бу. Злой брат чу вала, цхьа жима гӀо де со. Хазаькаш чу ма вала, аьлла, бунчура ара вала кхийрина бу аьлла. Кхийра моьтту. Всё равно, всё равно, это чӀогӀа важно хаттар дара сан Вендетта. Цуьнга хаттале, Маршо, Со стомар чу ваьлча, цхьа ТВ вара цхьа. ДагадогӀий хьуна? Да, уже дага ца гӀо. Цхьа Гамер ТВ вара кхин. А, Геймер, Геймер, именно. А, Геймер ТВ, а. Да. Цунга хӀуй успокоиться де ала, сан жима. Со иштта бекаш беш вара ала. ЧӀогӀа чуьра ма ваьллера. Я къагӀа де бадар, цо сан мел къе. Дела, ма дечу, со цхьа жима. Буксовать. Закхийта, закхийта. Сан мел буксовать деш вара со. Потом. Не, ну, всё равно цхьа хӀума ду сан важно хатта вендетта. Уггар боьхург ма вуй чохь. Вендетта. ЛадугӀуш ву. Юха ламаз дан вогӀий? Оцу чуьра злойчо яздина ца гина, кест жамаӀатца дийр ду аьлла. Суна ма ца го и, мичахь хӀун яздина цо? Суна хӀунда ца го и, суна цо? Спроси, спроси у евреев. Аня. И ду, и чӀер кӀелара хи кӀорга дуй аьлла, спроси у евреев боху. ХӀара, по-моему, кафиршех тешаш хӀума яц цунна, дуьне горга ду бохуш. Мел кӀорга ду хьажа, палка яц и, и еза цигахь. Хьажа, хӀинца цо яздина, Аллахьо, тхан пайхамаро хир бу бохуш, бийцина ма бу шу нах, тхо цец ца до. Ну, Делахь, короче, кхуза. Точно так, это точно так же можно и тебе же адресовать, злой. Как бы ты тоже мунафикуновски себя ведёшь, потому что ты не соответствуешь Писанию, а просто что на языке это наоборот. Шен позиция иштта. Злой, хьо Франция мичахь ву? Ца оьшу, Ибрахим, хьуна хаа ма хаьа? ХӀун? Ну, хаьий хьуна? Хаьа. А, всё, хьо кхаьчна, нормально. Но всё равно и вендетта вац, и цхьа боьха хӀума ю, цунга ара лаьа со, цунна хаьа ца хаьа хьажа волу со. Хаьа. Йо, ламазехь вац. Вендетта чӀогӀа. Цхьа иштта. Иман дац иштта. Собар де, что ламаз. И цхьа дош бен да, да, юкъа. Нийса цу меттехь нислуш хуьлу иза, как правило. Вендетта. Хазийта ламаз деш. Хьуна дан хаьа, хаьа ламаз. Фатихьа деша, вендетта. Кстати, злой вац, цо чу ваьлча, цунна полностью жюри чухула чекх а воккхуш. Ламаз, бисмилла дезаш хаьа, ца хаьа, насколько нийса доьшуш проверка еш яра. Хьан и чу ваьлча дика ма дара, со и цхьаъ бусулба бен вац кху чохь, лара ца лу сан. Хьо цхьаъ бен муха вац? Хьо маса процент ву, кстати? Стомар и хилла йолу случай. Цул тӀаьхьа, по-моему, цхьа процентов 30 как минимум дӀаяьлла сан. Ну, тӀера ваха кхоьссина, кхоьссина. Цхьа 75 хир ву. Ва дера кхоьссина цо, эцна вастам ву. Ша долу иман дӀа ма дахийта. Так, чё-то хьеший дӀайса ма бевлла вай, мича вахана вай? И альтернативный хьадисаш. И Моника чу яьккха, Моника аьлла ю. Цхьа жима йижарий бистхилийта вай. Может. Дела, дика ма бер кху чу. Полностью хӀара цхьа шерик Моника беци кху чу. Кху чохь цхьа шерик кхеча дац. Нормально хьан чу бевлла, бистхила йиш йолуш бу кху чохь. Озабоченный, цхьа коьртан дика йоцуш, цхьа разный, короче. ХӀун яра сан иза? Хер шайгиг цхьа иштта, цхьа коьртан, короче, цхьа цомгуш болуш санна, цхьа иштта цхьа хӀума дуй кхуза. ХӀара общественный площадка ю кху чохь. Массо а, короче, возрасташ, там, полаш, взглядаш, видение, любой, как бы открытый, проходной, иштта меттиг ма ю хӀара, кху чу ваьлла вистхила йиш ю хьайна. ТӀаккха шена хета мнение кхин, короче, дагабовла, шайна хетарг ала иштта. Цунах ю хӀара площадка. Единственное, кхуза оцу террористчий и баглееш берш, и церан иштта дӀакхехка ду адам. Ну, дан хӀума дац ца кхой царна иштта, к сожалению, и цхьа гӀиллакх-гӀуллакх доцуш. Варш дац уьш вайна юкъахь хиларх, хӀинца кху чохь цаьрга боьха баглееш. Например, суна а кхета-кх, суна а кху чохь бехке нах хир бу, кхин а ду иштта. Вообще, кхеран юьйцуш йолу мотт цхьаьна одну какую-то группу вахийна йийцар, иза тоже понятно ду, шадерг делахь цхьа вайга цхьа муцӀар саца ца луш долу хӀума дац цхьа. И как бы вайх гӀоьртина дац, кхин боьха хӀумаш всё равно йолу-кх кху чохь. Царна иштта ойла а ца еш, цхьа нормально пайдехь дерг дийца, милла а чу ваьлла меттиг ю-кх хӀара. Злой со ма вац, вуьйцург, надеюсь, муртадаш ду бохуш. Цо хӀун боху, со тӀехь муртад ву боху цо. Вендетта ламаз дина аьлла йо. Вендетта, по-моему, цхьа затяжной ду моьтту суна цхьа. ИбрахӀим, и Дамаске минбар дийр вац ала цунна. Дика ма хир дара. И минбар тӀемаш а долуш хуьлу иза. Не, не, чӀогӀа серьёзно хаттар ду, и цунга хатта лаьа суна. Ламаз ваьлча хоттур ду аса. Злой. Со совмар чу ваьлла муха кху чу? Чу ваьлла вац, къийсалуш муха со? Со-м забарш еш вара. ХӀокхара вистхила ма ца вуьту со. Цара дӀа ма вой аса. Дин ма дуьйцу, дин дийца со волавелча. ИбрахӀимс вистхила ца вуьту. Несправедливо ву ИбрахӀим. Вендетта вообще боьхниг ву. Да, кху чохь любойчуьнга мулить дойту-кх вай. Злой он атӀа волу. Злой кхуза хьан чу а ваьлла, хьайн ма-тов мулить дан йиш ю хьан просто. Нормально, по существу ца иштта. ХӀун ду гӀай хьуна? Дерг хӀун ду гӀай хьуна? Ца хаьа цунна, ИбрахӀим. Ну, хьуна хаа ма хаьа. И ду-кх иза, короче, кхин и ма ца хаьа. Да. Ца хаьа. Юха, ну, хьайна хаьа хьуна. Ойла дика ю, иштта дика ойла ю, Дела, иштта. Короче, муха ду. ТӀехь тельняшкаш этӀош, цхьа хӀун. Ну, цхьа бакъдерг всё-таки тӀелаца ма деза. Цу идеологеш чӀогӀа галвоккху саг, цхьа бакъдерг, хьерсдерг къаьста ца луш. ЧӀогӀа вон хӀума ду иза. ЧӀогӀа опасно. Вон дика дуй хӀинца. Вон дика къаьста ца далар. ЧӀогӀа опасный механизм ю. Ӏилма дерг чу валийша кху чу. АллахӀ Дела дехар дора шу. Ӏилма дерг вуй дика. Ас дукха ца деш, ас кхаа шарахь бен деш дац. Цхьацца хӀума ца хаьа суна. Так. Ассаламу Ӏалайкум. Маршалла ду дегӀан. Ва Ӏалайкум ассалам. Борз, хьан хатта Ӏилма хӀун хаа лаар хьуна, любой хьо вопрос хьан хатта. Дела, ас иза право агӀор байна, салам ца делла, важа лево агӀор. Хьан оьцуш дерг уже хьоьца хьан оьцу. Ӏалайкум ассалам. Сразу ламаз мел сихдина вайла. БаӀда. Ва Ӏалайна ва Ӏалайкум ассалам. Амма баӀд. Ахи, вай ши бамбар бин бамбар тӀе а жамаӀате а дон, иншаллах. Собар де, собар де. Хьо чу веанарг вуй, оха дуьнен тӀера уггар мерза, уггар цхьа смачно, дика салат хуьлу хьуна. Салат ца еза, цхьа диканиг хаза хӀусамнана хуьлу хьуна ала, уша. Салат да, иза йиъначул тӀаьхьа ден, и метта ден, кхидӀа хӀума. И нормально, муьтӀахь хаза иштта, дац? И Дела реза хила, и Дела реза хила. ХӀара зависнуть дина-кх цара клавиатура кхунна хӀун хилла хала. ХӀара иштта и хӀусамнана а хуьлу хьуна, хаза могуш доьзал Амма коьртаниг хӀусамнана ю хьуна дуьнен тӀехь. Хаза шорта беркат тӀедогӀийла хьуна аьлла цхьа. Рицкъа тӀедогӀийла, короче, цхьа уьш ца дуьйцуш, шаддаг салаташ тӀе, салаташ тӀе зациклиться. Салаташ тӀе яхна, вайн хӀусамнана хаза, берийн нана хаза, накъост хаза ден, хӀусамнана дика хир ю, кхидӀа дерг это уже салаташ уьш цхьа любительш бац, царна дика хир ю, и суна ца еза салат. Са ваша, хьажа, окху вендетта аьлларг вац, окхо бу, Адам Хьава хьадаьлла дац бу, обезьяна хьадевлла ду боху вай. Иза хӀун эр дара? Обезьяна? Эла, са ваша, обезьяна хьадевлла вай. Иц джунглях хаза банан хӀума юуш дуккха а гӀолехь хила ма-гарра-кх вай, ден, обезьяна хьадевлла дала. Адам Хьава хьадевлла. Ӏилмехь дерг хаттийша, мила ву кху чохь Ӏилма хатта лаьа? И Адам Хьава Ӏарбо хилла. Со бу-кх Ӏилман туз, мила ву кху чохь, аят там ца йовзуш, толкование, Саади, Тирмизи, Ан-Насаи, Ибн Жарир, Ибн Анус, Ибн Касир, муьлханиг везаш толкование? Дика ду, са ваша, дика ду тӀаккха. Хьо Ӏилма долуш волу, ахь цхьа жоп ло суна, ден. Ибн Анус? И пайхамаро ден, и пайхамаро и 6 шо кхаьчча, Ӏайша яллар ден, цунна маьӀна хаьий хьуна ден. Цхьаццаволчо 18 дар боху, вукхо 20. Абу Бакр Сиддикъ вуй, Абу Бакр Сиддикъ вуй, цо хьан бусалба дин хӀокхунна чу хуьар дац, хӀокхунна 6 шо бен дац. Ша хӀинца еха нерш йи, иш йи, я и шура а мали, финикаш яьнна, и хьан бусалба дин чу хуьар долу жимар яххор ю аьлла, иштта жима собар де, придурок аьлла, иштта Абу Бакр Сиддикъ сацавина и пайхамар ницкъ волу иштта ботта. Собар де, жима ю, бусалба дин чу хуьар дац аьлла. Кхаа шарахь са а тохийтина, и нерш, и шуреш а яьнна, и цунна бусалба дин цхьа жима примерно чу хуьар долчу кепара йолуш. Даже шен цӀа а ца вигаш, прямо иза Абу Бакр Сиддикъ волччохь шен бусалба дин чу даьккхина цо. Цунна да, нана реза долуш. Ма дара, ма дӀавала блокке вогӀу. Цунна да, цунна нанас уьйтӀара хьа а ялийна ловзуш йолу бераш царна. ЮьхьӀаьхьа тӀе иштта хи а хьарсана, и модж дӀасахьа кхийга-йигна чу охьахаийна цунна маьнги тӀе цунна. Прямо шайн чохь. Цо боху бакъ дуй, безумный. Дела, бакъдерг ди, цо бохург, дешан болу нах бац, серьёзно, серьёзно Ӏилма долу адамаш царна къамел дина ас, бакъ ду боху. Ша ма хила волчохь харцдерг дуьйцур ду. Хьажа, цо и просто яьлла ин. Цо и просто яьлла ин, дӀаигин куколкашехь ловза а еш, хаза иштта, памперс хийца а хуьйцуш, иштта лелина хила йиш йолуш яц. Делить ца деш, дӀаелира царна экран. Вообще хӀумма а гуш дац, хӀунда цу чохь. Вон хезна. Ибрахим, вендетта боху. Вон хезна. Собар де, цхьа чӀогӀа интересный вопрос. И Айша бигам уже узнавать дина, ша дерг уже. Вон хезна, цхьа жима, цхьа микрофон метта яхка. Мича, там чу а умаца. ХӀинца хези, хӀинца хези. Вот, Алла реза. Дика. Алла реза массарна хуьлда, бусалба мел волчун, да? Бусалба мел волчун, амин, амин. Амин. Хьокъана ма хуьлда. Амин. Хьажиш цхьа, вукхун шай Зевс ши, шай Будда ши. Таваш, хьажа, вендетта, вендетта, цхьа хӀума хаттита соь. ХӀинца Мухьаммад, Ма, саваш, ма, Дела салам маршалла хуьлда цунна, дена, наилучший человек, хӀара дуьне кхоьллина ду боху цунна, дена. ХӀара дуьне цунна кхоьллина иштта, дена, и Мухьаммад пайхамар иштта чӀогӀа вазвина ву-кх и, дена. ХӀинца цхьа вопрос ду сан вендеттан. Ӏийса пайхамар хьалоцу вай? Ӏийса пайхамар да воцуш дуьнен чу ваьлла ву и, дена. Делан адама деннош хилла, цо цхьа а зуда ялийна ца хилла и, дена. БӀаьрзе адама, бӀаьрзал хьадалош хилла цо. Ну, иза накъост, дена, дӀавахана-кх и шен пророчество а дина дац, и пайхамар Ӏийса пайхамар ял хӀун дина гӀолехь ву и Мухьаммад пайхамар хӀинца? Адамийн маттахь дац хӀинца, хӀун дина гӀолехь ву и? Иза иштта Аллахо выбрать, избранный ву-кх иза. Во-первых, Аллах Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и кхоллар бахьана долуш, хьо а кхоьллина, со а кхоьллина, хӀара дерриг Ӏаламат а кхоьллина. Вендетта, хьо вуй отвечать, мила ву? Вац, вац, со ву, со ву, ахи, борз аьлла бу. А, борз, борз. Так как это получается, борз? Оццул пайхамарна дуьне кхоьллина долу, цунна да-нана, и дуьнен чу ваьккхина волу да-нана, цунна 5 шо долчу хенахь делла цунна да-нана, уьш жоьжахати тӀехь хир долуш. И 40 кхаьччи бен, и Къуръан доьссина а дац, и пещеран чохь ден, читай аьлла ден дац. Къуръан хилла а дац цу хенахь. Как это получилось, что цунна да-нана жоьжахати чу хир долуш? Хаьа суна и история. Потому что они были кафирами. То есть кху чохь дуьйцуш йолу и цхьа шмурдех юй, типа хьанифаш хилла, уьш хӀун дина, ИбрахӀим пайхамар тӀера цхьа хӀун. Иштта хилча уьш жоьжахати чохь хир бац. Это как раз таки доказывает, что там были мушриками. Со ца кхета, со мушриками му. И дедуля пророка тоже, и дядя. Нет. Вайска хаттар дан мегар. Бакъ дац хьуна. Бакъ дац хьуна, Ӏабдуллахьа, Амина. ХӀун бакъ дац? Ӏабдуллахь Аллахьан Ӏамал еш хилла. Аллахь. Жоьжахати муха кхаьчна тӀаккха? Собар де, аша цхьа генахь ца долуш, шу прямой вопрос задать ду. Хьажа, Ӏабдулла, цӀе йоцург, раб Аллаха цӀе йоцург, цуьнан Абсолютно нигде, что он нийса новкъа тӀехь иза. И нийса новкъа тӀехь хилара цхьа а бух бац цигахь, хӀунда аьлча подтверждение к тому ещё шен дас жоьжахати чохь хир ву аьлла. Юха шен нана доӀа дан мегий ша Аллахье дехча, цо шена ца магийна. То есть уьш жоьжахати обитательш. Сан логикан, сан хьекъалица вообще сан мозг яц, просто хӀинца кӀай ю, Ӏаьржа ю-кх. ХӀинца муха хир дара? Ӏаьржа ю и суна гуш, ну и кӀай ю боху-кх соьга хӀинца. Лаахь а, ца лаахь а, хьуна кӀай ган еза ю. Собар де, брат, собар де. Марха хьан чу яла, хьан вай цхьа ваша ву как раз. Ноккхал лоьхуш. Веза хила шу, Ӏа тӀе ваша. Собар де, собар де. Из къамел да, предупреждение ю хьуна, борз. Кху чохь, собар дел, собар дел, кху чохь и къамел дийр дац вай. Собар деллаш, собар деллаш, со вистхилла цхьана секунда. Кху чохь оьхьазло яржош. Со ламаз тӀехь вара шуна, суна. Кху чохь оьхьазло яржош къамел вай дийр дац. Кху чуьра марха вай йиш ю, в таком формате бен дийр дац вай. Марха елла, аманат елла, петмат елла, милла елла. Кху чу до цхьа Гузеева канал дуй, цу чу отдельно цхьа заявлочи, цхьа хӀуна хӀокху чу иштта попросим, всё. Марха, сайша къинтӀера. Цхьа даг чохь хӀума дош аьлла дац, ну, валлахӀи. Амин. И ас делло жоп ответ дала вац кху чу вийца а дела. Наилучший саги. Ва шаьб болу Ӏеламнах кху чохь бу-кх, шаьббеш. ТӀаккха ответ лойш со, цу хӀуманна дукха ойла йина ас, со кхийча вац цу хӀуманна. I'm not аьлла вистхилийтиш, вистхила ваша. Хеш вац со, вуй, хеш вуй со. Вистхила хьадаста мегар ду хьуна, ахьа, маршо. Хаттар бадига. Ца дир сон. Ца хаттар дар са. И эц Россия хӀинца дукха йоцуш. ХӀинца хеш вац хьуна. Вийна волу Кабилджончик. ХӀун ду? Россия. Собар деш. Очу ас хӀинца дийцина долу хьадисаш, ас далина долу аяташ, цхьа доцург. Вообще хеза дац. Кабирджончик вира. Ваша, хьан связь дика яц? Кабирджон олуш, Кадыровс трактор, жихад дӀакхайкхина, шу дийнал ма дац и кхайкхо тӀехь. I'm not, Кадыров, Кадыров. Конфиденциальная информация ши кху чохь, иза интересно яц, вай кху чохь иштта кхетам бу буьйцуш. Мегар дуй? Насчёт конфиденциальности ма аьлла ма дац. ДӀакхайкхира, Кадыровс трактор тӀе ваьлла. ХӀорш хӀун деш бу? Россияхь цхьа Кабан цхьа ала гӀерташ вуй, собар дайша, Кабан боху, хӀун боху. Ца элира, Россия и цхьана школехь цхьа Кабилджончик вац, и вийра кхин дукха йоцуш. Кабилджанчик, я, бер ду и, нех, придурок. Нех, Кабан, Кабан ма йийца кху чохь. Кабан, а, Кабилджон. Аса ву, я, не, бер ма ду, Дала геч дойла. А, и нохчи кӀант вуй, вийнагаш вуй. Нохчи вуй иза, кстати. Вац, вац. Вац, нохчи вац. Кабилджон вуй. Свободный, и мила ву иза, хьайна бер ду иза? Таджик вала. ХӀинца, Ибрахим, хӀокхаре бусалба дин тӀе списать дина, кху вуьш бац вообще бусалба дин хӀун ю хууш. ХӀара дебилаш яц, хӀокхаре шайн чу кхоьссинарг хават ма ду, асхьаб Тамаев ви, хӀокхунна бац ви, ах, Россия, мел долу бер де. Да, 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 хӀара вообще цхьа блогер, чи хӀара петушкишки дӀасакхуссийти, ю, хӀорш инкар хӀиттабой, а, цхьа бер дина хӀуне, хӀун ю цеце хе, я цхьа чу а бойла ду, открытый доступехь сайт тӀехь йолу полицейский сведенеш, журналисташ хӀун боху, цхьана а метта чу бовлуш бац, и блогерш яц, бал-бал-бал, хлеборез кегош йолу. Цаьрга ла а доьгӀуш, Ӏаш бу кхуш, лергаш а вахкина. Аша иштта вывод муха яхь, ас аьлла, шу хӀун дош пи ма дацара. Иштта цо дерг дуьйцу, иштта, хӀунда аьлча оккхуза. ХӀума аьлла ма. Цхьа религиозный хӀуманна тӀе а дохкий, цхьа хӀун аьлла, наших бьют бохуш, цхьа паникаш йохуш. Самаев бусалба ву. Просто Самаев бусалба ву. Я, ма ца кхуьур, Самаев бусалба хета. Валлахи, биллахи, со тӀаьхьакхуьуш ма вац. Хета. Дуьйцу, эш хӀу юьйцу, Тамаев бусалба мича ву? Собар де, собар де, хьажа, вай тема тӀера, вай тема тӀера вообще дӀадоьлхуш ду цхьана. ХӀара безумный вац, безумный вуй, безумный чётко делла хаттар ду. Вот Ӏеламчу наха. Озвучить дийна хила. Ӏеламчу наха. Юха повторить дийна. Хьо ваккху чу Ӏелам, хьо дин, хьо хууш вуй хьо? Ӏилман тӀуз бу-кх, иншаллах. Ну, Ӏилман тӀуз бу. Ас хаттар дай ас, вот, аьлла, формулировать дай ас. Хьо галвер ву, цуьнга юха ала та. А, дика ду, дика ду, давай. Не, хьажиш, ас ойлича, понимаю, адамаш ма ду, что дуй, коьрта ойлеш, там, Не, хьоьга хаттийша, да, ну, со юха. Хатта, соьга хатта, сай хуу. А, вендетта. ДӀавуьй чу и хаттар соьга юха дайша. Ламаз тӀехь вари, треть ночи деш дерг хаа ма хаьа, хьан Аллах. Безумный. Юха хатта. Дамаскус минбар аьлла ду, валла. Дасица, Айша и цун хилла двоюродный сестра и усыновлённый кӀант и 53 года и шадерг уже и проезженный тема, это уже обсудить дина шадерг хууш. ТӀелаьцна ду ахь, дуй уже, тӀелаьцна ду. А? ТӀелаьцна ду-кх ахь, дуй, гӀурдаьлла. Собар де, цунах цецваьлла, ишо хӀинца меттаваьлла. Цецваьлла, следующий тема, следующий тема хьийца. Ас боху ма. Билал, хьо вуй? Собар де. Ас хӀума аьлла ма ца вуьту. Ас боху-м дац, ас боху-м ма, и хӀун дуьйцуш ву, сайна вообще тилли аш со тӀехь шу бусалба. Дай, дай. ХӀо, чу? Дай нани. ХӀа, дай нани, хӀа, дай нани, да. Хьажа, наилучший человек, наилучший пророк, печать ден, Аллаха ден, да, самый ден, мировой пророк. Цуьнан паханний, цуьнан матухи, короче, жуьра чохь. Цуьнан да-нана, оццул веззина ваийтина ву, и дуьнен чу ваьккхина волу да-нана, жуьжха тӀехь муха хуьлу и муха, это как это возможно, как это? Ас аьлла, цуьнан посыл хӀун ю хаьий? ХӀинца хӀокхара ду дӀабигина вай кӀентий бац, Дала гечдойла царна. Царна ала вай декхар ду, вай йиш а ю. Амин. ХӀокху кхерар яц, хӀара идеологеш тӀехь кхерар яц, цхьа гӀуллакх дина волу. Кхечу къомах, кхечу динах волу стагана Дела реза хила аьлла йиш яц, хӀунда аьлча Аллахо магош дац, Аллах реза хила шуна аьлла, кефиршна. И нах, хӀинца и пайхамаран да-нана дуй, цига догӀуьйтур иза 100% запланированный, иштта хила дезаш ду аьлла, психологически, иза уловка олу цунах, я момент олу цунах, иццехь цо чойриг. Приём эр ду-кх вай, приём. Приём ю-кх. Цигахь хӀун ду хаьий? Хьоьга хьаолу тӀаккха хьажал, пайхамаран да-нана догӀун жоьжахати, хьайн дас-нанас бохург ца деш, хӀокху хьан волу шахӀид ма пӀерда хилий. Хьайн бусалба вежаршка взрывчатка чуйила меттиг багажник шоръетича, взрывчатка йолий, яккхий шахӀид ма пӀерда хилий, дӀагӀо бохуш, хьакхойкхуш. Хетий хьо? Ва иштта, хӀокху чу води, хӀокху шахӀид, шу жихӀадехь вала лууш сатесна хила веза хьо бохуш. ТӀаккха цара хӀун олу? Вай, хӀо муха элира? Ахьмад-Хьаьжа вац цара? Адам по кличке ФСБшник. Ну, трактор тӀехь лаваьлла. Дас, нанас, дас кӀанте хӀоьттар дац, зудчо стаге хӀоьттар дац, стаг зудчуьнга хӀоьттар дац. Короче, фарзал Ӏайн ду, ша деш хьан арадолу. Это кара хьокху латталуш верг, ша верг ара ву. Вендетта, хӀума майра са бу, хӀума мила ву, мича ву вообще? Цо Аллахьан тӀера, цо вайтан пайхамаран тӀера. ХӀара мила ву хаьий? ХӀара мила ву хаьий? Собар де, собар де, собар де. ХӀара мила ву хаьий? Аллах вайтан ца боху, цу хӀу баьхьа? Тигрулла ву, Тигрулла ву. Да, да, дера валла. Политик тӀе велла, политик тӀе. Путин вайн бусалба ваша ву, иншалла. Сих ма ло, сих ма ло, панчлайн вистхилийта, марша ву панчлайн. Де дика дойла массеран. Энеми, ас хӀинца цуьнга жоп далийта соьга. Салам дезачарна, ассаламу алейкум. Безумный, эца хаттар, и тема тахана цхьана ваххабисте царна дуьйцуш дара-кх ас тахана. Цо сайга хӀун элар олу-кх ас, цуьнан дай, нани жоьжахатехь хӀунда ду. Иштта, и шиъ жоьжахате дахийтина, тӀаккха Мухьаммад пайхамарас, саллаллаху алейхи ва саллам, цо дехар дина Аллахьера, типа, и шиъ ялсамане дахийта дехар дан мегаш дуй ас аьлла, цу шинна дуй, цуьнан да-нана. ТӀаккха Аллахьас цунна, короче, отказ йина цигахь, тӀаккха цо гойтуш ду, эца ваххабисто сайга аьлларг дуьйцу ас. Цо гойтуш ду, справедливость ю бохура цо, типа, хьуна гергара нах гӀо дийр дац ахиратехь. Хьан гергара мел чӀогӀа валахь, короче, хьо жоьжахате ваханехь, хьан гергарчуьнга хьо цигара хьаваккхалур вац бохуш, иштта гойтуш бахара цо иза. Дика ду. Да, да, тӀаьхьара. Завершающий цхьаъ олу. Завершающий цхьаъ. Мухьаммад пайхамар, завершать ма де, потихоньку, потихоньку туха. Дела маршалла хила, Мухьаммад пайхамара, наилучший пророк мира, дуьне кхоьллина волу Ӏийса пайхамара, дуьхьал делла адам ден деш, тӀаьхьа да воцуш, Делан ницкъан царний, дуьхьал дуьнен чу ваьлла волу. 33 года, дуьхьал, вообще зуда а ялийна а воцуш, дуьхьал, дац. До того, дуьхьал, хилла пайхамар, Ӏийса пайхамар ял, цхьана хӀуманна тӀехь просто цхьа хӀума, хьан хи тӀехь лела а лелаш. Хи тӀехь гӀала а лела а лелаш. Просто цхьана хӀума, цхьа хӀума алиш хӀуккхахь, хӀуккхахь. Цул дика. Нет, просто цхьа меттиг баккхийш, просто. Хьо вуй, безумный. Безумный. Собар деш, хӀара дуьне хӀинца Мухьаммад пайхамаре дуьхьа дина ду аьлла, иза уггар идеальный ву аьлла, я цхьана хьадис чохь, цхьана яздина дуй иза? Делла да, ца хаьа, и дин дуьйцучара боху-кх иштта ду. Ну, дуьйцуш дерг тӀелацийла дац вай, цхьана яздина ца хилча. Ду, ду, Аллахьа дерг Ӏаламат дуй хӀара кхоллам, Мухьаммад дуьхьа кхоьллина ду. Всё. Стоп, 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 стоп. Стоп, стоп. И фальшь ду, и фальшь ду. Иза недостоверный ду. А, типа недостоверный хьадис, да? Недостоверный. И муха ду хаьий, собар делаш, собар делаш, собар делаш. Собар. Мичахь Хьасан? Ас гойту хьуна, собар дел, со хьан ву. Не, изам согласно всем писаниям и согласно вообще хадисам, Корану, логике вот этой всей, которую как бы религия посылает. Согласно этой логике, действительно, нислуш ву иза. Как бы шадерг цунна гонахь йиш, шадерг цунна дуьхьа долуш иштта. Но, тем не менее, иза достоверно дац аьлла. Именно иштта билгалдаьккхина. Суна иштта карина бу цуьнан бух, делахь хӀинца хӀокху борзо Хьасан ду аьлча, ас тӀелоцу-кх и цо и хьадалда. О, Радио Маршо, хьо мел а кхеташ ву хӀара, хӀокхара дуьйцучунна со тӀаьхьа ца кхуьу. Хьажа, Радио Маршо, просто хӀинца ас олу, хӀинца Хьабиб, Конор, хӀинца примерно бахха ас, цу шинна гӀоле хӀунаг ву аьлчахь, ала йиш ю-кх хьан, хӀокхунна дика борьба дика ю, хӀокхунна и ударка дика ю, хӀара иштта дика ву, важа вон ву, хӀара дика чӀагӀур, важа. Ткъа иштта сравнение йича бахха ас дуьйна, Ӏийса пайхамар аьлла, хӀун дина гӀоле ву Мухьаммад пайхамар иштта. Пайхамарца хи а ца дойуш, тхугаш хьоькхуш ву, например, нечётный. Хин экономик. Собар де, собар де, борз карари. Собар де, Вендетта, хьо а дуьйцу ца. Сих ма ло, сих, сих, сих ма ло, цо хьун бух балуш, ша эл гӀертаг, хӀара чӀогӀа сих ву хӀара Вендетта, цо бух ца балийча, собар денаш, борз хьуна хьан карари хьадис? А, книга листа, собар дела. Карор дац хьуна, сразу дӀабала. Собар деш, мимолётом ца хаттар дайташ, резко иштта дуй. Бисмилла. И «Ассалату вассалам хайрул тахтахул анхар» бохуш нашид хезна шуна? Багдадих лаьцна хезна. Богам хезна суна. Кхин а цхьа хаттар дара сайн. واتركوا الأبصار. И واتركوا хеза хьуна, أبصر бохуш. ДӀавижди, эс Лубянке тхов-тхов. Ламаз дела хьажал дӀадоьхкича, ас ниет до, ас ниет до, ас ниет до. Шен ракаӀат суннат, Аллах Лубянке тхов-тхов вуш долу ламаз. Дела шен дуьхьа, Аллахе дуьхьа, Кришна, Будда, Ӏийса, ЯхӀве дуьхьа дӀадерза. ДӀавала, астагӀфируллах, опасность. Хьо уьш дуьйцучу хенахь ла-ма ду, хьадис дала дин лучу хьо. Хьо опасность саг ву хьо, дӀавала, хьо мичахь ву хьо? Вита, вита, хӀара, короче, иштта Аллахо. Шица аьлла, кху чу хьаваьлла, шу кхочча ву я, карур ву. Собар де, собар де, тӀе ма хеча. ХӀара Аллахо специально кху чу иштта зуьйш. ХӀара Аллахо адам зуьйш дац, гал мила долу, гал мила ца долу. Хьадис дела дела, хьо бакъдолу хьадис дела дон. Иблискина. 155 хьадис дела до, Сахих Бухари. Хин экономить муха еш ву пайхамарс. Сообщается, что передал Абу Хурайра однажды, когда посланник Аллаха, который обычно не смотревший по сторонам, вышел по нужде. И я последовал за ним, аьлла Абу Хурайрас. То типа по нужде боху, ца кхета, ара вогӀур боху, дуьйцу. Ара, ара, дагӀаза ма валар, по большому вон хилла, ара миччанахь охьахууш хилла шуна дӀаса а ца хьош. Обычно не смотревший по сторонам боху, дӀаса а ца хьош. Вообще мел вагӀа, цхьа жӀаьла шуна, цхьа куро дӀаса, уьш так. Уьш хьайгара тӀе ма де, хьайгара тӀе. Вен собар де, хьо нийса вац. Сих ма ло, сих ма ло, цхьа хьадис, хьадис. Шек доцуш, дӀаса а хьош, шек доцуш. Ой, примерно, ба, зударий жӀаьлица сравнивать. Собар де, собар де, жӀаьла, жӀаьла, собар де, иштта, собар де, жӀаьла, а дуьйцуш делахь, жӀаьла буксовать дой, цхьа ор дохкий. Юха цу чу шен гӀуллакх а дой, юха ор закопать доккху цо. Уьш дуй цигахь? Иштта яздина дуй цигахь, Вендетта, хьо хезаш вац. Ца хилла, хӀара вообще дӀаса а ца хьош, вуьйцу лаьцна, иццал къа мичахь. ТӀаккха и сравнивать ма де, сравнивать ма де. Вендетта, пустынехь дуй, пустынехь хьуна делахь хиш ца хилла хьуна, дац хьуна. ЛадогӀал, ладогӀал, ладогӀал. Вышел по нужде боху, хӀун боху ду? ХӀун боху ду, вышел по нужде боху? Чуьра араваьлла боху? Вышел по нужде. Как раз. Чуьра араваьлла, ваьлла, всё, понял. Чуьра араваьлла, дӀаса а ца хьош, охьахууш вуй миччанахь. ХьоштагӀа вогӀур ма ца боху, ца боху, аьтту ког ма баккхалахь, аьрру ког баккхалахь, чу элира пайхамаро, ца боху, ца боху. Значит, охьахиъна. Когда я приблизился к нему, он сказал, боху, Абу Хурайра ву передатчик: «Найди мне несколько камней для очищения», или же он сказал нечто подобное, «но не приноси ни костей, ни сухого навоза, раус». Навоз, дӀахьакхаш, жинаш яа хӀума ю аьлла хӀокху догӀу тӀе. Тогда я принёс ему в полах своей одежды несколько камней и положил их рядом с ней. Полах боху, коч яц цунна, юха зударий санна кучамаш лелош ма буй, шен за. Уьш улле охьадоьхкина, короче. А сам отвернулся и, удовлетворив свою нужду, он воспользовался ими, аьлла. ХӀинца ахь ас бохург боху, ахь ас бара, пайхамарс хин экономи. ДӀаязъе 21 глава, 21 глава. Очищение с помощью камней. Просто название, и он тӀулгаш хьокхуш, дӀахьоькхуш, схьахьоькхуш. Точила, точила тӀулг бара цига охьабен. Уьш хьайгара ма дийца, хьайгара тӀе ма ца дуьйцу. Номер хьадиса хьадийца. 21 глава. Да, да. 155-й хьадис. Глава очищения с помощью камней. ТӀулгаш Хьенан ду иза, Бухари, Муслим? Бухари. Ас Бухари, Муслим бан. Вообще со кхечара, вообще вешаш вац. Уьш хьокхуш нах ца волчу. Уьш сан деша маста а ца волу. Юха аьлла, Бухари, хьадис номер. Бухари, 21 глава, очищение с помощью камней ду, 155-й хьадис. Аллах реза хуьлда. Цхьа хаттар дан мегий, Вендетта, хьоьга? Бисмилла. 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 И блатной чуьра цхьа пополнение яц и? Алпадзи, Жим чӀагӀдан дезаш ду-кх и подтянуть деш. Кхин сходу кхин цхьа хаттар дара сан, и цхьа дурот бохуш цхьа движение яц, и Вежарий, хӀинца чохь дерг дуй, и любой чу яза, и чу дӀаязлуш ма ду и. Программа чу ван, постоянно сагӀи хьадийш. И любой программист. Билал, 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 хезий? Билал, и бух бохуш ду, бакъалла. Сахьихь ду. ХӀинца ас дешшаг, хӀинца ас и дешшаг, хӀинца оцу аьлла йолу и глава, и камниш, и ша болу и Сахьихь ду, сахьихь ду, сахьихь ду. Сахьихь. Достоверно ду и. Цхьа жима, цхьа 10, цхьа 20 отжимание хьан юха волан. Ну, цхьа хӀума достоверно дац, цу хӀо. О, цхьа боьха хӀума юха, цхьа чам болуш дези, гӀорт, гӀорт, гӀорт. Да, да, кхо и жӀаллица нийса сравнивать ца до, хӀунда аьлча жӀалло гӀор дохку, короче, иштта до шен гӀуллакх. Кхо цхьа тамашийна иштта. Да, что и гӀорт, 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 а вино ничего не говорю. Да, иза нийса дац. Как бы бидӀат ду и уже кхо шегара тӀедеъча. Собар де, аша хьадийцарехь, уьш арахь, просто ара а бовлий, арахь, да, и церан хӀума хала а ца хилла, чу боьдуш, хьан боьдуш. И вообще хила яц, цхьа даже казахаши чу гӀаж Ӏуттуш хилла олуш хаза дац, иштта цул тӀаьхьа йоху. Вера са иза хьаоьций гӀажаца иштта дӀакхуш, уже гӀуллакх дакъаделлачул тӀаьхьа. Хера чисто пустыня иштта. Ма-дарра мина а юьллу, короче, иштта уже. И хӀунда эзина, ма догӀу новкъа дуй суна. Хьажа, Билал, цхьа хӀума ду хьуна, хаттар ду сан хьоьга. ХӀокхахь цхьа хьадис ду, хьуна хезар ду и. Вайн пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо аьлла: «Тот, кто гордится, возвышает свою нацию, пусть укусит за член и не передавайте это другими словами», аьлла. И бакъ дац цунна, и мила ву, борз. Бакъ, бакъ, валлахи, бакъ ду-кх. Валлахи, ду-кх, ахи. Ас проверить ма дина. Со кхара къийсам ма велла. Вай Аскарехь доьшуш цхьа ваша ву. Бусалба вац-кх, иншалла. Не, и бакъ ду, со цунца къийсавелла, ас боху цуьнга, хьажа, ахи, боху ас цуьнга. Ас Египтехь доьшу хьуна, дуккха дуьйна. Цунца къийсавелла хьуна со дуй. Ас боху, вай пайхамаро муха олу оцу кепа хӀума боху ас. Если б ему хватило сказать, Аллах ваш накажет, аьлча ваьлла ма варий? Варий? А что хуже? Не Аллаха? Или укусить за половой орган отца мусульманина? Ма дийца, ваша, чохь 116 адам ма ду кху чохь, ден дац. Ма дийца, ва. Ден дац. Кхин передать ма де, ма аьлла. Вай ду де, ха? Аьлла, и аьлларг вац, и ши отец вац, ма хьаждела. Ма, Мухьаммад, вай пайхамар. ДӀадо, астагӀфир, дӀадо, ле, аш вообще галваьккхина со, со дӀавоьду. Вай галла а ца волуш, проверка чарна. Билал, аш опасный хӀумаш дуьйцу, со шу цхьа дин дуьйцуш ду, ахьа чу ваьллера шу дуьйцаш ду, отец, и со накъ тӀехь собар де, собар де, хӀуза вай цхьаммо шегар кху чохь дуьйцучун полностью чу хьаждан. ХӀара микрофон дӀа ца ян аьтто буй, аш хӀумма а дийца а ма ца вуй. Вендетта. Хьайниг дуьйцуш, сайниг дуьйцуш, хьайниг вайши дин тӀе, вайши динехь олу дера ца вуьтун цара. Вендетта. Кху чохь бух боцург дуьйцуш ваг вац, цунна полностью чу хьаждан мегар ду, хӀунда бехк ма билла иштта. Ну, ма-дарра а ца дуьйцу просто иштта, боьха хӀума юхьа. Эла, вендетта, хӀум вежарш лохуш хир ву закон дуй тен. Со ву-кх цунна тӀехь гӀо беш. Диванаш хьоькхуш, урамаш долу диванаш тӀехь, дӀахьохкуш диван, схьахьохкуш диван, дӀабуьйш бац бохуш, хеза суна. Суна мичахь ву? Полностью, да. Иван на печи. Дамасский минбар. Именно, вари. Ихван, тӀаьхьа диван, цхьа хаттар. Бакъдерг, ну, хотя эр дац аш бакъдерг. Цхьа Ӏедало ахча луш иштта Зарплата хӀума а луш иштта. Полностью чу хьаждан мегар ду. Чу хьаждан мегар ду полностью. Билал, собар де иштта. Билал, собар де, хьо буьйху ма вала. Хьо йист ма хила. Хьо Аллахьан лиш, постоянно дийнахь бусалба лиш. Билал, ас хьоьга аьлларг достоверно сахьихь ду, валлахӀи, ду-кх ахи. Ас боху хьоьга, со цунах цецваьлла, хьо санна иштта цецваьлла, дуьххьара дукха ийсавелла со. Суна сайна сайга хаьттича, ас бакъ а хуьлуьйтур дацара и, даже тӀекхоьллина хуьлуьйтур дара ас. Эй, вежарий. Аша дуьйцуш тӀехь эгош Ӏаш ву со. Разбирать дан дезий, ас цхьана шарахь лаьххьарний Ӏайшар лаьцнарг дац. Цу заман чохь великанаш хилла боху, кхетий шу, до вай санна ца хилла адамаш. Великанаш хилла. Яккхий адамаш хилла. Билал, хьо грипп аьлла ма. Версия хьайийцийта, имай. Шу ца гина цу заман чохь пирамидаш, адамаш даккхий хилла. Пирамидаш, пирамидаш. Кино чохь ба я, ахи? Кино чохь ца баха, хатта Ӏелам сагиг. Цу хенахь адамаш, цу хенахь хилла деши хӀумаш, кхин хӀумаш яккхий хилла баха. АтӀе дийцийта, дийцийта цунна. Дела, микрофон дӀаюьйг мила ву алийша, ма чӀогӀа дӀаюьйгӀа ша микрофон. ПӀелг тӀе йогӀу ден дац. Дела, кху чохь йойуш ваг вац. Мила ву и дӀайойуш? Кху чохь полномочиш. Не, не, Вендетта, хьажал, Вендетта. Цхьа хӀума олу, ас дукха разбирать дина, не гӀуккха ден со. Часами, дац. Часами депрессия хилла, уже галваьлла ден, дац, хала меттавеана. И хьан тӀехь дӀадирзар хаьа, и шадерг. Вендетта, АтӀе, АтӀе. Даккхий хилла бах адамаш, даккхий великанаш. Вай хӀинца сан кегий ца хилла цул. Нисбо, нисбо, хьадийцийта, хьадийцийта, хьо дукха, о, ма та. Свободный ца пророк, Мухаммад пророк великан хилла. Великанаш даккхий хилла-кх адамаш, пирамидаш муха йина ма вац шуна, вай сан кегий адамаш йина ма яц уьш тӀе. Мухаммад великан ву цу хенахь. Или Ӏайша великан ю. Ӏайша великан ю. Даккхий хилла адамаш, хӀинца сан кегий ца хилла. Безумный, безумный. Бехк ма билаш. Церан даьхкаш мичахь ю те церан? И хиша дац, и хиша кӀезиг хилла, цундела экономи шадерг ши-ши хӀума ма ду цигахь, аш цхьа хьаоьций, цхьа левый сайт чуьра хӀумаш де. Ас хӀинца гайтина хьуна хи тӀехь, например, хи ца дай, тӀулгаш хьоькхуш шена хало еш лелла-кх и хи экономи. Пустынехь хи ца хилла, ваша, цигахь цивилизаци хала ма ца хилла, хиш хала ма ца хилла пустынехь. Вай, пророкан ца хиллийла ма дац хи. Пророк, будто бы. Вай, испытание ма хилли, цунна испытывать ма вина. Он экономил, шена тӀе а тӀулг хьаькхна хало йина, хи экономить дина цо. Надо опасно. Собар де, эца великанан. Ассаламу алейкум. Собар де, Билал, Билал, ма гӀо, да ма гӀо, хьан шо хаза дуьйцу, хӀума ду, Вендетта вообще буьйху хӀума ю. И Вендетта къамел деш. Вендетта вообще къеза ву де, дац, и цо. Буьйху хӀума ю, я дийца, да вахка, да вахка. Я ахь бохуш дерг достоверно ду, я хьадийца, хазийта, юкъ ма леллайша. Не, достоверно ду аьлла сан йиш яц, иза иштта цхьа. Не, великанашах дерг боху, суна хезна, бакъ ду иза. Великан. Великан. Ца гина хьуна, примерно, Самбат яри, Али Баба яри, и мультик ца гина хьуна до, кино чу, хӀа? Мультик чу ца гина хьуна, драконаш долуш, цхьа хи тӀехь дӀабоьлхуш. Гулливер яри, иза. Собар де, Ибрахим. Великанаш ца гина шуна де, цхьа бӀаьрг болуш гӀуллакх уьш де, дац. Цхьа бӀаьрг болуш великан гиний шуна, я? И Бухари чохь яздина. И хӀун къамел ду? Ӏайша цхьа бӀаьрг болуш хилла. Ӏайши шиъ хилла. Ӏайши шиъ хилла, только Ӏайша ца хаьа, со ца хилла цу хенахь. Описание яц цунна, муха хилла и, цхьа описание ю цунна. Билал, Билал, хьажа, хьажа, Билал. ХӀара боьха хӀумаш яц, хӀара Вендетта бо боьха хӀума яц, хӀокхо цхьа хӀума тӀе ца воцу кхо. ХӀокхо боху, короче, Адам Хьавах вай хьадуьйла дац. Ас боху, Хьава йиъ матка хилла боху ас. Каждый чохь шиъ бер долуш. И тӀе ца воцу кхо. Гой, иштта свиноматка бохуш, иштта, со оскорблять веш, иштта. Боьха хӀума ю. А хьуна аьлла хета, бакъ ду аьлла хета. Собар де, со шун вообще тӀаьхьакхуьуш вац, хӀинца шу бусалба дуй? Дона а ост ва, а хьава, суна ма. Вин да тават. Собар де, дика ду со, ниц хуур ду. Шу шича ялар муха хетта, ше шича ялар маре егар. Вообще де, йоккха. Алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. Астагфируллах, дӀавала, йо, ма дийца, йо. И ше шича ялар гуат. Аллах ма гуаш ду, только вай ца яло, динан ваджиб дац. Пайхамар сиалина, пайхамар юкъ пидараз. Астагфируллах, дӀавала. Астагфируллах, астагфируллах, астагфируллах. ДӀавала, вала. Дела, ма дер, ца дийцича са ала. ДӀавала тӀе ши миск ши. Валлахи, ма боьху, я. ДӀавала, со боьху. Кхузахь салаваташ дуьйцуш, салаваташ дуьйцуш. Уже и салаваташ, короче. И салаваташ, салаваташ дуьйцуш, аш, короче, движение. ДӀа ца вохуш, миск ши. Ца собар дин, ца. Боьху ме цам хаттеш мо со. Хьабех, барон, хьава, свиноматка веш, цец вел, хьава, йо. И сабех. Иштта буьйху, ца буьйху. Вон ойла, вон ойла хӀунда ду те хьан вина дайта? Ца иштта нехан даг чуьра, представь, пайхамар, ца Аллах, ца иштта ша даг хьаоьцу вдребезги, иштта лаьттах тоьхна дӀа ца дахийтича, иштта ца Аллах. Дог хӀунда ду вада? Къамел деш волчу хьава свиноматка веш, суна новкъа ду. Свиноматка. Хе, свободный ши версия яц. Гиппопотам ю, великан. Хе, и версия яц, Айша великан хилар. И вообще чӀогӀа яр. Чтобы ма ду, сахьихь ма дийций. Не, великан, великан хилча мегаш ду, я. Ибрахим, Ибрахим. И ду стома дик дацар. По такой же схеме, вариант яра. Дога, уже цхьа лаха беш, до лаха беш, хьовсуш Билал чу вала, хьо чу вала бош. Ца, вай ца, хьакхайкхаш ма он чу вала, хьадуьйла, гӀо де. Сун вевш ма ву, Билал. Вай вевш вала, тем более, хьо хьайна накъост дуьйцург, ажа хьава, свиноматка хилла бохуш, хьо кхалавер. Ас ца боху, ахь боху, ас свиноматка, ас свиноматка ца олу цунах? Ца олу. Хьажа, цу хенахь, например, и млекопитающие боцу Адам, Хьава, иштта нерестить ца деш хила йиш йолуш дара. Лацу жим. Де, айша, айша, тӀе. Вендетта, Аллах мостагӀа. Цхьа хаттар дара ша. Хеш ма ву вай. Сами Аллаху лиман хьамда. Ну, хьо кхеташ вуй? Ибрахим, кхеташ вуй? Ва дера гиппопотам хилла, я хьава. Не, освободи. Вообще вац, вообще вац. Вац, вац, ца хаьа цунна. Иман. Сон иман оду мотт. Маршал ду вай. Африканский носороги. Маршал, прям. От, туги хир ма ван, разрядки. Аллах мотт. Аллах, Аллах, хьаварг. Вистхил, вистхил, прям. Адела, со Сахам интерес яр суна шун, ответ лур дара аш. Цхьаъ хилла бусалба. Карамат. Шун ца хази, ца хази? РПМ вистхилал ца собар. Дала карамат хилла цунна. Юха и мужской йоккха, хьал йоккха а хуьлий, цхьа метр и уза. Ший лайн букъ тӀе етташ хилла бац уза. Суна со а теша, полностью цун бух, кастекский чу. Кастекский. Дахлушна каламат дуьйцуш. Не, не, абардел хӀинца ас кастекский, цо и книга, хьай, клянусь Аллахом, страница тӀе гойтуш, и книга хьа гайтара цо Ӏарби маттахь язйина. Шегара дуьйцуш ма дац ша. Собар де, собар де, вендетта, непонятно, куда я, Аллах, может, кхеташ, Ибрахим, кхеташ вац, вац, короче. Вообще ца кхета кхузахь. Али, и муха хуьлу дайш? Аса, хьо хӀинца цӀе йо, хӀинца хӀокхара хӀун боху, а? Со ваьхьар вацара, кхин дийца хьава свиноматка хилла бохуш, къамелаш дан буй дара кхо. Валлахи, ас Бадочи веза те, муха гӀагла, со Ибрахим, ас элари. Со уже кху чохь, со уже тесбахьаш, ас гӀо оцун, салавач, Цхьана лергина наушник чохь лоькхуш иза ду сан, олу цунна ала. Ес, да, хьажий цӀа вогӀур ву аьлча, тешаш дац шу. Шу хьажий цӀа вогӀур ву аьлча, тешаш дац шу, цхьа нах буьйцу аша, цхьа Ӏаьрбой дац. А, хӀун элира, цхьа дегаш эса ду бара аха. Хьажий, со хотя бы кӀай ишак тӀехь веана цӀа вагӀара, хӀокхара со вообще цецваьлла. И хӀун ю иза, ПМ Ишака долу карамат хеза ю? Хеза, юьртда ю Ӏарж хӀоттош, хеза ю хьуна, ПМ? Те полностью и мэр города вац. Иза вообще опустить хьо юххе дӀа а хӀотта. TikTok. Шен да велли сийла TikTok дӀагайтиш майра вай дуьйцуш. ХӀинца эшари ПМ дӀагайта. ДӀадолу ца оьшу кху чохь. Не, цхьа шен лайн, лай вий шен лайн. Цунна тухуш хилла цо, Дала делла карамат хилла цунна. Цунна ваша ма и цуьнан лай, и цуьнан лай, и цуьнан кизар юкъара хьала а долий, дахлой, дахлой, и цуьнан лай, цуьнан ваша хилла хьан. Не, шу ца кхета. Ца дугӀу. Стунош вуй? Стуношин гойтуш ма дуй, бокъ-бокъал деш, Дела, короче. Су вешин ечу и, су вешин ечу. Сун вешин гойтуш ду. Сун вешин лайн тухуш гойтуш цун. Оду гойтуш дерг. Хьо ца, хьо собар де, ма-дарра ма дийца, ма-дарра ма дийца. И карамат. Ма-дарра ма дийца. Со вообще яхуш вац, ас бакъал бу. Банехь хилла уьш, банехь хилла уьш. Хьажа банехь бу цхьана су ваши, нуцций, короче. Вендетта собар дела, а? Су ваш ю, су ваш галваьлла иштта. Как бы ледар хилла иза тӀаккха оцу цунна, нуц вац, карамат дег вац. Карамат дег вац, цо, короче, йиттина-кх цунна. Ма-дарра ца дуьйцу, прямо гайта ма гойту Костецкий. Он у него даже выше, чем плечи. Удивительно, удивительно удлинялся олий, да, и под изара, дахлу буквально. Удлинялся. И выше плеч иногда доходило бы, а, всё. Букъо шланг ечи. Аллаху акбар. Дела ма. Аллаху акбар. Собар дела, бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллаху акбар. Иман ша. Юрт, юрт, юрт Ӏаж ваттош дерг кхин цхьаъ ду. ДӀавала Ӏад, я, дӀавала Ӏад. И украинский байракх тӀехь иза Аллаху акбар яздинарг вац. И цхьа бурлаки на Волге, бурлаки на Волге беш бац, короче. Я, я. Эцар корабль хьатӀехьош, короче, яккхий уьш ю цигахь. Знамение. Фаркоп тӀе тӀе муштасе гӀарттоле, да, хьаоза, корабль хьала а дохуш, йоккха ю цигахь. Завяжите этот, надо. Ну, уьш цхьа достоверный доцу дела цхьа. Воккхуро вац, вай шиъ. Шамбал бен ба. Йийцар дика дац. Хьажий цӀа вогӀур ву бохург недостоверный ду боху. Ца боху и. И хьан аьлла хӀинца? Сауны чохь церан разборкаш уьш, короче. Всё, всё, кхетта. Не, цо книга хьа а ерзина, хьагайта, клянусь Аллахом, чтоб потом не говорили, что наговаривали. Ну, иза как бы и муду хьайна, достоверным хир ду иза. Достоверным хир ду иза. Просто вайн, не, не, ас муха боху, достоверным хир ду, исторически хилла момент, хилла йиш йолуш ю иза. Просто вайн иштта, вай манхадж яц иштта, и хьа лаьцна цу тӀехь дӀаваха везаш иштта яц. А имам Шамиле каш чу куьг хьалакховдийна пайхамаро и бакъ дац. 100%. 100% ма ду. Ассаламу алейкум, муджахидина. Хьо суфист ву. ПМИ, ши волна шо. Диъ мазхабехь ву 74. Хьажи мурд. Барне, короче, окху шиъ 75% бусулба ву, цхьаъ Аллах мостагӀа ву, шиъ суфист ву, цхьаъ. Диъ мазхабехь ву 74. Хьежамаш разный хила йиш йолуш ма ду вай, нохчий ма ду, хьежамаш разный болуш вай, хьовсий барт ма бу вай, Дала ма ван. Со Хьажи балха тӀехь ву, Хьажи балха тӀехь. Хьажи докъа тӀехь ву ца бара. Хьажий балха тӀехь ву бала, хьажий болх буй, и чӀогӀа болх бу. Дера, бу къамел дац хьуна. Ялсаманехь и тӀемаш тӀехь тӀесалуш хьалийзор бу аьлла ду. Дера ду, дера ду. И бакъ ду хьуна. И хьажий болх бу. ХӀара хьан чу веана? ХӀара чу веана М.А. вац. Маршо М.А. мила атта дӀаэр вела. И мила лоху? Аша ара муха ца волу аша дуьйцуш дерг хезча мо? ЧӀогӀа Ӏа иццахь. Валлахьи, Ӏа де ма ду. И боху аса. Аша Ӏа ду чу веана. Боз и обезьянаш дац, царна никахь деш верг мила ву, молла хиирий шуна? Цигара местный смотрящий хила веза за общаком. ХӀу дара и, со ца хийтира. И обезьянаш тӀулгаш детташ и, изменина аьлла, обезьяна и муха хиъна хилла хиирий шуна? Кхералур воцуш хӀума дийца. Ай, Аллах карамат, Аллах эцу момент аш дин дуй. Ну, Аллах, ницкъ бу цигахь, аят ду цига, Аллах способен на всякую вещь. ТӀаьхьара заман чохь, тӀаьхьара заман чохь хьажий мурдаш кергӀур ду аьлла ду дерриг дуьне. ТӀаккха де, вай паргӀат ду кхай, уже карахь ду кхай вай. Вер ду тӀаккха ми паргӀато хир йолуш яц кхузахь. Ну, мичахь я, Суна цхьа а ма до борз. По-любому, вайн минус дац хӀокху, вай къомах бу кху хьажий. Конституци чохь яздина дуй те, мет ма бу. Къайлах жайнаш ду. И къайлах жайнаш. А иш къайлах лоцу, хьуна къайлах жайнаш. Хьуна гина ца лоцуш, къайлах лоцу, хьуна мичара цу яхь ве. И жайнаш дийшиш уьш дуй хаьа хьуна. Тахана дийшиш йолуш дац. Саг хьераваьлла тахана иш дешча. Иш дийшиш йолуш дац тахана. Да, хьажий болх. Хьажий болх. Язош верг ца го, Аллахур вац шух бохуш. Со вош вай шиъ кхарах вац, вай шиъ бен вац, аш ван бол бен бан бол тӀе хьуна, вай шин жамаӀат ю хьуна, иншаллах. Со хьоьца хьуна. Да ну, со цхьаъ бен бусалба вац. Эмма хеза хьуна. Салам алейкум. Хьо мукъана вуй бусалба? ХӀокху аса, хӀокху хӀу боху, а? Шена хаьа боху вай, хьан муха долу, муха долу, боху, тӀаккха до боху, цхьаъ вай язуш, Адам, Хьава хьадолу дац вай, шу юьйцу бохуш. ХӀокхо юкъо хӀу боху, а? Шена хаьа хьан муха долу. Ас боху, иштта хила йиш яц боху, ма дийца боху, со вуй гӀоллуш, иштта Адам, Хьава хьадолу ду боху, лартӀа къамел дац, нохчичо деш, хьаъ дичи нохчичун эхь ду, Адам, Хьава бераш вовшах хилла вай дуьненан плод мёртвых хуьлу бохуш. Цхьана сахьтехь доцург шега дийцина. Ши кӀант бен ван ма вац цигахь, ши кӀант бен ван ма вац. ХӀокхо со сацавина хӀу боху, а? Дела, короче, суна иштта хеза, хӀу хеза? Хьава йиъ матка хилла боху, представь, де. Свиноматка хилла ю боху. Ара ваккха, оцура, ара ваккха. Со уьнан тӀе Адам ме мас хуьлу. Не, ши кӀант ца хилла цигахь. Авель, Ну, и маца боцу, Адаме важа доцу, карамат масал боцу. Адам, Адам. Дустол, дустол хилча, самый, самый гӀола вариант хӀу ю шуна, аьлча и на нерест бахар дац? Ас доказать доху шуна, и бакъ хилар. Доказать. Хезий шуна, И дустол хилийта, дустол. Не, хьажа, не, аш дин дийца ца вуьту со, аш цхьа бекаш бой, цхьа свиноматки, ас ца аьлларг, гой, тӀекхуллуш ву ас ца аьлларг. И ца аьлларг, кхин чӀогӀа кхуллуш бу хьуна аш хьожуш ца хилахь, да? Бо, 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 хаьа суна, хаьа суна. Адам ас, ой, ИбрахӀим ас элирий? Свиноматка элирий ас, ИбрахӀим? Ца элар бакъдийла. Свинна тӀетуьйхира кхо, вин даьтта. Даим тӀетуху цо. Эрсий, я, массо а тӀетуху, шайгара дац. ХӀавва, и до иза виц, ой, 5:15 вацар вайшин дотто. Так, кхиберш бистхилийта тхо чохь. А, со дуьйцуш ма ву, ма ву. Маршо, дистхила шу. Ну, ас. Ладно, пошутили, и как бы можем теперь. Кхиберш бистхилийта. Вистхила, уж вас тховса в любом случае. Со, я вроде не шутил, со. Вай ислам дин чохь дика хьадуьйцуш ву. Адам, Хьава Аллах кхоьллинчу хенахь, Двойняшкаш хуьлу церан, каждый раз по двойняшке. Первый кхолладелла йоӀ кӀант ду, цул тӀаьхьа йоӀ кӀант ду. Ткъа уьш вовший АллахӀа цу хенахь магийна царна. Уьш галдоккхур дуй хаьа суна, облегчил он. Ну, и было одно и то же. Ши каш карийна къецера ду боху, шойчи бакъ ду. Бакъ ду, хӀа, бакъ ду, ша дерг бакъ ду. Чу баьхкинарш бист ца вала. Вообще, вай нохчий, Нохь пайхамар тӀехь хьадогӀуш ду, къаьхьа къемат ду, хӀа, ша дерг бакъ ду. Супер-пупер ду-кх вай мегар. Цигахь техника ду боху, гойчу дара-кх цигахь, цундела бара сан. Мича? И хӀордкема, и Нохь пайхамар, и ковчег ю-кх цигахь карийна. Оцу юххехь иштта хьагойтуш ду-кх цара, метта дӀадоьллина ду боху. Хьуна ган ца гина ролик? А, и хӀун ролик шу? И хила там, бом, ца гина. И вай хьовса ма, сино даг ца йохур ю хьуна. Вай хьовсуш ца, и метта гайта гойтуш, хӀокху дӀадоьллина ду, шиъ барза бу гойтуш метта. И Адам Хьава ду бакъ дӀадоьллина, гойтуш ду-кх, кхесса ду-кх. А вороташ хьайиллий цигахь? Вороташ цкъа пока карийна яц вороташ. И велли кхин, накъост. Вала а велли. АллахӀ гечдойла цунна. ХьажийцӀа да хьуна, вай Нохчийчу хьадад долуш ду ХьажийцӀа. Иза иштта вай дац уже, хьажи дац. И хьажис, и поэм, и вай лам чохь и поэм, и церан диван хӀуттучул меттиг, и йоьзна хьуна и меттиг, диванехь охьаховшуш хуьлу меттиг. И цигахь диване лаьцна меттиг. Диван тӀехь тахана ша волу, короче, шахид ду. Ну, и хӀу иза, и Маккар да хьуна, и Сфитина да хьуна, вай Нохчийчу хьаяхьа йолуш ю. ТӀаьхьара заман чохь. Хьажи мурдаш, хьажи мурдаш ласте бохур бу. Нахана паргӀато йогӀур ю. А, суна хезна хьуна, суна хезна хьажи мурдаш. Хьажи мурдаш. На крыльях дӀагӀош ма ду цара, да? Суна хезна ду-кх иза, Россин пачхьалкхан президент вуй, церан хьалха ваьлла паччахь, хьажи мурд хир ву аьлла хезна ду-кх суна, дукха жима волчу хенахь дуьйна. Хьажи мурдашна Ӏедал карадахар чӀогӀа нах паргӀато а яьлла. ЧӀогӀа нохчий паргӀат бовла бу чӀогӀа, бусалба дин паргӀат хилла ду. Дала бакъдойла. ШариӀат хир дуй цигахь, шариӀат хир дуй. И массо а некъ, и ваххабист. Нохчий. ПМ, хьан цхьа кхечу кепа дин ду моьтту суна. Вай шу тешар-м дац, нохчий собар де, собар де, собар де, ПМ, шариӀат. Собар де, хӀара борз ваххабист ду. Хьажал. ХӀара ваххабист, Ӏарбой хӀума бен дезаш вац хӀара борз, и къурайшит ма вай хӀара хьаста признать дина кхокъо ша. Да, да, къурайшит. ТӀаьхьара заман чохь хьажи мурдийн некъ бу. Тахана вай да хьуна и бегг некъаш дитина вай хьажи мурдий, хьажи некъ буй, цу тӀе девлча. Поддерживать веш ву кхо ПМ, полностью. Ӏула, ӀуӀула. Цунах тӀехь вай долчен цхьа жима хотя бы борш вай хьажи дийна ву, хьажи де хьуна, и дуьнен мел даьккхина да хьуна дац, бусалба дин да хьуна, даржош лелаш ву. И вай да хьуна, и бегг да хьуна, и некъаш дитина. Вай хьажи мурд да хьуна, хьажи мурдаш. Индия ву баккхий, данный момент. Из континент. Иза Форд тӀехь. Форд бий, Форд. Суна хезнарг хӀун ду? Форд Фокус, видите, я? Фордан тӀехь остров, видите, остров Фордан тӀехь. Цига цу тӀера вай цӀа вогӀур волуш ву иза. Пока мичахь хууш дац, точно. И данный момент Индия ву олуш хезна суна, ПМ. Индия ву. Индия, Индия, собар де. Индия, вай цӀа вогӀуш волу некъ буй, Фордан тӀехь цхьа остров. Цу тӀера уже вай цӀа вогӀур ву. Цу остров тӀе кхаьччул тӀаьхьа. Уже и остров вай хилча вообще. И остров вай полностью вай иштта байракх хьала а тоьхна, иза вайна юсар ву. А, то буьйцург остров бу, то буьйцург остров бу. Да, Дагестан дехьа чечен волуш остров бу, и эгӀар бу цу. Ца яц, яц. И до хуй иза. Вайн потихоньку цигахь кечам бина. Цигара дуьйна вай государство восстанавливать еш, цхьа остров и океан чохь. Нормально, короче, цигахь штаб-квартира. Хьажи де хьуна тахана, и мел ву хууш дац, и нохчи ву, и мел ву хууш дац, Дала. Хьо мел Хьажи тӀаьхье ву, ПМ? Хьажам хӀара вай мел Хьажи? Нохчи, нохчи. Хьажа гойн, хӀара ваххабиш сразу, цхьана метте язйина дац, цхьана метте до, и нохчи ву аьлла, хабар ду иза. И просто къайладаьккхина лаьтташ ду, нах де хьуна, нахах де хьуна къуьйсу ца къийсийта. Мала гучуваьлла, шен хьенан мила ву аьлла, цо ша хӀинца хьан гучу ма ваьллий, эр долуш ду. ХӀинца хьан вогӀу, последний раз вай цӀа вогӀу. ТӀаккха шен мила ву аьлла ду цо, вай цӀахь паргӀато а егге, Хьажи мурдийн кара гӀодда массо а ма. Вай цӀахь хӀинца ма Хьажи мурдийн кара гӀоддуш ду. Вай цӀахь хӀинца ма бу Хьажи мурдаш. Иш, вай цӀахь, вай собар делахь, вай цӀахь цхьа Хьажи мурдаш бац, вай цӀахь Путини мурдаш бу. Вай беш, молла, короче. Не, бац, бац, Хьажи мурдаш. Полностью вай беш хьабогӀур бу. Ас цхьа хӀума ду шуьга де хьуна. Со де хьуна примерно 75-м году первый раз ламаз дина ву со. Где-то в 85-м году айса Къуръанаш дешна а ву со, перевод деш вац со бакъдолуш. Цу хенахь перевод деш. Фатихьа. ПМ, ПМ, Фатихьа деша. Ма деша, ма деша, уже деша. 85-м дита дитара се ал вал. Вай, вай, ву, ву, ас цхьа хӀума ду, хьалахь. Алхьамду лиллахи ала дезаш ду хьуна. Алхьамдулиллах ала йиш яц. Иштта цхьацца къайланаш хаьа хьуна суна. Бисмилла юкъе. Кхетий, ламаз бисмилла. Фатихьа дезаш хаьа хьуна суна. Борз, борз. Ийяка, ийяка дуй хаьа хьуна. Дера хаьа, дукха дагим. Ийяка наъбуду ва ийяка Аса ма борз вуй, борз. Борзиг бахар ваххабиш буй, кхаьна ца дойзу. Хьажа малики, хьажа малики явмиддин ду. Йо дац. ДӀадоьхча перз аьлла дешан, перз па. Ваххабисташ цхьа ма ца хьо. Суна ма хаьа, иша. Окху суфиш дуьйш кхе. АхӀа, ваххабисташ Ӏовдалш бу, царна цхьа ма ца хьо. Сом вац. Ал-хьадисаш. Мухьаммад. Цара кегош ду массо. Собар де, ПМ, ПМ, хьо вай Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и къобалвеш вуй? Хьажа ву, цхьа къобал ца ву. Хьажа ву. Дера ву. Мухьаммад пайхамар ву дера. Ну, ас ловзарш ца до, аш санна. Мухьаммад пайхамар велла тахана, каш воллуш ву и. Цо ша аьлла, цо ша аьлла хьажал. Цу Мухьаммад пайхамар аьлла дош ду хьуна хьажал. Шен веллачул тӀаьхьа, шех цхьа иштта хӀуманаш дай, я шех цхьа иза дай, вуьжа дай. Хьал пайхамар, гӀо, саллаллаху, пайхамарна цхьаъ аьлла, хӀунда дера аьлла бохуш, и хӀуманаш леладар къинехь ду тахана. Пайхамаро ца аьлла, шен баьхьна долуш, я шен цӀе баьхьна долуш, цхьа нах байий, я шен велла, гӀо, хӀунда дера, 1000 шо даьлча, нах байий, я хӀуманаш ца дийцина цо. Тахана вай дан дезар хӀун ду? Хьажий болх бу и. Хьажий новкъарло дӀахӀитто деза кхой, гӀалат аьлла дуй, ПМ. Хьажий болх бу де. Шен йолу сахьихь дуй, оцу хьажийца, Ислам, Ислам, ИбрахӀим, ахь пурба лой суна, ас бусалба динехь муха. Шу ваххабисташ вара, кӀорден кху чохь дукха къамелаш ду. Шу ваххабист ма ву. И хьажий болх буй? ИбрахӀим, хьан дешор далахь, хьан дешор далахь, хӀара РФ кхеташ вац, ваций? РФ кхеташ вац. Хьажал, хьо цхьа ву, кхеташ вац, бро. Хьажий болх бу, оцу ша дерг хьажий балхац. А нохчалла лелача хьан всё полностью, короче. ЦӀена нохчалла, цӀена нохчалла Ӏа ца леладой, Ӏа лелош бара хьажий болх бац хьуна. Кхетий? Нохчалла, цӀена нохчалла бусалба динехь хьажий болх лело бац. Тахана Ӏарбошна Ӏа а теӀаш, вукхарна хьал теӀаш, хьажий мурд хила гӀертарх бесполезно ду. Хьажий мурд чӀогӀа хила везаш ву, вузийна пха санна дуй? Цхьа дӀатеӀаш, хьатеӀаш, дӀочара иза аьллий, хӀун дера аьллий, хӀан-хӀа. Хьажий болх, хьажийга дӀалуш бу маьл. Да, нанна, массарна беллачул тӀаьхьа биссина болу маьл, бала безаш бала, бита безаш бита, хьажийга дӀабала безаш бу маьл. Цул тӀаьхьа. Хьажийга мел дӀабаьлча, хӀун олу цигахь? КхидӀа хӀун олу? Цо хьаьнга дӀалой? Полностью дӀабелла. Цундела олуш ду иза, бала безаш бала а, бита безаш бита а. Цуьнга дӀабеллачхьана баьлла вай болх бу. Самый разберётся, вот, шу санна дац. Хьажа Аллах меттан ма ватий. Ваххабисти мурч буй, церан Путинан дӀало шадбаг. Ло, кхо даьлча, Лубянкехь чу вус бах, ас ца ло, ас ца ло, ас ца ло. Ас ца ло. Со ваххабист вац. Хьажал, хьажал, ас цхьа хӀума олу хьоьга. Хьажийс знамени йина шуна, хьажалахь. И хӀуй, ца хӀуй, Шамали хӀуй и. Иза масайттаза тӀелетта, хӀуна гӀалгӀашца, дин тӀелацийта. Ткъа Хьажийса меллаша дӀа а вахана, шен накъосташца. Хаза зикар дан хӀуна, хаза зикар дина. Цу сахьте хаза, хаза мерза, бусалба дин тӀелаьцна дан хӀуна гӀалгӀаш. Алхьамдулиллахь. ХӀетте а. Тахана вай дан хӀуна вовшах лета эшаш дац. Вай тахана нийса некъ муьлха бу, Хьажий некъ бу. Вай цу тӀе а дӀадоьлхий, вай нохчалла ду вайга, нохчалла ца хилча, Хьажий некъ лелор бац. Нийса некъ Мухьаммад пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам. Мехамаш ца деза вай. Вай Хьажий некъ бу, вай нохчий ду. Нохчо мел ву, неизгибаемый. Его невозможно сломать. Его можно согнуть, там что-то ещё, но сломать невозможно. Нохчий ву и. Ах, цу нохчичунга ма лелор бац Хьажий некъ. Шамил шуьниг ма ву. ХӀорш Къурайш цӀийнах бу-кх, Шамил, Шамил ца хилла. Шамал да хьуна. Муха ца хилла, соьга хаьттича, гази шу юкъара бу. Шамалас Хьажий да хьуна, Хьажий тӀевеана хилла шен тобаца дуй. Хьераваьлла саг ву, хӀунда дер ву аьлла. Хьажий вуй иза шарӀ суд отто. Цу метте да хьуна. Илсхан-Юртахь хилла ду-кх, дуй, ПМ? АхӀа, Илсхан-Юртахь ца хилла иза. Цхьа цу Дагестане цхьа хилла, ца хаьа суна мичахь хилла, точно. Суна хьахийта, Эртин-Коьртехь ду? Эртин, короче, цхьа хилла. Зуькар деш. ХӀа, зуькар деш, я магинна, Шамилла юкъа. ХӀа, ладугӀу. Хьажалахь. Цу метте цо дӀа а вахана хьажал, Хьажий ницкъ буй, шен тобаца дӀа а вахана цо дуй, дӀа а вахана кхорчӀ аьлла де хьуна зикар оттийна цига. Хьажал, мер тӀе пӀелг оттийна цу Шамалга. Хьан лелош долу шариӀат доьхна хьуна, аьлла, цу метте де хьуна, кагдина де хьуна, да, цуьнан дош кагдина. ДӀавахана, цул тӀаьхьа де хьуна, цуьнан мел долу Хьажий иза йоьхна, цуьнан мел долу тоба йоьхна. И ша де хьуна, яха-яха де хьуна, вайн мах дӀаяхна. Суна муха хеза хаьа хьуна? И зуькар да, короче. Хьагайтал хӀу зуькар ду, короче. ХӀу юьйцухьара, хӀу зуькар ши. Иштта хьан тӀекхайкхича, цу вухара зуькар деш, дӀа а хӀиттина деш хилла. ТӀаккха оцу меттехь, короче, Шамил вац. Иза, короче, цунах прихватийтина волу ша юкъа иккхина, ша иштта дан воьдал дац, шовкъа иккхина. Нийса ду, нийса ду. Юха хӀун хилла аьлча, иштта типа маликаш йинера шена, иштта чуг юкъа Хьажий, ша юкъа иккхина. Хьажий зикар дӀа а оьцу де хьуна. Пойм, цу тӀехь Хьажий вирдано ца дина, ца дина, Шамило. Цу Хьажий вуй, цу Хьажий. Ца дина, ца дина, просто цу меттехь, короче. Вай, цхьа хӀумаш ма леладе шайн ваххабистский, цхьа ца вешан санна Хьажий. Дерриг дӀабахьа шуьга, шайн Хьажий некъ ца бовза, хӀуманаш ма дийца. Хьажийс и къамел динчул тӀаьхьа. Цо и цига мел волу де хьуна зикар оттийна. Дела, шуьниг бу чӀогӀа бух дац, цугаш хьоькхуш дац, лелийна болу бух чӀогӀа бух шуьниг дац. Де хьуна, инзар ваьлла хилла. Шуьна бух ма мича бу ца хууш. Шамил, короче, мол Шамил, стукачок волуша, всё равно иштта, Аллаху. Ну, цо и къамел, зикар дайтира. Цо де хьуна, и къамел динчул тӀаьхьа, хьан жихӀад дац, хьан лелор доьхна хьуна аьллачул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа. Полна динчуьра араваьлла кхин борз и къамел деш волу. Мила? Хьо тховса юха тоба а дина, эфир дӀаяьлча, юха юкъа ца валахь, хьажий. ХӀара борз, И ваххабиташ, озабезам болуш. ЦӀена болу хьажий мурдаш буй. ЦӀена нохчех ме хир бац хьажий мурдаш. Хьо цӀена нохчалла Ӏа ца леладой, хьо цӀена мурд хир вац. Кхетий? Хьажий мурд хир вац, вац? Мурд хьо хир вац, хьо нохчи вацахь, хьан нохчалла лелош дацахь. Ну, и къурайши ду со, къурайши шо тӀе ю со. Къурайши, мурайши, иш суна ца йовза, иш муьлш бу суна вац, я ничего не знаю. Ца йовза. Хьажий некъ. Хьажий некъ, хьажий некъ. Абсолютно а буьйцуш болу некъаца бала болуш нах бац хьуна уьш, хьоьх луьйчуш Ӏаш бу хьуна уьш. ХӀара хӀун муртад ду кху чу? Хьан валлахӀи, и кӀега Ӏуьрг ца дойуш вай, хьо хӀун ю жа? Хьо муьлха хир беа ву, хьо? А тӀе дӀаваьлла, ле, Аша буьйцуш болу бид бац, просто ладоьгӀча со стороны бераш дуьйцур ма дац, аша дуьйцуш долу, шу лар тӀа Сабур де, сабур де, сабур де, бераш далош долу хӀума дийций вай тӀаккха, иштта кхаьчча бераш далош долу хӀума дийций вай. Ронин, Ронин, хезон. Хьажа, окхара и диш, и суфистский сказкаш яц. Вот, и харц ду аьлча, окхара. Собар дан иштта, шу ваххабистский, короче, сказкаш ладогӀа деза, деза. Шу альбуракаш мичахь ю тӀаккха? ХӀун альбуракаш, хӀун ваххабисташ? Мичахь ю альбурак, мичахь ю? Суна ЧӀер букъ тӀехь дуй вай, чӀер букъ тӀехь дуй вай, чӀер букъ тӀехь дуй вай. ХӀун букъ тӀехь, ахь хӀун юьйцу йица? Со цхьанна деца вац, со я ацерца вац, я хӀокхаьрца вац, я шуьца вац. Ну, аша буьйцу. Хорошо, отвечаю. Слушайте внимательно. Слушайте внимательно. Коммунист. ХӀокхахь пхи-ялх саг вуй, шу парти хӀун ю, шу название, нахана бид парти олу цунах, шу парти название хӀун яра? Демократический. Вот и бид парти ю, шу йолу пхи-ялх саг бен шу вац. Шу хӀара пхи-ялх сага, аса Нохчийчохь. Хорошо, со вистхила валийтахьа, хан лур ю со ладугӀуш Ӏийна. Шу хӀара бид парти, я цӀа Нохчийчохь, цӀа пресса дийр йолуш, в обществе парти яц иза. Вы здесь будете в ТикТоке торчать, кто-то в Австрии, кто-то в Польше. Вы так и останетесь, чтобы вы знали. И иштта вахид ву хьуна дуй, дуьйцу? Путин, Путин, алло. Дукъ и суна, для тебя вахид ду, махид ду, хьуна деза. ХӀинца Путин, Путин, свободный Путин, бусулба саг ву или петух ю? Путин шу петух ю-кх шуна, как раз шуна тӀелелхаш верг ву-кх иза. И собар де цхьа, кху чохь золотой середина ма йийца пасунна. И ма дийца хӀокху чохь дин дуьйцуш цхьа а вац хӀокху чохь. Хьуна мичара хаьа, со дин, со буддист ву, я еврей ву? Причём здесь религия совсем? По голосу. Терам хета суна. Со а тӀе Давай, тӀе суна. Собар де, ле ма ле, хьажал вай кху чохь нормально вистхила. И Ронни ву хьо мила ву, Ронни бе. Хьажа, хьо иштта Къуръан, суннат къобалдеш ву ю? Просто интерес ю. ХӀун бара? Ну, хьо, а хӀун боху тхоьга, непонятно. Ас хӀун боху, хьан, хорошо, отвечаю, смотри. А тӀе РФ, со барден со а коча ца вайца, ну, мичахь вуй, цо вар ду со, тӀехь валахь саца. А хӀума йира. Хьажал массо а дӀавой, собар дел. Массаьрга дехар ду. Хьо уже боьха дерг дийцина, ваьлла ша дерг дальше, иштта нормально дистхила или хӀара вай базар сацур ю. Вистхилийта, иштта вистхилийта. Ара, а тӀела. Ведущий, а со хӀун ала? Ну, не перебивай, три девятки, собар де. Ца собар дан, иштта вистхилийта иштта. Со хӀун ала, ван, Маршо радио. Он же Ибрахим, он же партия. Боьхамаш ма дийца ала. ХӀинца аша хьабахьаш болу некъ буй, хӀинца аша хьабахьаш болу некъ, цхьа парти ю, цхьа хӀуманца, цхьа хӀума ду-кх аша дӀагӀуш, нах вовшах тухуш шайн дагахь, да? Вы понимаете, что вы не сможете приняться в чеченском обществе? Ну, РФ, собар де, не тарахти. Откуда такие у тебя это, можешь объяснить? Откуда у тебя такая информация? Я, зная свой народ, которым я достаточно тесно, массаца, не тарахти, подожди, дай секунду, смотри, ведущий. Я знаю свой народ, который в тесном контакте со всеми, в диаспорами Чеченской Республики, да, в Европе, в Чечне и так далее. Солнце настроение есть. Более того, более того, хӀинца даже вай цӀа долу Ӏедал дуй, хӀинца аш типа в кавычках шу реза дац, хотя я знаю, вай цӀа хӀун Ӏедал ду? ГӀаскхи Ӏедал дуй вай цӀа долу. Всё, ГӀаскхи Ӏедална шу даже хӀинца аш эти, чтобы пройти в доверие людям, вы говорите, что мы за Ичкерию, там за свободу, русские оккупанты и так далее. Иза маша завернутый дона, в дерьмо дона, красивый фантик ю, чтобы войти в доверие. Это понятно. И, подожди, подожди. И где это ты вот такой вывод, в чем ты делаешь? В том-то дело, что почему вам мешает Россия, вот вашей версии, ну, Россия, демократии, а вам Россия абсолютно... Секунду, не перебивай. Арвахкан иза, ну, иза гӀиллакх доцуш, ларам боцуш, ну, чу гӀехчу. Хьо АтӀийча иза ца вуьйцуш, чу нормально дар. Хорошо, давай, да, 20 для меня. Он не существует для меня. Дальше, хӀу партия хӀу ю? Собур делаешь, собур де, собур де. Хьажа. Ронин русский Иван. Откуда ты делаешь такие выводы? Вот откуда ты... Ладно, сразу такой вопросик. Давай. Хьан тӀехь даьлла ду нохчийн къам? ХӀун направление хьалаьцна? Суверенно независимой Чеченской Республики Ичкерия навеки вечная. Быть независимым государством, не быть независимым государством, вести межгосударственные отношения, межправительственные отношения с другими странами, создать то правовое государство, которое будет соблюдаться все, в том числе без разницы, какую религию ты исповедаешь, без разницы, какую религию и так далее. Понятно всё. Религиозные, на религиозные вопросы отвечать отказываюсь. Понятно. Следующий этап. Вот я хочу примкнуть к вам. Где вы? Я вот вас не нашёл. Я один из тех, кто вас искал, не нашёл, кроме исламистов вообще никого. И таким образом, там я, там другие наши соратники, единомышленники, мы там создали политическое движение. Ну и потом как бы параллельно понимаем, что там и стоит барьер, который вообще ни в политике, ни к чеченскости, ни национальному самосознанию ничего не позволяет. И как бы мы вот там каким-то образом, так или иначе, действуем там вот в этом русле. Теперь вопрос. Значит, собур де, собур де. Значит, понятно. Значит, мы пропустили что-то. Где вот эти обычпал, которые стоят на государстве, можно к ним как бы... Инал Шарип ву, Инал Шарип ву, Закаев Ахьмад ву. 10 минута къамел дайтан, шадерг дугӀа ма де просто. Хатта тӀехкхийтан, где это такой, ахь хӀинца хьайийцина вариант, кто это? Савалия. А, Савалия, жоп лун. Ба, ма ба, Ибрахим, Инал Шарип, Закаев, уьш бу-кх, муьлш бу? ХӀай, хӀай. Ца хаьа, хьа ца дийцича. Ашам тӀебахьийта кху меттан дага. Ибрахим, а буьйцу ас хьахбинарш бара, сторонники независимости Чеченской Республики Ичкерия. Уьш ду, на каждый нохчи ву хьуна, и, кроме вас. Смотри, смотри. Вот я тебе ещё раз коротко пробегусь. Мы, да я же ответил на твой вопрос. Не ответил. Мы искали единомышленников, там, соратников и не нашли в чеченской среде политическое движение, которое держится или стоит на интересах чеченского народа и государства. То есть всё, что мы видим, это политические исламисты. В связи с этим мы создали демократическое движение, которое кое-как, как бы, отвечало бы интересам чеченскости, чеченскому народу, там, чеченским интересам. Теперь ты говоришь, что, как я понял, мы, значит, ошиблись, да, там что-то неправильно. Теперь вопрос, где это политическое какое-то движение, вот эта вот сторона, которая отвечает то, что ты всё сейчас здесь разложил, там, не разделяют ни религию, там стоят на позициях государства, туда-сюда. Где это, кто это возглавляет? Хорошо, отвечаю, отвечаю. Дукха дегӀан дуьйцу. Хьажал, ас буьйцу общество, которое я говорю, это в каждом чеченце. Это раз. Второе, по поводу религии и так далее, я не захожу в религиозный диспут, да, у нас и так проблем хватает. Вообще неинтересно. Хорошо, секунду. Вообще неинтересно, но в отличие от вас, да, я позволяю людям... Зря в эту тему. Хьажал, ведущий, не перебивай меня, если ты мне задал вопрос, дай мне ответить. Ой. Вала, это, Али, вала, муьлш ду шу, кто вы такие, Али, вала? Секунду, РФ, не перебивай, смотри. Аса боху ду, в первую очередь, да, вай нохчийн къам борется за свободу, независимость. Это раз. Второе, какое, какая там религия? Ибрахим. У нас есть подрусские, къам у нас есть вообще, Ибрахим, палестинцы. Разный контингент. Есть вообще пофигисты. О ком ты сейчас конкретно? Пофигист, о ком ты сейчас конкретно? Где это политическое движение, которое вот это, как бы, это дело возглавляет, скажем так? Вот вист ца хуьлуьйту, вист ца хуьлуьйту, со чекх ца хуьлуьйту. Ну, и бит-парти ю, а юьйцу. Кхайнига ма алитна, со бит-парти. И ас аьлла дац, нах олуш ду. Ас аьлла дац, нах олуш ву. Ну, мичахь ю, ахь юьйцу бит-парти, мила ю? Ас юьйцу парти я яц, вай, ас юьйцург вай нохчийн къам ду. А, так, как бы... Как бы, да, именно так. Видишь, в отличие от вас, секунду, да, я закончу. В отличие от вас, у меня нету претензий к молящимся, к иудаизму, к христианам, мусульманам, пускай они молятся. Я как... Вот ты, секунду, ты кто? Секунду, ты не кого ты перебивай меня, представляешь? Мистер Валитансо. Кого представляешь? Хорошо, со буддист ву хьуна, какая тебе разница? Мне без разницы, какое политическое, общественное движение, кого вот ты, тебя можно вот потрогать, осязать, примерно понять, где ты, что, какой-то устав, какое-то движение. То есть вообще тебя, кто ты? Может, ты с Лубянки какой-то голос из подвала Лубянки щас говоришь? Хорошо, хорошо, отвечаю. Смотри, сан цӀе Гилани ю, со цӀеран на шуьца. Сан жима Гилани бохург хӀума вац, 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 а воккха Гилани ву, со жима Гилани, хьо воккха вац, сан цӀе Гилани ю, со цӀера шуьйтар ву. Кхетий, сан ши шо ду. Со дуьйна Норвегехь Ӏаш, Норвегехь Ӏаш ву, вахархо ву со. ЛадогӀа, не перебивайте, шу чӀогӀа нохчалла дуьйцуш дац шу, гӀиллакх мичахь ду? Ас шу цхьа а перебить вина. Олит, Ибрахим, цхьа хӀума алийта, просто цхьа дош аьлла со. Тоба де, эр ду ахь со велчхьана, ладогӀа, Ибрахим, хьажал, хьан хаттар дуй? Хьажа, хьо цхьанна шуьйтар хиларе, хьан 42 шо хила, вообще без разницы. Где хьо мила ву бохуш, хоьттуш вац хьо соьга? Нет, что ты представляешь? Я представляю чеченский народ. Дукха дуй шу? А, вот вообще весь чеченский народ. Он тебе мандат? А шу? Он тебе мандат? Не, абсолютно. Шу яц мандат. У вас в процентном соотношении 0,001%. Смотри, смотри, у нас такое дело, вот у нас партия, Чеченская демократическая партия есть. Ты же про партию говоришь, не просто о том, что мы здесь в Маршо-канале как бы на разные свободные темы говорим, но здесь есть как бы и как бы члены партии, да? И вот эта партия у нас, она, это не мандат чеченского народа, ничего, это объединение, которое как бы, ну, создан фундамент, чтобы вокруг него объединялись все сторонники демократических ценностей, скажем так, да? И мы придерживаемся Конституции 92-го года, которую избрал чеченский народ, когда он был свободный. И как бы у нас в уставе партии прописано, что мы не имеем права, вообще партия не имеет права противоречить этой Конституции. И только в рамках этой Конституции, только в этом русле может как бы двигаться. То есть это чётко у нас в уставе прописано. В нашей Конституции, в статье 43, чётко отмечено, да, что гражданин Чеченской Республики имеет право исповедовать любую религию, либо не исповедовать никакой. И там дальше как бы совершать религиозные обряды, совершать религиозные обряды, не противоречащие законам государства. Вот если любой религиозный человек, подпадающий под это, то есть, например, у нас есть ваххабисты, да, у которых там шариат, у которых руки надо отрубать, у которых джизью надо кафирам платить. И если ты в государстве, вот как проживаешь во Франции, Германии, в Бельгии, также и в Чеченской Республике, если ты начинаешь антигосударственные лозунги выговаривать, несмотря на то, что это в твоей религии, то это противоречит закону, и как бы уже с тобой будут говорить как компетентные органы. Вот только таких позиций имеет право там Демократическая партия придерживаться. Но вот здесь то, что мы разговариваем, да, там с нашим обществом, здесь речь идёт о том, что как бы мы показываем несостоятельность идеологий, за которых наш народ тысячами страдает. Его раскидывают на все фронты, палестинские, короче, там, сирийские, там, во все эти дырки суют. И вот эта вот идеологическая составляющая, она должна как бы информационно разъясняться. Прям по вашему. Конечно. Давай, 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 давай. Да, по частям будем, по чуть-чуть, смотри. А Эльчан вопрос-ответ. По поводу статьи, которую ты говоришь, да, есть, конечно. Действительно, будет вероисповедание, каждый имеет право. Более того, у нас имеет право быть синагога, имеет право быть церковь, в которой люди будут исповедовать свою религию. Я с тобой согласен, но есть маленькая проблемка, что если я буду изумляться или каким-то образом ущемлять чувств верующих, чем вы. Собур дай, собур дай, собур дай. Чекхвалийта, собар де. Собар, чекхвалийта со. Мои... Сразу наперёд тебя предупрежу, УК РФ 148, у нас такой хрени нету. Давай дальше. Собаде, ущемление чувств верующих. УК РФ 148-я статья. У нас нет. У нас это не будет, да? Типа ты можешь говорить. У нас нету УК РФ 148. То есть у нас хорошо, ваша партия выходит, ну, в парламент как-то, да, у вас определённое количество людей и так далее. И вы хӀокху чохь буьйцуш болу, гӀурт буьйцуш, парламент. Посмотри, объясняю заранее. Смотри, указ РФ 148 у нас нету. Но у нас есть возможность издавать законы и уголовный кодекс. То есть это как бы прерогатива чеченского народа в будущем, в дальнейшем. И мы можем принять вполне такие нормы, что как бы оскорбление чувств верующих. Но там нужно отметить, что такое чувство верующего, да? Например, человек, верующий чеченец, который верит в свои традиции, вот как ПМ, например, хьаьжа уже вирдехь беш тӀемаш дойла хир бу, кхин хир ду. И придерживается, например, того, что его предки, что его отцы, там, матеря, они полностью, он гордится ими, он гордится своим народом, и для него выше стоит свой народ в рамках своего государства и так далее. И приходит какое-то чмо в халате и начинает рассказывать хадис, в котором сказано: если ты гордишься своим происхождением, нацией, там, родом, откуси коренными зубами, я не буду цитировать, хотя в хадисе сказано всё, потому что 75% бевац бусалба. 100 валари, мне пришлось бы цитировать и сказать ма-дарра, чем, что укусить и как укусить. И вот у нас теперь вопрос появляется, да, вот мы как бы в парламенте, скажем так, представим себя, что мы сидим и рассматриваем это. Считается ли эти нападки на национальность чеченскую, на его чувства, считается ли это оскорблением? И, конечно, это тоже мы должны как бы рассмотреть. И это как бы во все стороны же работает, оскорбление чувств. Ибрахим, превышение своей нации, чем другие, это вообще-то нацизм. Нация, Повторяю, повторяю, это не нацизм. Нацизм — это когда ты являешься, например, курейшитом, и ты арабоязычный, ты несёшь другим людям. Вообще религия ни о чём. Объясняю, объясняю. Например, ты курейшит. Обожди, немцы были фашисты? Немцы. Разъясняю, разъясняю разницу в этом. Собар дайша, собар дайша, человек давай шу разъяснить дайтин. Юха цул тӀаьхьа дистхуьлуьйту шу. Дистхуьлуьйту шу. Разница в чём, люди не понимают, тут оболванили всех. Надо разъяснить. Собар де, цхьадерш, совнах дерш, аса эр доху шу, потом юха юха доху шу, кху нервничать ца дойтуш лишний раз. Смотри. Не, когда ты что-то говоришь, там мысли высказать, конечно. Ас обломать йина шуна шайла кайф там. Дела, обломать, цхьа вот просто хӀара кху чохь нормально накъостий бу бохуш берш, цара перебивать вича, ну, Да, да, вистхила, вистхила. И смотри, когда ты курейшит, там, ваххабит, я не знаю, без разницы какой-то это, да, придерживающийся своих идеологий, ты приходишь в какую-то среду и говоришь, что там должны быть твои сунна, твои, как бы, твой язык, твой, он, Коран там на твоём языке, пятое, десятое, что в обществе есть, как бы, скажем так, различия между людьми, и Аллах возвысил арабов среди арабов, курейшитов среди курейшитов, там, хашимитов, среди курейшитов, Давай мы с тобой выстроим диалог. Среди хашимитов род Кинана, а потом и самого пророка. То есть вот такая цепочка там. И идёшь и навязываешь людям свой арабский язык, свой уклад полностью. То есть шуна хӀума яц, у вас вот это вот, какие-то там язычества, там, хӀуманаш туда-сюда, уж душу. Короче, тхайниг уггар цӀендиг нийсдиг ду. Вот это как раз и ассоциируется с нацизмом и фашизмом. А когда ты у себя на родине любишь свой народ, свой язык и своё государство, и как бы болеешь за это дело, то это можно назвать, ну, национализмом, скажем так. Опять-таки же, в национальном чеченском государстве такие настроения, они как бы утухают, скажем так, потому что уже государство восстановлено хилча, дерг хьан маттахь хилча, дерг гӀуллакх ша дерг хьан гӀуллакх цигахь хилча, хьан ша государственный атрибут хьан хилча, тебе уже не надо, короче, печься за это, и всё равно на автомате работает. Но когда ты разбросан по всему миру, когда тебе нужно вернуть твою землю, когда тебе нужно как бы объединить часть народа, привлечь к ответственности русских террористов за все преступления, за всю их, короче, вот, террористическую деятельность и так далее. И притом у тебя какие-то ещё хакабиты там появляются, которые растягивают народ на Ибрахим, остановись. На Палестину, на Сирию, на Ирак, то в такой ситуации ты просто обязан быть националистом, потому что какой-то чувак в халате, араб не придёт, никакой не европеец, никто не придёт, и за тебя, за чеченцев сагатдеш хир вац. Вот там уже очень важно как бы гнут вот эту свою линию. Иштта хӀума ду, вистхилла. Со просто хьоьга, жим понимание нийса яц, что такое нацизм, там, фашизм. Как раз таки идеология чохь ю хьуна. Ха, сон, хьажа, возвышение своей нации, чем другие, это мы знаем откуда. Да, это да, курейшитов, хашимитов. Да, ёлки-палки, не оттуда, тут немцы тоже об этом говорили, кстати говоря. И евреи говорят, что они богоизбранные. Вот это вот я не люблю. Я сторонник того, что каждая нация, она ровная. И нету плохой нации, есть плохие люди. Ну, дело в том, что ахлю сунны это не так. Да блин, Мади, я вообще сказал, что я буддист. Если ты осуждаешь буддизм... Абсолютно. А если я исповедую ислам, вот хьан бала бу? То есть вы же явно Абсолютно бала бац. Абсолютно бала бац. А секунду. Будех, вы же сидите тут часами и осуждаете ислам как религию. Что ты тут это... Не, Ибрахим, я вас тут слушаю, ваш бред тут, по сути. Смотри, объясняю. Если к нам пришла какая-то буддистская идеология и говорит, что ваши гӀиллакхаш, ваши Ӏедал, ваши, короче, самобыт, устои — это вообще дерьмо. И если вы это как бы ставите выше каких-то учений Будды, то значит ваши, там, ваши вот эти устои, они и есть Будда. Поэтому вы как бы не должны этому следовать, а должны следовать законам истинного Будды, короче. Да, в такой ситуации, когда у тебя из-под ног выбивают почву, тебе полностью твой национальный интерес, вообще твой самобыт, всё пытаются поломать и насадить своё, тебе просто приходится, если бы на это не посягалось, ты бы как бы вообще по барабану хӀордару. Ну, когда на это посягается, там, шича аьлларг, хӀунда аьлча шича маркхетар, хӀунда аьлча буьйгӀа Ӏадат дуй, хӀунда аьлча шича аьллар мегаш ду, хӀунда аьлча цундела хьарам ю, хӀунда аьлча дуй. И в таких вот ситуациях тебе приходится истинное говно этих идеологий копать и показывать, что там вообще сиську сосут мужики с бородами, короче, чтобы ещё без мужа, короче, с женой эти люди могут наедине оставаться, что там есть педофилия, что там есть там инцестные браки и так далее. А это куда девать нам? Ибрахим, я, знаешь, за вами наблюдаю здесь. Я вспомнил один фильм, замечательный фильм «Пролетая над гнездом кукушки». Гиний хьуна? Не помню я щас. Старый фильм. Да, да, Суна гина, суна гина. Это легенда, это шедевр просто. Посмотрите его и вспомните себя, сидя здесь. Ну, а что, хьайшун шос. Бехк ма била шун, шун била баца, шун летар баца, бехк бала дона, штелаци бедац. Ца берш хули, ца хӀуманах буьлш. Дети, которые стегутся от кого-то, какой-то хрени там. Видишь, мы тут серьёзно говорили, потом настало уже 2 часа, и как бы эфир утих, и тут люди начали там Не, актив стоит, за что ты, за стольник стоит. Ты пользуешь Люди начали подшучивать здесь, и тут такая тема, я в наверное, в этот момент вошёл. Я в общем говорю, смотри, ты пользуешься моим авторитетом, у тебя тут стольник стабильно стоит, видишь, актив хороший. Я говорю в общем. Ничего себе, я аж подрос. Но, да, да, именно так, никак иначе. Смотри, люди вот повыпадали, просто не могут против бульдозера идти. Это я раздавлю любого. Хьажал, то дело не в этом. Давай, иштта ма дийца, раздавлю любого, а хӀун дийца? Ну, буквально нийса кхетто. Сога цхьа хӀума алийта. Сога цхьа хӀума алийташ просто, просто цхьа хӀума олу ас. Цхьа хӀума алийташ, цхьа хӀума алийташ сога. Со ладугӀуш ву де хьуна. Никогда нохчашна юкъе шу иштта цхьа а яц, тхо ду бохуш цхьа нах юкъа бовлий, и нах де хьуна нохчашна юкъе дукха совцур бац шуна. Синкхетам церан цхьа а ма дац шуна. Вай ала деза, вай, вай нохчий ду, вай. Кхетий, шу цхьа а яц бохуш, иза и хӀуманаш ма дийца. Муха яц, хӀун ду, нохчий дац вай? Вай ала деза. Кхетий? Вай, вай бу, кхин ду, важа ду. Ну, ас бохург хӀун ду, шу цхьа а яц боху, юкъабаьлларш, герзаш текхош, Юьрта юкъа волу болабала а, кхера а кхийраш, герзаш текхош лела, вай чекх ма девлла цу хӀуманна. Кхетий хьо? Нохчашна юкъе, нохчашна юкъе вай бохуш долу хӀума дуй, вай. Вай бохуш долу хӀума мара чекхдаьлла дац. Пайм, ас тӀелаьцна ца къа боху, баркалла дерре, солам. Жони, цхьа алита. Ахь хаттар деллачу хенахь хьуна шина дешнашца цунах жоп ца дало. Наггахь и дехо а нисло и. А вовшех цхьа кхета а кхеташ луш долу хеттарш цӀийне вай тӀекхуьур дара. Хорошо, понял. Джон, смотри, когда я задаю вопрос, ва алейкум салам. Джон, смотри, когда я задаю вопрос, он такой чёткий и короткий. То есть хьуна не надо уходить в какую-то религию, гӀоцу, шичри, мехчри, хьадисши, Къуръан тӀера аятши. Я вообще из моего спича ни разу не сказал что-нибудь о религии. Понимаешь, тут дело не о религии идёт, а дело идёт о вашей партии, демократической партии, которая обязывает уважать другие религии, а вы абсолютно этого не делаете. Ас и дуьйцуш ду кхунна. Свободен, ты вообще вот, как я так понял, ты как бы общественник, ты плюс ты, короче, патриот. Ты вообще вот осознаёшь, в каком положении чеченский народ находится? Чеченская республика находится в данный момент в оккупации от Российской Федерации. Окей. Вот. Но народ, который живёт в этой республике, исповедует определённую религию, но эта религия не особо ца оьшу, но шичали, не надо туда куьйгаш дагӀи, когаш багӀи, хӀун динчу дӀаягӀи, оставь эти крайности. Мы родились мусульманами, умираем мусульманами. Какую религию исповедуют в основном сегодня в Чеченской Республике? Какую конфессию религиозную исповедуют? То есть какой конфессии религиозной придерживаются чеченцы? То есть какого течения в своей массе, скажем так? Ислам, сунниты, всё, дальше уходить я не буду, у меня нету такого. Ибрахим, собар, саквалитан, ты меня наполовину перебиваешь, да, я сейчас буквально закончу. 10 секунд, я закончу. Ты видишь, что мы тогда просто болтать дошли. Нам нужно подчеркивать и понять, что происходит в нашем обществе, почему нас оккупировали, почему нам по барабану, оккупировали нас или нет. Хорошо, отвечаю, отвечаю. Смотри, мне без разницы, Ибрахим, смотри, у меня нету какого-то... Значит, тебе без разницы, что происходит в чеченском народе? Да не перебивайте, аш вистхила ма ца вуьту со. Мне вендетта, свободен, сун хаьа, специально со сбивать хьалвелли. Смотри, у меня нету какого-то иманометра, чтобы ходить, у кого сколько имана. Мне без разницы. Но я знаю одно, как ПМ говорил, что мы будем, когда ложиться в кашчу, за нами будет читать ес, Къуръан тӀера, доьшуш долуш ду иза. Шун ца хаьа шун, шу дагур ду я пыль йина цхьана аш вентилятор царни, мох тӀехула дӀахуьйцур ду, суна ца хаьа иза. Но нохчийн къам иштта Ӏаш ду боху ас. И нохчи чохь дерг а ду, арахь дерг ду. Смотри, короче, чуть-чуть я сейчас буду разъяснять, что происходит на самом деле. Хьажал, вот чеченский народ сегодня оккупировали. Одну часть сделали там подневольными, потом шлют людей защищать путинские унитазы, там их геополитику в Украину на джихад. Другие люди, короче, разбросаны там по Европам, по Турциям, там часть ещё где-то. Эти люди, как бы каждый создали свои джамааты разброшенные. Потом те, которые находятся у нас дома, они как бы гнут вот эту вот своего рода, короче, линию, да, там, религиозную. И у нас получается так, что нет у нас вообще политического движения, ни какого-то национального самосознания, что вот этот момент ты куда упускаешь весь? Почему вот это всё с нами происходит? Почему мы 300 тысяч чеченцев не можем, вот, хотя бы проживающих на европейских государствах, почему мы не можем все работать на общенациональный чеченский интерес? Вот объясни мне, почему это не происходит? Ну, я думаю, что То, что произошло с нашим народом за эти две войны и так далее, мы и так хорошо остались. Над нами была проведена огромнейшая работа, разделение нас, вот как вы работаете на этих, да, точно так же другие тоже партии есть, которые специально работают на Рашку, на отдел слухов и сплетен на четвёртом этаже на Лубянке. Я считаю, что вы непосредственно имеете к этому делу, да, это моё мнение, имею право. Да, да, именно так. Полностью коренными зубами чу хьажа вай и цигахь волчу. А ну, иза хьажадора аш, вы залетаете на стрим и говорят, что свободу Ичкерии, Россия оккупант, всё, входите в доверие людям и начинаете потихоньку, потихоньку вот это вот творить, то, что вы творите. Что мы начинаем? Что? Ну, как минимум вы оскорбляете чувства верующих. Ну, то есть у тебя вся проблема в чувствах верующих, а не с чеченским народом. Во-первых, в первую очередь, то, что вы говорите, то, что Чеченская Республика Ичкерия в оккупации, ты это защищаешь веру, или ты защищаешь интерес чеченского народа? Секунду, секунду. Я защищаю чувства верующих. Если здесь будет оскорблять чувства верующих христиан, да не перебивай, Ибраим, Зачем дальше говорить, если твои интересы вообще не с чеченским народом, а с чувствами верующих? Так я тебе Тебе нужно в Россию. Там статья РФ, УК 148, УК РФ, Уголовный кодекс Российской Федерации, 148-я статья, как раз тебе подходит. Какого хрена ты тогда в Европе делаешь? Здесь нету чувств верующих вообще. Хорошо, отвечаю. Отвечаю. Винде, собар де, хаттар суна дина, собар де, хьажал, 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 нагсан хӀокху чохь, если здесь будет оскорблять чувства верующих, израильтян, там, и иудеев или христиан, я буду точно так же говорить, чтобы не делайте этого. Винде, собар де, у них это, Зачем? Какой смысл? Хьажа, чьи чувства тут оскорбляют? Вот, например, когда существует хадисы Бухари, например, да, где сказано, что там Айше было 9 лет. Также аят подтверждает, что можно разводиться с девочками, не достигшими половой зрелости. Можно разводиться с девочками, не достигшими половой зрелости. Подтверждает это аят. Вот об этом, когда ты говоришь, это оскорбление чувств верующих или что это такое? Объясни мне. Хорошо. Попытаюсь ещё раз. Третий раз ты меня перебиваешь ровно на половину моего спича. Это я понимаю, что ты ведущий, у тебя кнопка есть, но это как минимум неуважение к своим подписчику, да? Я согласен. Ага, согласен. Смотри. А микрофон ж дӀаяьлла, короче, пацан ма дац со, Смотри, если тебя что-то не устраивает в этой религии, да, ну, один раз сказал и провёл дальше. Хьажал, ваша партия под названием, дага ца йогӀу суна, ну, в обществе билгалъяьлла название шу БИД-партия ю, и суна ца хаьа, и суна тӀе аьлла наха. Но так или иначе, у вас, вы не говорите о вашей партии ничего. Вы не говорите о уставе вашей партии, какие работы вы будете проводить в вашей партии. То есть у вас 99% вашей партии... Устав на телеграм-канале опубликован. На телеграм просто сразу ты заявление делаешь, как там, не соответствующее действительности. Устав находится на канале в полном открытом доступе. Почему полностью устав, основа устава — это соответствование Конституции, принятой чеченским народом в 92-м году. Хорошо, смотри. Ибрахим, ну смотри. Ну, ваш, Хорошо, винде вистхила, специально со вистхуьлчу хенахь. Винде ца вуьйцу, винде ца вуьйцу, хьоьца цигахь вега вуьйцу. ХӀаъ, соьца вац, со телевизор. А, всё, всё, так, мне показалось, винде ца. Винде, а, я, да, ведущий сяч. Хьажал, тут проблема даже не в этом. Конечно, вы можете высказывать своё мнение, но 99% ваших стримов, вот просто сидеть и слушать, да, из 3 часов, из них то на 2 часа 50 минут идёт именно о религии. О чём это говорит? О чём это говорит, по-твоему? То есть, секунду, смотри, допустим, у вас есть партия, а партия будет у нас в парламенте, правильно? Будет, допустим, три партии или четыре. О чём это говорит? Секунду, вот это вот. Секунду, сейчас я доскажу. Смотри, это говорит о том, что, допустим, в парламенте у нас в республике будет три партии. Ваша партия. Ты вперёд забегаешь. Парламент, сначала нужно восстановить государственность. Сначала нужно полностью привлечь к ответственности русских. Нужно выплата репараций. Нужно полностью привлечение к международному суду. Как ты это осуществишь? Всё с будулаками, которые у тебя вокруг будулачат ещё дальше. Как ты это можешь осуществить? Суна ца хаьа, муьлш буьйцу, муьлх будулач буьйцу, ца хаьа суна бакъдерг. Ва, та хьуна цхьа а хӀума хаа ма ца хаьа, вайн юкъахь долу. Ты не видишь 14 тысяч в Сирию уехавших. Ты не видишь джамааты наплодождённые, короче, по всей Европе. Ты не видишь, короче, вот этот радикализм. Ты не видишь то, что тебя как раз-таки твой народ отбивают от национального интереса, там, нацизмом подменшаш, да, подменшаш кхуьйсуш. ХӀун динарг, на религиозный рельсы хӀоттавеш, умма дӀахӀотта дезий, Къуръан, суннат дӀахӀотта дезий. Шадерг ца го хьуна, ты где вообще обитаешь? Хорошо, отвечаю, отвечаю. Смотри. Со, я как, муха дара, часть из моего населения, со нохчо в первую очередь. Таких, как я, 98%. 1% есть такие, как вы, и есть другой 1%. Секунду, ну не перебивай. Хорошо. Зуькарш деш беш къобал бой а. Хорошо, отвечаю, отвечаю. Со чекхвалийта, со чекх ца волуьйту аша. Вах ма ца ло со, буквально 20 секунд вы меня перебиваете. Вай 99 яц, вай 99 яц. У нас есть люди, которые полностью друг с другом перебивать, вах со. Ибрахим. Хьайн цӀе хийца еза нах, кстати, бусалба цӀе ю. Сан цӀе вообще-то цхьа бусалба, мусалба, Ибрахим, я цхьа. Ибрахим пайхамар признавать ву. И Авраам — это пахан евреев, арабов, всех религий и так далее. А, хорошо. Ну ладно, оставим опять религию. Смотри, я отношусь к 98% нашего народа, а вы относитесь к 1%. Другой 1% — это же те будулаки, которые, секунду, не перебивай, Вендетта, цхьа минута. Ну, могил. Али, лай ма хала стаг ву, хьажал, я, хьажал, уьш буй, радикалш буй, не радикалы. По сути, вы тоже радикалы, просто вы с другой стороны радикалы. То есть ни они, ни вы, ни в нашем парламенте Чеченской Республики Ичкерию вы не сможете въесться, понимаете вы? Потому что аша буьйцуш болу гӀурт буй, вукхара шуна дуьхьал гӀурт буьйцу, аша царна дуьхьал гӀурт буьйцу, шу государственникаш дац шу. Кхетий, вы люди не государственники, вы не сможете быть в управлении этого государства, и тем более с этим народом. Вас народ просто тӀешеччиттан хӀаллакйийр долуш ду шу просто. Ма дийца, я вас призываю, оставьте, хорошо, оставьте чувств верующих, не трогайте. Оставьте это просто. Шуьга дӀадаккхур дац шу пхи ялсаги. Вот и всё. ХӀа, со, да, вистхилла, хьайн хаттар. Опять-таки же, возвращаемся к вопросу. Хьо уже как будто бы цхьа баллотироваться деш санна, кхузахь цхьа движение йолуш санна дуьйцу. А, Васа, конкурент, расслабься. Я тебе объясняю. Я тебе объясняю, чтобы была у нас партия, чтобы у нас был парламент, чтобы у нас было своё независимое государство, полностью принадлежащее нашему народу, чтобы мы привлекли к ответственности российских ублюдков, террористов, полностью геноцидчиков нашего народа, чтобы Мы привлекли их выплатить, возместить весь ущерб, нанесённый нашему народу, государству. Чтобы подключить ко всему этому, чтобы это всё осуществить, подключить к этому все международные институты. С кем ты это, как ты это собираешься вот проделывать, да? Через Коран и Сунну, через ахлю-суннитов, через шариат, через палестинцев, через бангладешцев, через, там, я не знаю, ну, что у тебя, ваххабистов, хабашитов, кто у вас там, мичахь ю шу, кого ты имеешь в виду, кого ты представляешь и вообще, кто этим вообще интересуется заниматься сегодня? Да, прежде всего я бы хотел ответить вот здесь в комментариях. Дика стаг ӀатӀийча дика даро, да, цхьа гӀуллакх доцург ца дуьйцуш. Цуьнга ручка хьаяккхана, цу лехьа модераторигара. Ладно, продолжаем. Я не отношусь ни к какой ни партии, ни этому, я это понятно, я не болею, у меня нет. Бал боци, это понятно. Не, но как это, по-твоему, будет осуществляться всё? Вот как это будет? Смотри, бала бу декъа са, нохчийн къомца бала бу, цундела хьалаваьлла сагатдеш дуьйцуш ду аса иза вай. Ну, ладно, короче, согласен. Потому что я отношусь к большинству, а вы относитесь к меньшинству. Просто пока весь твой вот этот вот, всю твою инициативу, которую я здесь прочитал, ты борешься за интересы религиозных там объединений каких-то. Нет. То есть ты говоришь, неправильно. Не говорите там о религиозных этих, короче, не дерг хьа ма дийца, короче, Ӏад хӀунда ца Ӏа шу туда, как будто бы кхузахь цхьа доцург цхьа дуьйцуш санна. Ага, ага, смотрите, доцург, естественно, именно так и есть. А хӀун ду цигахь доцург, хӀун аьлла кху чохь? Вообще, хорошо, у меня вот, я и раньше тебе задавал этот вопрос. Вообще, мне без разницы, какого веры ты исповедания, но всё же я понял, что ты мусульманин, что без этого, я тебе задавал вопрос, как будут тебя хоронить, ты сказал, что меня будут хоронить как мусульманина, насколько я помню, правильно? То есть ты... Я не знаю, как там будет что-то. Ты спрашивал, как бы ты хотел. Не-не-не, не-не-не, я хотел... А как там будет, как там будет, это только Всевышнему известно, потому что я не знаю, может, я, короче, куда-то в космос улечу, чёрт его знает. Не, секунду, хьажа, хьай, у тебя есть родственники, хьо велча, ну, дӀаверзо, кузан юкъа же есть, и доӀа дан ма дика таг, яла. Тебя будет так или к какому обществу ты относишься? ИэсӀ дешар, это вообще бидӀат по сунне, это противоречит существующим вот этим устоям. То есть, если хьуна ца хаьа, хьуна довзийтар ду. Хьажа, и дита а дити, кху чохь доцург хӀун дийцина эр дари хьоьга? Вот что здесь сказали не так, что вот не соответствует там реальному чему-то? Кхузахь иштта наговаривать деш, шайгара цхьа хӀумаш придумывать деш, дуьйцуш хезий хьуна вообще? ВаллахӀи, шу хӀокху чохь аса дин лерина бен кхин хӀума ца хеза суна. Суна бен дац суна, аса юха боху, мне без разницы, какая религия. Для меня главное человек, который живёт своей жизнью, абсолютно без разницы. Я более того тебе скажу. Ну смотри, что ты делаешь, чтобы А я делаю, вернуть, смотри, Чеченскую республику, чтобы объединить чеченский народ, чтобы привлечь молодёжь, чтобы привлечь общественность, заниматься своим общенациональным делом полезным. Какие хьа функционал, что-то ты делаешь, или просто сюда ты как бы заходишь и нам вообще накидываешь то, чего нет, вот непонятно. Так ты и не отвечаешь, что здесь говорят, того, чего нету в этих религиях, идеологиях. То есть вы не принимаете ни одну религию, да, как ислам, как и христианство, иудаизм, что ж принимать я сейчас, Повторяю, если ты про людей партийных говоришь, да, там, которые в политическом деле, тут потому что люди разные, да, специально маршевая площадка. Если ты говоришь о людей, которые представляют там партию, являются там активистами и так далее, то эти люди придерживаются Конституции Чеченской Республики, которую чеченский народ полностью принял. И в 92-м году, И вот после этого у нас не было больше новых каких-то выборов и возможностей. И мы никак не можем, как люди, стоящие на позициях вот этой государственности партийной, никто не может противоречить как уставу партии, и также изначально, даже если твой устав где-то противоречит Конституции, то он как бы недействительно уже считается. То есть первоначально, первично стоит Конституция. В Конституции в статье 43 что прописано, мы с тобой прочли. Дальше. Да, что ты набрасываешь от темы к теме, мне трудно отвечать. Смотри, у меня нету никакого устава. Я придерживаюсь 92 году Конституции, я придерживаюсь изменениям 2002 года. То есть для меня это всего лишь, мне без разницы. То есть там небольшая разница. 2002 небольшая разница, то шариатчик. Не, не, не. Сразу, секунду. Сразу. Ажан, я, зачем вы здесь крутите, мутите всё? Иди вон, пройди, почитай, что у вас там в 2002 Хорошо, написано. Хорошо, смотри. Какое На данный момент, 92-го Конституция? Смотри, Конституция — это не Коран и не Сунна, её можно изменять по ситуации, чтобы ты знал. Минуточку, минуточку, минуточку. Конституцию, минуточку, Конституцию изменять можно только в соответствии с законом. И полномочия этого, они полностью в руках чеченского народа, а не твой какой-то джамаат, в кустах какие-то там с автоматами люди, какая-то группа в Швеции джамаатчиков собравшаяся, какая-то где в Норвегии, не знаю, где-то там. Вы, конечно, имеете голос, но ваш голос, он в совокупности со всем народом будет только там внутри, один из, как и мой, как и любого здесь. До этого момента никто туда вообще лезть не имеет никакого права. И кто туда залез, является государственным преступником. Вопрос единственно в том, что вот какая будет ответственность за это. То есть это было сделано под принуждением, там в каком-то лесу, где-то пятое, десятое, либо это делается не под принуждением и так далее. ХӀинца ахь юьйцу и 2002 вообще йиша я шайа? Ты читал эту 2002 низам? Еш дуккха ю ас еш болу деш. Ну, суна цигахь баккхий хийцамаш ца хийтира 92. Но это не принципиально. Баккхий хийцамаш ца хийтира. Секунду. Единственное, цигахь тӀетоьхнарг Конституция Чеченской Республики Ичкерия полностью соответствует Корану и Сунне аьлла ду. Это не значит, секунду, не перебивай. Момент, не ври, не ври. Там Ибрахим, не перебивай, там с демократией вообще ничего общего нету. Там вы, ну, вы, просто прицепом ошу, кто туда самодеятельничал, они прописали, что Чеченская Республика — это исламское государство. И все законы в государстве принимаются в соответствии с Кораном и Сунной. То есть отныне Чеченская Республика не демократическое государство, и отныне чеченский народ не является единственной властью в государстве. А единственная власть в государстве, она передана там вот это Коран и Сунне. То есть Коран и Сунна будет регулировать, что там происходит. Опять-таки, чьей версии там не подчеркнуто, ваххабитской, хабашитской, суфистской. То есть это открытый ящик такой, ну, заложенная мина замедленного действия, да, там. Потом у вас там внизу дальше обязанности Маджлисуль Шуры написано. У вас, это, ты поддерживаешь, вот, поэтому подчеркиваю, там у вас прописано, что кафиры пытаются испортить мусульман, и обязанности Маджлисуль Шура — это джихад и подготовка к нему на пути Аллаха, так как всех мусульман, короче, пытаются сбить неверные. Вы меня извините, ваши вот эти глобальные какие-то там потуги, да, они на чеченский народ не относятся, так что можете там защищать свою умму вон там вдоль по Питерской где-то, а не паразитировать, да, там на полутрупе чеченского народа. Вот в чём проблема. Ибрахим, ма душна ца го, хӀунда тотту ахь со оцу нахана тӀе, хӀокху нахана тӀе, я свободный человек. Ну, видишь, ты даже свою позицию отстоять не можешь, а потом... Какую позицию? Ты о чём? Хьан позицию, иштта шу цхьа а вац цигахь, ни Закаев, ни милуй Идигов, ни какой-то Джамбулатов, ни Багдади, короче. Никто у вас из всех этих исламистов не может отстоять свою позицию. У вас всегда как бы получается паника, да? Вы вроде якобы стоите на этих позициях, призываете всех, а когда у вас прямо спрашивают, вы начинаете: «Это не я, это там мои какие-то накости, это всё Яндарбиев, это всё Дудаев, это всё пятое, десятое, а я вот здесь сбоку». Я, конечно, понимаю, Ибрахим. Хорошо. Кто это тогда должен за всё отвечать? Отвечаю, отвечаю. Я понимаю, ты пользуешься правом ведущего, ведёшь ты здесь монолог, не давая спикерам высказать своё мнение. Это твоё право. Но смотри, когда я сказал, что я читал Конституцию 92-го года и 2002 года, я не увидел там существенных каких-то изменений, которые вредят нашему обществу, да, мы можем изменить эти поправки, которые были внесены с 2002 года. Мы можем их даже, более того, не признавать. Да, я с тобой относительно в чём-то согласен, что военное положение, а мы уже находились в военном положении с 99-го года, с ноября месяца, насколько я помню, да, по сегодняшний день. Вот. Мы можем это принимать, мы можем это не принимать. Когда я сказал, что я принимаю и 92-го года, и 2002 года, так как наша республика находится в оккупации, мы должны делать всё, что деоккупировать нашу республику. А ты мне сразу, секунду, секунду, буквально 10 секунд, смотри. Когда я говорю, что я признаю и это, и это, ты меня сходу затолкнул в дверь каким-то Джамбулатом, Закаевым и так далее. Не надо, я не отношусь ни к кому. Я человек свободный, и я самурай без хозяина, если что, чтобы ты понимал. Там, знаешь, не может быть и это поддерживаться, и это. Там нужно поддерживать либо закон, либо вообще беззаконие, то есть самодеятельность. Поэтому, если ты не осведомлён, это не стыдно ни капельки. Это можно как бы исключить эту проблему. Не, я могу это исправить без проблем. Да, чуть-чуть информироваться самому, ну, как бы, более там, стать информированным. Это не проблема. Но абсолютно нет, согласен. Дело в том, что в этом как раз-таки и загвоздка, что тут люди не хотят быть, короче, я тоже там с этими тасовался, деятелями какими-то, да, которые себя позиционировали сторонниками государства, и аж потом оказалось, что это там такие, да, там происходит, то есть облапошивание, и что сзади сидят какие-то лубянские там идеологи. Ну, кстати говоря, вас называют лубянскими. А тебя хотят использовать как ботаника на передке, да, там, как будто вот Ӏовдал вообще тупоголовый, кафир, ты, оказывается, не знаешь полностью вот эти идеологии, что за этим стоит, их конечные цели там. Цхьа нах Ӏовдал хеташ, да? Ну, хотя бу цигахь цхьа, Ӏовдал эр дац ас цу нахах, но Ӏехош нах бан бу цара по сей день лелош. ХӀунда аьлча царна ца дойзу, они там за всё хорошее там как бы стремятся к этому, муьлш бу Ӏехабеш берш, муьлш бу хьан буьйцурш? Ну вот там, ща я же имена называю. Исламисты есть, вот, например, закаевцы, да? Закаев исламист? Ну, алло. Цара такфир дина Ӏаш ма вуй, ва. Алло, мне пофигу ихние разногласия религиозные. Тут дело не в этом, тут дело в том, что его версия ислама или того версия ислама, это мне вообще как бы ни тепло, ни холодно. Нет, это хьабаши твори, уж ваххабиш, это вообще роли никакой не играет. И эти, и те хотят каждый своих какие-то чаяния, свои идеологии там на чеченской теме протолкнуть. Это вообще не интересно. Дело в том, что и с Закаевым есть люди, которых как ботаников используют сегодня. Нормально нах бу, зударий бу, цхьацца Европе Ӏаш болу. Действительно, иштта сагатдеш, цхьа иштта лелаш. Церан цхьа закаявин иштта доверие ю, но они не знают, что там сзади вот эти религиозные стоят деятели. И, соответственно, везде, где религиозные деятели, это 100% там уже Лубянка. Где ты видишь религиозных деятелей в клубе Закаева? Где? Пожалуйста, не проблема. Первый его помощник, так называемый Алим-Паша, религиозный деятель. Нет, абсолютно нет. Абсолютно нет. Ошибочно. Хьавала сказка, что ли, абсолютно нет. Ну. Потом его близкий этот, так, скажем так, напарник Хусейн, короче, который в мечети имени Аймани как бы тасовался с этими, с так называемыми там кадыровцами, хотя для меня кадыровцев нету, это русские, короче, пехотинцы. Хусейн, что за Хусейн? Потом И цӀа дитт дуьйцу ахь, цӀа долу, дестар дитт. Сзади этого И вуьйцу ахь, Хусейн. Ца вуьйцу, мулла вуьйцу. Потом сзади стоящие там вот это ахмадовские, короче, там брат ихний и племянники там, короче, всякие. Ладно, уже не интересно. Потом сзади них стоящий Халимов, который стоял вообще у истоков создания вот это в Русне партии там исламского возрождения, это ещё конец 80-х, начало 90-х. То есть вот эта вся идеологическая, там, потом вот это Зияуди, короче, брат депутата. Потом вот это в Швеции, ну, Дауди, короче, джамаатовский заместитель. Ну, их много можно перечислять здесь. То есть вот эта идеологическая движуха. Они проталкивают какую-то новую идеологию или не соответствует конституции? Нет, там Низам 2002 у них. Просто почитай, и ты поймёшь, что там. Вот. Смотри, смотри, давайте закроем тему по поводу Закаева и перейдём дальше. По поводу Закаева, Закаева принимают на высшем уровне в Украине. Закаевцы добились того, что у нас признали нашу территорию оккупированной, временно оккупированной Чеченской Республики, и признали геноцид чеченского народа в парламенте Рады, чтобы ты знал, депутаты большинства. Геноцид не признали? Признали геноцид. Не, почитай, я понимаю, что ты не образованный, у тебя проблемы с русским языком. Это, да. Признали временно оккупированным. Это тоже как бы такая формулировка. Формулировка именно так и написана. Нам не нужно временно оккупированными нас признавать, нам нужно признать наше государство. Временно оно оккупировано. Временно. Оккупация, она вообще в корне означает временный захват территории. Там не надо временно даже подчеркивать. Суть дела, если это юридически говорить. Территория оккупирована, да, признана, но нам от этого ни тепло, ни холодно. Я понимаю, что Украина, она согласна как бы вести отношения, но дело в том, что здесь с нашей стороны нету ничего, и им приходится работать вот с исламистами и как бы их использовать на свои украинские там фронты, да. Это я тоже не против абсолютно, что они используют исламистов. Наоборот, я даже вот сторонник того, чтобы им подсказать, как это более эффективно бы использовалось. Единственное у меня негодование вот в адрес украинцев, что они, используя исламистов как бы в украинском вот этом трагедии, да, сейчас, они их используют не как там с чёрными флагами, не как украинскими исламистами там, а почему-то используются они в формате ичкерийцев. А это нам, вы нас извините, короче, ничего хорошего нам не сулит, потому что как бы нам такого добра, ну, не надо. Если кто-то кого-то в Сирии использует, исламиста, там, в Украине, я, например, не против, чтобы там Украина использовала пакистанцев, я не знаю, там, со Средней Азии, кого угодно, с Ближнего Востока, бангладешцев, индейцев, там, арабов. Но не надо это потом приписывать чеченцам. То есть Украина может может выделить, например, или сделать соглашение какое-то с исламистами и сказать им: вот в будущем, когда мы освободим, мы дадим вам две деревни, Карамахи и Чабанмахи, например, в Украине. И вот так вот это надо работать, а не там... Вистхилийта, вон, смотри, Ибрахим, актив падает, ахьа со вист ца хуьлуьйтуш, кхетий, хьо вист хуьлуш актив ван йолун, хьажал. Смотри, во-первых, заново прочитай этот момент, который Рада признала нас, чтобы ты знал, да? Там ничего не придерёшься. Продолжаю. Смотри. Дальше. Ты сейчас называешь наших бойцов исламистами, которые воюют в Украине. Ты о чём? Как ты думаешь, какие исламисты? Причём здесь исламист и не исламист? Среди в наших батальонах есть украинцы есть. Я тебе больше скажу, есть англичане есть. Наши ли наши, вот такая. Хорошо, вот здесь хорошо, формулировка. Отвечаю, отвечаю. Дело в том, что я за, чтобы как бы... Ибрахим, вистхилийта, со чекхвалийта, мои монолог. Ну, не знаю, тут новые темы ты открываешь. Не, не, не открываю, я продолжаю твою тему. Смотри, ты сейчас говоришь, что в Украине наши батальоны исламисты. В наших батальонах Наших там нету. Наши — это кто за Чеченскую Республику Ичкерия в их интересах работает. Кто там работает в интересах Уммы, это не наши. Ты меня, сколько бы ты мне их наши не называл, они нашими не становятся. Совместно с украинскими вооружёнными силами. Совместно с украинскими, хоть с немецкими, хоть с американскими, хоть без разницы. Хорошо, когда отвечаю, люди работают на интерес Чеченской Республики и Ичкерия, то тогда они уже как бы отвечают этим интересам. Да, хорошо, ты Да, да. А когда ты за установление Корана и Сунны, шариатов, то, извини меня, ты мне хочешь навесить завтра моему народу очередную трагедию. Я понял тебя, я тебя понимаю. Смотри, каждый боец Чеченской Республики Ичкерия, который входит в состав той или другой группировки на территории Украины, в первую очередь для твоего знания, чтобы ты понимал, в первую очередь работает о деоккупации Чеченской Республики, чтобы ты знал. Деоккупации. Деоккупация, секунду, секунду. Деоккупация, да, я закончу. Исламского государства. Нет, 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 деоккупация, нет, нет, исламского государства. Стоп. Собур делте, я тебе объясню, в чём там загвоздка. Деоккупации исламского государства, как люди, которые сидят Сирияхь, цигара тӀетухур ю, оха кхузара тӀетухур ю, хӀунда аьлча, АллахӀ тхуна кхунах бахьана дай, короче, Къуръан, суннат, оцу Нохчийчоьнах бахьана дай, тхуна Къуръанний, суннатий дӀахӀотта, короче, тхан каяккха бохуш болу. Вы меня извините, тут, короче, если вы украинцам наиб делаете там, это как бы им вообще не грозит никакими проблемами. А вот когда на наше государство посягают, да, и в итоге из него хотят сделать какие-то халифаты, хренлифаты, то вот это вот нам... Хорошо, отвечаю, отвечаю. Смотри, а ты видел шевроны наших бойцов там? ВСЧРИ. Не халифат. В том-то Да, блин, не халифат, не малифат. В том-то и проблема. В том-то и проблема. Там нужно не фальшивые шевроны вешать чеченского народа, чеченского интереса, а вешать как раз-таки шевроны халифата, и это полезнее будет для украинцев самих. Лейла, Ибрахим, какой же ты негативный, да? Таджим, таджим, Самуэл. Ас хьажан цига дӀабахана болу цхьа кегий нах, цхьа цер, муха эр ду цхьа, церца цхьа мостагӀалла долуш, я уьш, короче, цхьа ледар хеташ, я Ӏовдал. Я не в таком формате с тобой говорю. Я говорю в другом формате, что это в итоге пагубно будет для чеченского народа и государства, потому что в таком формате исламистов никакого там ничего нам не сулит. И даже если бы нам это сулило, нам завтра, короче, очередной ИГИЛ в Чеченской Республике, наоборот, в первую очередь он не выгоден, не то что не выгоден, а вообще опасен для чеченского народа самого. То есть никакого будущего это мы как бы у нас не будет. И люди, которые там гершиц лелаш болу, церца Шайн маьрша уьш хилча, суна бен хетар дацара, то есть шен ойла а йолуш, шен мнение высказывать ян йиш йолуш, шен там къоман сагатдеш, та иштта. Но дело в том, что когда ты в джамаате находишься, а я это прекрасно понимаю, то там придерживаются все там идеологии джамаата. А джамаат говорит о том, что надо устанавливать Коран и Сунну. И это как бы полностью продолжение того, что мы уже видели с конца 90-х. Цундела ахь мел чӀогӀа, короче, вай иштта дӀахьийзадарах, хьахьийзадарах, там никакого нашего интереса не существует, как народа чеченского. В том-то и проблема. Если бы эти люди, выступающие там, выступали от имени своих целей, да, там, идеологии и так далее, это было бы намного лучше и нам, как народу чеченскому, и украинцам. Потому что украинцы вообще-то должны там не под флаг Ичкерии людей собирать, исламистов, а под флаг шариата. Поэтому у них будет больше потом этих, скажем так, там, добровольцев, да, которые, потому что за Ичкерию там мусульманам не интересно, им интересно за шариат. Поэтому им надо предоставить там эту возможность и как бы самим украинцам отвечать за свой продукт, а не использовать его, а потом навешивать его на чеченцев. Это несправедливо. Да, хорошо, смотри, ты сейчас накидываешь на весь чеченский народ, который находится за границей, допустим, а именно от 250 до 280 тысяч, ты говоришь, что эти все чеченцы, они исламисты, радикалы и так далее. Я так понял. Абсолютно нет. Абсолютно. Хорошо, продолжаю, продолжаю. Но ты назвал наши... Десятки процентов мы уже имеем. Ибрахим, суга алитиш сагез. ПМ, собар де, со чекхвол, а вистхуьлуьйту, бехк ма билла. Смотри, я сейчас прокомментирую тебя. Ты не признаешь ни один батальон, то есть у нас там есть четыре батальона, чтобы ты знал, да, то есть ты их не признаешь как освободитель нашей территории. И отвечать мне? Да. Я признаю любого чеченца, который стоит на позициях чеченской независимости, государственности или хотя бы, если там какой-то батальон, который в ВСУ участвует и просто отвечает интересам украинского народа, то есть люди, которые пошли туда из жалости к украинским женщинам, детям, старикам, которых там убивают, и пошли им помогать, это для меня позитивно. Либо батальон, который отвечает там интересам чеченского государства, чеченского народа, то есть и заодно как бы делает пользу для украинского государства. Но батальоны, которые следуют интересам и целям исламистским, и это как бы даже хоть они хорошие ребята там, все полностью законно гӀиллакх-гӀуллакх долуш, комаьрша болуш, доьналла долуш, кхин долуш, но у них интересы, идущие вразрез, то есть наоборот, против моего государства, против, ну, моего бога, против чеченского государства, чеченской государственности, то уьш мел дика балахь, и да, там, например, русские, которых посылают чеченцев со стороны русни, да, там за путинский унитаз делать джихад, там же тоже нормальные ребята есть, 100%, которые и доьналла долуш бу, и яхь йолуш бу, и нормально, короче. Ца лууш баханаш буьйцу я ла лууш ЧӀогӀа буьйцу, чӀогӀа буьйцу, ца лууш баханаш буьйцу. Нормально. Билгал даккхалахь. Нах кхетар ба, нах кхетар ба, цо иццехь иштта пророссийский ву бохуш волу, кхин тӀетоттур ву. Вот, со и цундела объяснять деш ма ву, то есть царна юкъахь болу нормальный кӀентий буй. К чему я ссылаюсь тоже, да. Царна юкъахь болу нормальный кӀентий буй, уьш, к сожалению, за путинский унитаз бу уьш. И я никак, никаким церан дикало соьга, я не могу никак их как бы одобрить, и, понимаешь, точно такое же происходит и здесь. С этой стороны тоже идёт обслуга путинского унитаза, потому что Путин всему миру приезжал и сейчас приезжает, сейчас уже, правда, не так, Ну вот, поначалу он чётко здесь работал, в Европе, начиная с Брюсселя там и других государств. Путин на конференциях. И он нас полностью, о нас разъяснил миру, что мы исламисты, строим исламское государство и так далее. И все, кто вот его эти слова пытается сегодня доказать, они работают на путинский унитаз. Какой бы ты, хьо мел чӀогӀа дика кӀант вала, вообще иман долуш, вообще ламаз дечуьра саца ца соцуш, вообще доьналла долуш, чӀогӀа герз тухуш. Ибрахим, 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 со база таким большим, со вистхуьлуш хӀума дера. Очень важно разделить те, которые туда насильно были отправлены, там, за тонировку, вот эту, за превышение скорости и так далее. И те, которые, да, за деньги туда пошли и так далее, разделить бияш. Ну, за деньги те, короче, ублюдок бен гӀур ма яц. Ну, да, у них Да, есть, конечно, да, есть тоже там, но мацал, короче, ца валли, тут всё равно это уже другая категория, там, это никакого ни оправдания, ни, хӀунда аьлча ахчан дуьхьа нах байа вахана волу стага, ни цӀогун кӀел мийра тоьхна гӀаскхиш вахатнаг. Ахчан дуьхьа, короче, нах байа вахана. Да, очень важно разделить этот момент, да. Теперь переходим к нашим батальонам, которые ты говоришь, что они там за исламский халифат, там и ты. ПМ малар вистхилач, да, да, ПМ, бехк побила, а я уступаю тебе, асхала атох, Ибрахим, йоккха. Всё, всё. ПМ вистхила. ПМ нам уже наб кхеттан. Кхеттар, ПМ кхузу, кхузу, кхузу. Со вистхилийта еш. Тайр хулити. Хьо Ронин, я тоже ладугӀуш Ӏийра со хьоьга. Примерно да хьуна, хӀокху чу мел волуш волу стаг вуй. Все сразу ду, хьан верзал хьо иштта вуй, хьо да Ӏалийла дош яций, вуш цхьа иштта тыкать деш, цхьа иштта да хьуна дац, ас бохург бакъ ду бохуш, цхьа хӀуманаш леладо вай. Кху чу веана, суга хаьттича, хьан верза ИбрахӀим иштта хилча муха хета хьуна? Так, шун некъ иштта бу, так, иштта хилча муха хета? Общаться надо. Тахана вай тыкать дарий, дӀатеттарий, и вайна юкъе хилла. Хилла ма хилла вайна юкъе хӀуманаш, дага ца догӀу вайна. Вайна дагадогӀуш хӀуманаш ма ду уьш. Первый лобзик ма ваьлла шарӀ юкъе, шариӀат дӀаӀотто. Цо лелийра гина ма ду вайна. Кхибарш вайна ган ма гира уьш. ТӀаккха нохчашна юкъе герз, буйна герз а доцуш, чекхбовла догӀуна, къонах ма вацара уьш. Ги герзаш доьхкина. Тхо шай, тхо вуьна дер ду бохуш лелаш. Нохчашна юкъе муха хила веза хаьий хьуна? Нохчий хила веза, первым долгом. ТӀаккха вай хӀун ду? Каждый юьртахь хьайн хьо нохчо валахь. Хьо любой юьртахь тӀелоцур ву, хьан ги герз далахь, дацахь, кхетий? Вай вовшийн тыкать дан эшаш дац. Суна иштта хета. Хьан верзал хьо иза дий, иштта хьуна Ӏа бед бахьа лелор я, и хӀуманаш ма дийца. ИбрахӀим шен цхьа некъ лелабо. Тахана вай да хьуна, я как вижу, суна нохчалла деза, важа дӀадаг суна и гал ду. Бусалба хӀун дер, ахӀа, ас къийса дац цхьанна иза бусалба а хӀума. Кхетий, хӀунда аьлча 1500 лет къийсаш нах бойуш хьабохуш бу нах. Со цу юкъе гӀертар вац. Со хьажий мурд ву. Хьажий мурда тахана, хьажий мурдашна кера воддолуш ду яра Дала мукъалахь. Хьажий мурдашна хьо юкъе водехь, хьуна нохчалла кародду. ТӀаккха нохчашна кхин хӀун деза? Кхидерг де, хьуна чекхдер долуш дац шуна. Чекх ца даьлла. Кхетий шуна, неужели мы это не видели? Герзаш долуш, нах Ӏатеош, нахана гӀажмаш етташ. Чекх ма ца делара. Кхетий? Вай нохчалла лело деза, вай вовшийн мерза хила деза. Мурдаш дуй вай, мурдаш ду. Мурд вар, мурд воцург шена ца ло, мурд ма хилийта. Ну, тахана Ӏа суна пайхамарна и хӀун, Ӏа пайхамарна и аьлла, Ӏа Аллахьна и аьлла, аьлла, буьрза герза а доьхна, со чу воьдучу, наха со тоьхна вуьйр ма ву. И хӀуманаш ма дийца бах ас. Вай далахь, вай нохчий ду. Нохчашна юкъе, нохчийн хӀуманна чекхдер дац. Герз буйна а доьллина, ас шарӀ дӀаоттар ду аьлла, хьо юкъе иккхича, бесполезно нохчашна юкъе. Нохчашна юкъе, къонахий гулбеллачу меттехь, хьайн вес йий, хьайн къамел вес гайта еза ахь. Хьайн герзаллий, хьайн чӀогӀа хила, хӀан-хӀа, къамел дуй ахь дӀадуьйцуш долу къамел. Вес твоего разговора проходит только среди нохчий. И хаа деза вайна. И хӀуманаш дан хьуна чӀогӀа серьёзно хӀуманаш ду. Вай Ӏовдал хила йиш яц. ИбрахӀимас шен цхьа некъ бу дӀахьош. ХӀан, хьан юьйцург бедда юй, я вара паллехь хьан юьйцург, и ма дийца. Хьайн далахь ду, къамел де, цо хьуна къамел де, хаза, мерза къамел дай, шаьш вовшийн къамел догӀуш дацахь. Хаза вовшийн ла а дугӀий, дӀасакъаста. И аьлла хета суна, примерно, дац. Тахана со хьажий мурд ву. Со ваххабисташна юкъе а вахана, царна юкъе а сайн меттиг карорг суна. ХӀунда аьлча, цара хӀун а дуьйцур дуй, со сайн метте лаьттар ву, лаьттина а ву. Кхетий? Я хьажий мурд, я ничего не знаю. Я слеп и глух. Кхетий? Суна ма дийца. Суна ховса, ай хӀун лела деза. И всё. ТӀаккха суна цхьа а проблема яц, хӀун яй, ваххабисташна юкъе дуй. Ницкъ со, хьа а лаьцна, витам бу цара. Но это не решает вопрос. Вай нохчий далахь, вай дан хӀума дац. Вай нохчалла, вай хӀун дан деза, вай ала деза. Шу иштта йий, шу вуьшта йий бохуш. Цу тӀера дӀадугӀу ма делара и хӀума. Вай дага ма догӀу вайна, хӀун леладо аша? Я уже пенсионный возраст человек. Я тоже всё это видел. Суна иштта хетара, тахана со цхьанна чу а ваьлла, цхьанна цхьа ца дийцина къа, сан аьлча, я уже созрел, я знаю, что плохо для народа. Яр ди шарӀ, хӀан, нохчашна шарӀ ца деза. ШарӀ отталур дац вайна нохчашна юкъе. Тахана хьажий мурдаш, хьажий мурд хӀуна, хьажий болх вай цӀахь дӀабоьдуш бу. И вай цӀахь низам хилла тӀелаьцна ду. Цу бусулба юкъе цхьацца хӀуманаш вай хьалаьцна, вайна для нас. Но остальное вай тӀедуьтуш дац, дуьтур дац. Вайна хууш ма ду вай тӀедуьтуш доцуш хӀуманаш вайна хьан гучу ма даьлла. Кхетий? Вай тӀедуьтуш дерг вайна дита деза. Ламаз далахь, кхин далахь. ХӀан, хьо пайхамар а аьлла, аьлла, хьо герз а эцна, хьо ара иккхича дуьйна. Ӏа цхьаъ вуьйг ву, хьо а вуьйг ма ву наха. И хаа ма деза вайна. Цундела герз а эцна ма вала, дош, хьайн дош а лаьцна, хьайн дашца тӀе гӀо нахана. Хьан дош, дош далахь, чекхдер догӀун дош дацахь, хьан дош догӀун юхадаккха дезар дӀа. Вай иштта ме дан, вай гӀуллакх ца хуьлу вай. Вай историяхь дӀахьажаш, вай нохчий летта ма летта. 70-80 процент де хьуна. ХӀуй хромой Тимур, хӀуй иза. Цунна дуьхьал летта, 80 процент ата а аьтта. Лам чу хьалдахана цига ма Ӏийна вай. Вай нохчий де хьуна, ца довза вай. Тахана аша мел чӀогӀа де хьуна, и тахана хьажахь, и пхьармат. И пхьармат юкъаваьккхира аша. Тахана де хьуна аша мел чӀогӀа де хьуна тӀетаӀадара нохчий. ИбрахӀиме доттагӀа ву-кх. Нохчий, хӀа, хилийтахь ИбрахӀиме доттагӀа. Нохчалла ӀатаьӀа шу мел гӀортарх, шу наоборот дуьхьал даьдда нохчалла. Ас бакъал боху. Бесполезно ду шу, эй. Пайхам, и пхьармат муха саг хета хьуна, мостагӀа. Дела возлора, и пхьармат, хьажал, суна дуй, Дела возлора, боккха ду бакъ. И пхьармат де хьуна, иза хӀинца цо ма боху, нохчо и валахь. Иза нохчо ву хьуна, цо дуьйцуш долу хӀуманаш дуй, и шена хир ду цунна. Бакъ делахь дац суна, и гаьлла ду, цо дуьйцахь, ца дуьйцахь дуй. Со хьажий мурд ву. Хьажий мурд. Хьажий мурд. Хьажий мурд вала, хьажа са, хьажа къайле цӀенйой, вай хьажа вуй цо, дона, аца Къуръан тӀера цхьадолу хӀумаш, Къуръан тӀера хьайийдина ма дуй? Дуй, масала? Ду. Да. ТӀаккха меттачохь волу ИбрахӀима, хӀинца вайн ладугӀуш волу. ХӀара ИбрахӀим ву Къуръанна, дона, яздина Камасутра ду бохуш Ӏаш ву хӀара. Кхетий хьо? Ну, я предъяву хьо чу веана, ас просто так ТӀе ма кхийса, тӀе ма кхийса. ТӀе кхийса, тӀе кхийса. Собар дела. ТӀе кхийса, именно так вы об этом и говорите. Цхьа минотан, ПМ, ПМ, цхьа минотан, Ас эллаг дуй? Ас эллаг, ас элла аьлла, ас ца эллаг, ас ца элла аьлла. Аса, например, Къуръан чохь просто дукха хӀума ду-кх суна хазахеташ, ас кху чохь хьеха а до иза дац, хазахеташ къобалдан йиш йолуш. Амма изнасилование женщины, хӀун динарг, развод, короче, с девочками, достигшими полового возраста, и юха, короче, цхьа хӀун дина, дуьне чӀера букъ тӀехь дуй, цхьа, короче, солнце заходит в мутные источники. То есть и санна долу противоречивый хӀумаш дуй, или же до, например, цхьа аят ду, цигахь аьлла ду, бусалба динехь ницкъала тӀетаӀор дац. Вукху аятехь полностью шаьш тӀекхаьчча, уьш байа а бай, Полностью Аллахьан дин дӀахӀотталц. То есть и противоречивый, и боьха хӀума цу чохь хуьлу, иза сан къобалдан вариант яц хьуна, хьо дукха. Амма цу чохь дика хӀума дуй, муьлхха дика хӀума хуьлу цу чохь. Цу чохь просто ахь какой-то хьан цитата еллахь, я, короче, кху дуьнен чу любой цхьа трудиш, цхьа учёный ши, цхьа хӀуна Наполеон ши, цхьа цитата ши, любой цхьа дика хӀума адамал йоллий, чохь, короче, цхьа беркат доллий, цхьа хаза хӀума доллий хӀума дац. Полностью хаза а хета, къобал до. Амма боьха хӀума дуй, ахь бехк ма билла, короче, ахь мел чохь и приписывать да, хӀара хӀун аьллинарг дуй, иштта дуй бохуш дийца, боьха хӀума боьха хӀума ду эр долуш ву. Цхьа бӀаьргане гӀар ца тухуш. Я понял. А хӀара иштта ПМ санна волу, жима саг, къонах, хӀара санна болуш, хьажа муьлш парти юкъа хир буй шу, юкъа лоций аша? Во-первых, ПМ жима саг вац, ПМ соьл дукха, дукха, ну, дика. Эла, воккха саг ца ала, воккха саг ца ала, да, я сморозил, кхийти, кхийти иштта, короче, как бы хен жима вара, например, кхин зуда яьлла, Не, со воккха саг аьлча, суна хазахеташ, со воккха стаг ву. Всё, тӀаккха ас иштта олу ма-дарра. Цундела партехь хила йиш йолуш ву, любой хьал, короче, мел. Со хила йиш йолуш вуй, вот, как ты вот характеризуешь меня? Ваххабист, хьо ваххабист валла, хьо хьабашист валла, хьо цхьа гина ван оцу чохь, цхьа 12 стульев чохь. А можно, короче, хӀинца суна точно формулировка дага ца йогӀу суна уже. Утром стулья, короче, в обед деньги аьлча. Можно, элира цо, дац? Только деньги вперёд, аьлла. Вот иштта можешь, хьайна луъург хила йиш ю хьо, но уггар хьалха хьан самая главная позиция, чеченский национальный интерес. Цу кӀел хьайн ваххабизм хӀотталой хьоьга, цу кӀел хьайн, короче, хьабашизм, цу кӀел любой хьайн кхетам, нохчийн къоман интересан использовать беш буй ахь иза. Пожалуйста, флаг тебе в руки. Нагахь санна хьо и идеологи нохчийн хӀуманал хьалхадаьккхина лелош вуй, то есть хьан первичная идеология ю, а ты туда хочешь подогнать уже, использовать чеченский народ, то тут мы, конечно, сами с усами это уже насквозь видели. То есть, ну, прекрасно знаем, с чем мы сталкивались. Это нас тут, короче, не обведёшь. Да, не-не-не, я, слава богу, не в вашей партии, да, боже упаси, сплюнь. Я ни в одну партию не вхожу, да. Я отношусь к себе в большинство нашего народа и считаю, что наш народ будет и в состоянии, у нас, я уверен, что есть умные, перспективные люди, которые будут сами выбирать себе власть. Уж поверьте, ваша партия туда не пройдёт. Мой спич изначально был из этого. Откуда я это беру? Я беру это из личного опыта, зная. Сразу тебе разъясняю, сразу тебе разъясняю. Цхьа минута, поймём, что делаешь. Сразу тебе разъясняю. Тут речь не идёт о баллотировании, о каких-то выборах, о каких-то там, вас, короче, в государство, короче, там примут, не примут. Тут речь, это далеко, далеко. То есть тут об этом речи даже нету. И люди, которые будут на этом этапе заниматься, короче, как бы, или представлять там своё государство, они, да, будут люди уже как бы начитанные, полностью, как бы уже соответствующие там нормальными политиками, нормальными там, уже с завязками своими по Европе, по западным всем странам, короче, люди. Вот такие вот люди, примерно в расчётах вот что-то такое. А сегодня вот то, о чём мы говорим, там партия, там туда-сюда, это такое политическое движение, которое должно как бы способствовать, то есть вот этому всему, там, как бы объединить вокруг этого движения общество и работать потихоньку на восстановление, на, как бы создавать тоже гражданское общество, создавать там политические силы. Тут сейчас речь Абсолютно не идёт о каком-то баллотировании, что-то, да, там. На этом этапе, да, мало, у нас уже будут достаточно там и политические силы, там, и общественники, и там ещё какие-то молодые люди. Если, конечно, у нас получится спустить наше общество с вот этого, я извиняюсь, что как есть её назову, цхьа дерьмо ю вайн подсунуть йина, иштта подмена ценностей йина, цхьа дин дуй, хӀун аьллинарг дуй бохуш, хӀара идеологический, хӀара инструмент ю вайн подсунуть. Цу тӀера вай вахьа а дийцаделла, иштта вай национальное самосознание хьаяийта вай вариант хила, тӀаккха, да, где-то там в будущем, может, и в ближайшем, это тоже прогноз шалур яц вай, но в любом случае это надо самим добиться этого. А вот этого добиваться, вот для этого и создана партия. Не для того, чтобы здесь цхьа какой-то выборной кампании баллотироваться деш санна. Алло, ещё долу и хӀума осуществить, да, тхуза болх бан ма беза. Огромная работа должна быть проведена. То есть и шу цхьа и хӀуманаш дуй, цхьа хӀун аьлла, ноги за вас голосуете, цхьа вообще цхьа детский къамел хета суна, ты меня извини, цхьа вообще берий къамел, да? Да, для моей... А, хорошо, да, лучше. Да, иштта же суна хета аша дуьйцург, ма дац хетар, цхьаннене зенах ца хилча шен хетарг ала йиш йолуш ву. То есть, как я понял, да, вот со, в принципе, кхеташ ву шу, я исламофоб, что дин ца хилча, вы считаете, что в общем полностью религия — это зло. То есть вы не хотите его. Хьажа, 100 раз объяснить дича, ПМ, ас вообще хӀун дуьйцу иштта, кхеташ дийцаре ас, вот, хӀокху саго, короче. Не, ахь кхеташ дуьйцу тахана, хьан верзахь, Делан дуьхьа боху ас. Тахана, хьажахь, пхьар-матта кхин ваг, Дела хӀунех дер вуй, АллахӀ кхин вуй бохуш. Тахана АллахӀан цо цхьаъ аьлла аьлла, хьо герз буйна долуш, нохчашна юкъе герз буйна а доьлла, нисло гӀерташ вуй хьо. ГӀуллакх хир дац цунах. Дашца а нисдан деза. Нохчий, нохчалла дуй? Нохчалла юкъе нохчаца. А именно пайхамаран цо цхьаъ аьлла аьлла, хьо герз буйна а доьлла, нохчий байа хьо ваьлча, тӀаккха гена ца доду-кх и. Цундела ас бохург ду, со, ас хӀуъа наха бохахь а, нохчалла тӀе хила деза вай, вай хьажий некъ бу. Хьажий некъ тӀе хьо хьаьжча, хьажий некъ тӀе хьуна мел дика некъ бу аьлча, низам ду и. Тахана хьан саг велча, хьо чу Ӏаш ву. ДӀа а вахана туркхе дӀааьлчхьана, туркхо де хьуна нах Ӏуьйранна каш даккха нах бухийта, хьо чу вегӀаш дуй? Туркхо де хьуна тахана хьан саг дӀаволу нах гулбой хьуна, Ӏуьйранна нах тӀебохкийта. И вообще там ничего, и вай низам ду и. Вай низам ду. Хьажин и некъ мичара баьлла? И хьажин некъ мичара баьлла хой хьуна? Хьажин мичара баьлла и некъ? Цун, откуда он эту дорогу взял? Делигара баьлла, Делигара. Делигара баьлла. Делигара мичара, Къуръан, суннат ду я дуьйцург? Къуръан, суннат ду цу юкъахь. Ну, ду, да. Кхин хӀун ду? Кхин совнах мичара доьссина цунна Делигара? Сабар де. Къуръан, суннат юкъе вай довлахь, вай нах дойур ду дукха, вовший бойур ду вай. Суннат вообще хила ца деза боху ахь, ПМ? Суннат ас бах, вайн дезарг хьаэцар ду вай, ца дезарг ца деза вайна. И бах ас Къуръан чохь. И муха хуьлу, и прямо ду-кх вай. Хорошо. А сун, например, ламаз дан маста яц-кх сайн, Ӏуьйра ламаз хьалагӀаьттина. Сун муха хуьлу, сайн ца деза аьлла, дитийш юй сайн? Хьайн ламаз, хьо вообще дин дуьйцуш ма вацара, дин тӀе. Сабар де. А, ПМ, дин дуьйцу. Хьан верзахь? Хьайн лохь и ламаз де, хьайн лохь ца ма де, и хьан болх бу. Ну, нахана и ца дойхьа, дойхьа нахана, тахана Ӏа и дан деза боху, и нийса дац. Нохчашна юкъе чекх ца долу и. И неужели мы это, вайна ган ма гина хӀуманаш? Тахана, ну, нохчий дан хӀуна, хьажахь и ваххабисташ, вай уже дан хӀуна дац, чичой, хӀуна дер, веший зуда машен чу а хайна, йигиг шаьций, хӀуна дер, хӀуманаш дуьйлий. И вай сразу автоматически. А, вай ма бах, со царах вац хьуна, ПМ, ма ван тетталахь со царах. Вац, хьажахь, и Кадыров винарг мила ву? Мила вара и Кадыров винарг? Шу санна дерш, шу дукха, шу санна дерш. Ага, шу санна ма ала, шу ма ала. А, олий шу. Ну, кто ты такой тогда? Шу ма ала. ХӀун дӀа дуьйцу? Ахьа ма ала, шу ахьа ма элари. Не, хӀинца ахьа бах, хӀинца ахьа бах. Вай суннат хӀунах дер, Къуръан лело деза. И лелош меттиг мичахь ю? Ца боху ас Къуръан, ас вай хьажа вуй, хьажас дуьйна Къуръан суннатера хьаэцна боху ас. Хьажа? Хьажий болх, хьажий болх дуьйна, хьайна хьажий болх ца хаьа. Ца эцна цо. Хьан тӀийча ваьлла? А мичара эцна цо, ИбрахӀим? Рони, Рони. Это вообще параллельное учение. То есть чеченцы практиковали суфийские учения. Суфизм би вай незар. Секунду, секунду. Например, вай хьаж ламаз деш, смотри, вай хьаж ламаз деш хили, ИбрахӀим. ИбрахӀим, вай хьаж ламаз деш хили. Олу ас, нохчаша лелош долу зикар дуй, гӀула, гӀула бохуш. Это вообще не соответствует. Ас олу, хьаж ламаз деш хилла. Тахана аш бах, хьаж, аш бах. ЛадугӀу, ладугӀу, хьуна юкъа ваьлла, ладугӀу. Ламаза аш бах, массо а кӀал а дитина, ламаз шен хенна дан деза. Хьажо хӀун бах? Хьажо бах, и ламаз дан хьайн йиш яцахь, некъа валахь, балха тӀехь валахь, кхин тӀе кхичахь валахь, суьйранна декхаш дан мегар ду бах хьажо. Кхетий? И хьажийн некъ бу и. Кхетий? Вай иштта лелийна а ду и. Дийнахь сарралц саг балха воллуш ву, балхара чу веача шен диссина ламазаш декхаш дуьйна дӀадеш ду ламазаш. Иштта хьажийн некъ бу, кхетий? А аш бохург хӀун ду, ваххабисташ? ХӀан-хӀа, массо а Ӏа а кхоьссина ламаз дан деза. Юха аш боху ас, хӀунда боху ас? Нет, примерно, ца элира цо юха, ас ваххабисташ элира. Ас ваххабисташ ма боху ас, царах ма ясо, ас царах. Юха дӀанисвеллара иза. Ас ваххабисташ элира. Уьш бара, бари. Ваххабисташ боху. Ас ваххабисташ боху. Ма эла, ва ламаз, Ӏуьйра ламаз дина, хьайн балха а вода, кхин до а, хьайн гӀуллакх до а, хьайн некъ массо а лело а. Суьйранна хьуьй чу веача, хьайн диссина ламазаш декхаш, ламаз чекхдахчарна ваьлла. Всё. Пайм, и балха и ламаз ца дар бахьана хӀун ду, и дискомфорт йолу дела дуй иза? Дискомфорт, ас а доху оха сахьтий, хьажалахь. Вай Ӏадвохийначу ханахь, смотри сюда, вай Ӏадвохийначу ханахь, хьо трудодни яр ву ду хьуна, Ӏуьйранна ялх даьлла зӀе а вахана, буьйсанна дена, суьйре кхаччалц болх бан безаш ву дац Ӏедална. И Ӏа болх ца бича, хьуна бепиг луш дац даа. Тахана со ламаз дан волла аьлла хьо сехьаваьлча, хьо балхара аракхуссуш ву. Ткъа балхара аракхоьссича, хьуна бепиг луш дац. И вай нохчашна, вай Сибрех дахча, хилла хӀума ду ас дуьйцург. Цу метте туда-сюда нету. Пайм, хӀинца Ӏуьйра ламаз дан маста яц вообще, дискомфорт ю, ца дан йиш ю сайн. Хьажа, хьайна лохьа ма де, хьайн болх бу иза. А суна наказание хир ю за это? Наказание Аллахо еги кхунна, ца хаьа суна. Я не знаю. То есть, иза суна ца хаьа, иза суна ца хаьа, хьуна кхетий. Сайн ца хӀур ца хӀур. Шен билгалдаьккхина, шен хин дац иза билгалдаьккхина. Хьан ваьлла, шен хин ду иза мокъа Ӏаш волу сагана. Балха волчу сагана, вай некъ бу вай, эй, вай некъ бу. Вай некъ ду хьуна, вай нохчалла. Нохчалла ду, некъ бу. Кхидерг вай тӀетуьтур долуш дац. Вай вовшийн герзаш детта кхин а ду. Ну, вай къар ма ца ло. Вай машар хир бац вай. Вай дан дезарг хӀун ду? Вай нохчалла тӀе, вайн тӀелаьцна низамаш дац, пхи ламаз, гӀурба. И вай дӀалелийча хьайна, вай кхин эшаш хӀума дац, дальше нам не надо туда идти. Суна иштта хета-кх. Массо а мурдашна иштта хета хьуна. Кхин некъ ма бац. Хила йиш йолуш ву-кх хьан позиция, иштта хила йиш йолуш. Да, да, массо а мурдаш али, тӀе ма тоха, пайм, бехк ма билла. Нет, хӀинца тӀаьхьабевлла мурдаш, хӀинца тӀаьхьабовлуш буй? И зикр ду, хьайла, ас хӀинца дӀаолу. И зикр, хьо гӀала а велла, хьо Ӏовожжалц де аьлла дац. Зикр дика ду хьуна, дика шовкъе, дика чӀагӀделлачхьана сацо дезаш ду. И Хьажис аьлла дош ду. Нах хьера ца бохуш, нах шовкъе ца бохуш, нах гӀарчӀ аьлла уже кӀадбелла, раз саца дезаш ду, саца дина, нахага садаӀийта дезаш ду. А хӀинцачара хӀун до? Вай, вуй, вуй, я цхьа зударий санна маьхьарий детташ. И хӀума хьалха дацара и хӀума. Хьалха иштта мохь тоьхнарг вуй, иштта туркхо хьа а лоций, коч тӀе хьа а лоций, аравоккхуш вара, кхетий? Маьхьарий детташ дацара хьалха. ХӀинца юкъадаьлла и хӀуманаш. Хьажа боху чӀогӀа бу, шу ца кхета просто. Хьажа дийна вуй, ПМ? Хьажа тахана къайлаваьлла ву. Дийна ву, къайлахь ву. Къайлахь. И цӀа вогӀур шу, Дала мукъалахь. Ӏийса санна. Ӏийса ву, там бу сагӀа суна, ну, Хьажи боху бу ас бицу. Собар де, хӀинца Ӏийса юхаван йиш ю, Хьажа юхаван йиш яц, яц? Ю де, ас хоттуш ву со просто. Ӏийса ву, хьажал, Ӏийса боху, иза суннатехь да, Къуръан тӀехь дац боху и хӀума. ХӀунда аьлча Даджал ву, иза ву бохуш, ну, иза Къуръан тӀехь дац боху, суннатехь ду боху, и хӀума цхьаммо аьлла бохура, цхьаммо язйина ду иза. Цхьана стага язйина ду-кх и. Иштта и Хьажа боху. Исраилит ду-кх иза, жуьгташкара чӀеран букъ тӀехь хӀун а динарг, дуьне дуй бохуш, цу тӀера хьаэца ма баххара кхара. Хотя исраилит, Даджал Къуръан тӀехь ва, билггал Муслим сахьих дуй, Муслим сахьих ду моьтту чу. Да, да, Муслим сахьих чу, исраилиташ хьаэца мегаш ду аьлла ду-кх, чётко хьаэцна. Дела, ПМ. Суна цхьа вирдах дӀакхаьчча дара те, хӀу иза ахьа дуьйцу чӀогӀа дин, чӀогӀа атта дин ду. Хьайн по масти ламаз ду, хьайн масти яц, ас хьоьга дӀабохург ду. Вай пайхамарна юххе дӀаоьттина лаьтташ ву, вай дуьне доьхначу заман чохь. Вайн пайхамарна юххе лаьтташ Хьажа хир ву, дика цӀена дойгӀан, цӀена мурдаш буй, шайн тӀемаш долуш хир ду, кхийтий? Шайн безаш болу царна паргӀато яла хир ю, шайн безаш болу дойгӀан нах жоьжахатера хьалабаха. Хаза тӀемашца хьалаоьттуш дуй жоьжахатера, шайн безаш болу нах хьалабаха дойгӀан бакъо яла хир ю царна, кхийтий? Иштта ИбрахӀим, ИбрахӀим, хьуна хӀинца ПМ санна болу нах муха хета хьуна? Вот полностью хила йиш йолуш ву-кх иштта ойла йолуш сага. Просто со ойла йолуш. Хьайн чӀогӀа хила йиш ю, там же тебе говорят, когда ты Если я соответствую Конституции гражданин Чеченской Республики имеет право исповедовать любую религию, либо не исповедовать вообще никакой. И дальше соблюдать обряды там и так далее, молебны туда-сюда, не противоречащие закону. Да. Всё, понял. Так, хуй за, нохчи. Обычно ваххабистчи иш ма. Улице ара ваьлла, улице ара ваьлла, берз буйна доьллина, нехан да хьуна, нехан чу, нехан неӀарг уьш, Ӏа иза дан деза, Ӏа иза аьлла, хьо иштта ву яхаш, нахана, тахана цӀа дерг ду-кх ахь дуьйцург. И ду-кх ас дуьйцург. ЦӀа тахана да, цу хенахь дара иза, цу хенахь зударий хьа а луьйцуш, гӀажмаш еттара, тӀаккха и нийса дацара. ХӀинца ток етта хьа а луьйцуш. Ток иш бац нийса. Цара шайн хан йи церан. Кхийтий, вукхеран шайн хан яра, окхеран шайн хан ю. Ну, вай паргӀат маца довдда, и герз массо а хьаделла, вай некъ буй, каждый шу вай вирдаш ду, каждый чун вирдаш, шайн вирд хьа а лаьцна, хаза дан боккхий нах ла а лоьхуш, паргӀат дан хаза вай дан дац, вай дӀачекхдевлий, вай нохчалла ду, вайга дан ала хӀума дац. Любой сагана, любой бусулба сагана дуьхьал туху хӀума долуш вай ду вай, тахана дай хьуна, некъ мичахь бу аьлча, шу муьлш ду ала йиш йолуш ду вай, шу суннаташ юкъе, шу суннаш дий церан, суннаташ дац церан, суннаш. Иш вай хьала айдаш, цу юкъе доллур доккха хӀума ду. Кхийтий? ТӀаккха цундела вай хьажий некъ чӀогӀа мирный некъ бу. Вай дан тӀом бен а ца бах, цхьа хӀума а ца бах. Вай паргӀат дан хаза Да, хьажий вирдехь берш, они вообще в политику, цхьа как бы, хӀун а дина, государствехь куьйгаш даха дезий, коьртош даха дезий, тӀе тӀулгаш бетта безий бохуш. Никогда хьажи-муриды туда не лезут. Ну, это имеется в виду такие традиционные, да, не вот эти путинские русские, которые сейчас там полностью ахлю сунна уьйцуш, к джихаду за путинские унитазы призывают. А вай как бы цхьа традиционно хила болу нах абсолютно цхьа хьажи хӀун а дина хьадисаш дуй, цхьа хӀун а дина ахлю сунна дуй, цхьа хӀун а дина Бухари вуй, Муслим вуй, никогда туда никто не лез. Дика стаг, хьо Ӏатийча гӀоле дара со, хьайн мотт ца бостийча. Хьо мила ву, модератор ву, эца боху, вай контроль яй, ИбрахӀим, хӀокху нахе. Со цу чу хьош вац, наггахь бен. ХӀаъ, дика стаг ву со, чӀогӀа коча вен, суна подписка ян, суна наггахь со волчу хьалаволуш, вохуш хӀума де хьайниг санна. Суна чӀогӀа сагатта. Хьо вуй, иштта канал лелош вуй? А нагахь стрим, я по четвергам стрим делаю, у меня свободный стрим. Политика, Ближний Восток, Центральная Азия, обо всём, всё обо всём. Я считаю, что не надо зацикливаться на одной теме, тем более в нашем положении. У меня стрим не религиозный, у меня не переходит на личность, не оскорбляют, да. То есть деоккупация Чеченской Республики и как этот будет, народ будет выбирать себе власть. Вот. И поэтому я считаю, что Ибрахим, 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 секунду, я тебе просто подскажу, Низам 2002, смотри, Низам 2002 не предусматривает Хорошо, смотри. Ну, Низам 2002 предусматривает по Корану и Сунне, а по Корану и Сунне народ вообще не предусмотрен. То есть там только Коран и Сунна. Ара террорист, это я знал. Каким образом террорист? Ну, хӀума ца баа ас, просто информировать. Бу а язуш беш буьйцаш да банда, короче. Ну ладно, смотри. Ну, хӀара хӀокхунна ма язи террорист ву бохуш, потому что ма язи, ма язи, угроза, угроза, сайна хӀокху чу. Абсолютно, нет, сайна, нет, не надо. Мила ву адам, адамалла мила ву, Пхьармат, хьадотта ву, Ибрахим, хьалвен дӀавала, хьаяккха цуьнга ручка. Шу реза ма дацара цунна. Антигосударственный. Пхьармат, Пхьармат, хӀун ву, Пхьармат что, не подпадает под статью 43? Пхьармат подпадает под статью. Более того, я тебе скажу, я считаю... Вот смотри, смотри, вот мы живём в европейских государствах, да? И ваххабисты здесь, и хаджи-муридисты, и хабашиты, и пхьарматы, как вы называете там, пхьарматята там, и вот сейчас там демократические сторонники, да? И смотри, заметь, в этих государствах мы все нормально можем проживать. И такие же у всех у нас равные права здесь. Но проблема, загвоздка в чём? Во-первых, нам нужно вернуть наше государство. То есть нам нужны люди, которые будут работать на восстановление своей государственности, на том, чтобы выдвинуть вопрос вообще чеченской независимости, геноцида над чеченским народом на повестку дня, то есть международные институты. А в этой ситуации, когда у нас там майнить деш, короче, там ваххабисташ гул а белла, шай, короче, Африка колодец, это нам не поможет никак. Цхьа хӀун аьлла, палестинский митинг лелаш. То есть нам нужны вот эти национальные самосознание, самосознание йолу нах буй, то есть которые готовы всю свою активность на интересы своего народа пускать, а не на палестинские колодцы. Плюс проблема, ещё разница в чём мы разнимся? В европейской стране, когда вот будулаки там какие-то, да, которые грозятся голову резать, там, пятое, десятое, они в европейских странах, эти люди проживают, не посягая на, они же не говорят, а, здесь будет шариат, где-то в Германии, например, да, возьмём среднюю страну. В Германии будет шариат, никакая конституция. Конституция — это Коран и Сунна, короче. Коран, ну, бусулбачная конституция. Если они начнут такие лозунги, короче, там, я не знаю, провозглашать, то их сразу соответствующие там органы ими займутся, и антигосударственные там посягательства на конституцию. То есть это в странах нашего проживания есть защита конституции, то есть антитеррористический центр. И их сразу как бы в иман приводят. То есть, когда ты на эти государства посягаешь. Точно так же у нас тоже такая же проблема. А хьо ваххабист волуш, цхьа в государстве Ӏаш вуй хьо, хьайн подойла косить деш. Цхьа, короче, хьайн балха а воьдуш, хьайн чу а вогӀуш, хьайн закон. То есть у тебя нету претензий к самому, вот, именно вот этим людям, то есть только они не были во власти, да? Да, чтобы они свои религиозные чувства у себя дома на коврике, там, как и в Европе они делают. Хьажа, адамала, язуш хӀумаш юй, аса мел стаг ву вац, хьо метта Осло хьаваха, аса гойтур ду, аса зудчуьнга дӀахоьцур ву. Чуть-чуть ма яц. Хьаяккха цуьнга ручка ду, если декъаза къамел ца дойш. Я йоӀ йо, хьайвала, хӀума дац. Свободный, да, дезаг дий ду. Ас мари виго, хьайвала. Хьо иштта, как бы, къамел деш. Цо хьан дешчичул а юха деш бен вац со. Всё равно се хӀуманца, се, там, вай йижаршца кхучу. Йижарш хьан дан ца деза къамел. Предупреждаю и тебя, и других призываю, короче, там, аккуратно, когда пишете, я просто туда не наблюдаю. Со кхуза ала гӀертарг хӀун ду, хьажа. И вот это пьюца паразитирование в европейских странах, он нам не подходит сегодня. Потому что мы не имеем как бы во своей власти, нам нужно наше государство возвращать, нам нужно привлекать к ответственности русню, привлекать их к выплатам всех вот, всего ущерба. То есть вот такой вариант просто паразитов, он нам не подходит уже изначально. ХӀунда аьлча хӀара уже готовое государство, хьо ваха а хиъна, кху чохь просто паразитировать деш. Это уже там после, через два-три поколения, это не проблема. А вот тахана, короче, например, вузина австрийчигара государство хьаехкина, они разъехались по другим странам и начали там паразитировать. Кто будет их, Австрию, короче, возвращать? Кто будет на повестку дня вообще выдвигать? Вон, украинцы, у них там уже полгосударства отняли. Они во всех международных институтах пытаются по закону привлечь на свою сторону там мировую общественность и так далее. Иштта цхьа нах ма беза вайна. А хьо просто цхьа ваха а хиъна, цхьа хьайн ламаз деш колодец йохуш, кхидӀа болчаьрга шу Ӏад деза колодец йохуш. Ӏийр ду вай цхьа хӀун аьлла динарг, кхарна лам всё равно дала деза вай ялсамани чу. ХӀан, хӀан. Плюс, короче, ша йолу церан активность яц, её задействовать какие-то на Палестину, там, я не знаю, на куда угодно. Ага, нам нужно вот это всем сконцентрироваться на общенациональном интересе. Не имеется в виду цхьана тӀемаш бай, ага, тӀемаш йий, вай уже бина тӀом. Муха бу дӀа а гайтина долу дуьне. Вайна иштта политический активный гражданский общество, и там юристчий, там правозащитникший, международное право дуьйцуш болу нах, и, короче, потом всякие творческие нах, и культура дӀагайти, то есть хӀокху дуьнен чохь цхьа как къам зарекомендовать, да. И ша дерг именно ахлу сунна, и вот этот бидизм, он как раз борется со всем этим. То есть он запрещает нам и культурные ценности поднимать. Нет. Он запрещает, чё запрещает музыку, танцы, потом всякое вот это творчество, сурт диллар хуьлу иза, хи хуьлу иза, полностью отрезать дина кху ша дерг. Ну, сурт диллар. Точно так же. Он цхьа жимма иштта информация йолчух тера дац вай. Наоборот, дика ю-кх цу информация. Ты знаешь, что? Юристаш ӀиндагӀ кхеташ доцуш, ӀиндагӀ кхеташ доцуш долу сурт пайхамарс ма гиний хаьа вай. ӀиндагӀ боху, хӀун ду хаьа? Хьан хӀун бала бу цу тӀе ӀиндагӀ кхеттий, ца кхеттий? Секунду. И аша санна шара искажать деш ду и дин. ӀиндагӀ кхеташ бохуш скульптура ю, и ю ма гина йоцу. Ша сурт хьан вот, хьан хӀун бала бу вообще цу сурт тӀе муха дилла? И боху аса, хьан хӀун бала бу, зачем тебе это мешает? Я могу также зеркально тебе. И ду-кх иза, и сурт диллар, хьо вообще, хьо. Ты, который 4,97 аят вообще выплюнул и сел в Европу, хьан вообще цхьаммо сурт дилларца хьан хӀун бала бу вообще? Хьо цкъа дуьххьара Афганистане дӀа а вахана, цигара ю хьатоха ма еза телефон, сурт ма даккхалаш цигара. ХӀорш ма чӀогӀа тӀетеӀна суна хӀокхуза чат чохь. Ас бохучаьрга Ӏад яьлла, воккха ма вара, хьашт доцург ца дуьйцу. Хьажа, ас цхьа хӀума а дара, хьажа. Бохучаьрга, ала, адамаллаш бац, нохчаллий, адамаллий, суна хьашт доцург дуьйцуш бу уьш. Ас, хьажа, цхьа хӀума ала ас. И сурт диллар пайхамарс ца магийна, и ца магийна, ас и диллича дуьйна, суна къа хир долуш ду-кх дуй? Ладно, иза делла а диллина, и къа тӀе лоцу ас. Ну, нахаца тӀом ца бо ас, кхийтий, и ма дилла бохуш, кхийтий. Вай нохчашна юкъе дуьйна иштта ду хӀума. Цо и диллиний, тӀаккха диллинехь, всё, цунна шена къа ду-кх цунна. Кхин хӀума дац цигахь. ХӀан, пайхамаро ма дилла аьлла, оха хьо вуьгу ву, боху, и нийса дац. Вай нохчашна юкъе дуьйна, вай нохчийн некъ бу, кхин некъ вай чекхболуьйтуш ма бац. Вайн гуш ма ду. Вайн гуш ма ду вай истори дӀа чу хьажаш. Вай ницкъах дуьйна, Вай дин тӀелаца дон тӀевеана саг 80% дуьхьал летта, 20% бен саг ца вусуш, ламчу хьалха Ӏийна нах ма ду вай. Вайна хаа ма деза иза. Тахана дай хьуна, оцу ваххабисташ дон дац, хӀун дира цара кегийна тахана, до того и шайн нохчалла, юха опять гӀазкхаш цхьаъ бевлла, юха вовшийн дайа доладелира вай. Иштта дан, иштта дӀадоьлхуш ду-кх вай, хӀун дергда вай? Вай аьлла иштта цхьа, вай нохчий а хилла иштта цхьаъ дан деза-кх вай, хӀуъа далахь, муха далахь, дан цхьа низамца. Низам хила деза-кх вай, дац? ХӀан, пайхамаро и аьлла, вукхо важа аьлла, вукхо иза аьлла бохуш вай. Дин чу а девлла вай, къийсадаларх вай, вукху ма дац вай. Вай некъ бу дон, каждый вирдаш ду. Хьайн вирд юкъе а ваьлла, хьайн вирдаш, нохчаша Ӏадиллина хӀума ду иза. Вайла а хьекъал долуш наха охьадиллина некъ бу и. Дика ду. Так, аша бехк ца биллахь, суна уже дукха ю хӀара хан. Суна хӀара масс сахьт ду уже, 5 сахьтий, почти цхьа 10 сахьт дукха хуьлура. Шу къинтӀера довла хӀара саца ца йича тахана. Полностью согласен. Со юха гӀо лу, къамел дийр ду вай, Ибрахим. Цхьацца хаттарш дисна сан, аша вистхилар тӀаккха ца хуьлуьйту перебивать веш. Аша суна биллина бехк, аса шуна юха, Путинца ма аллара, я вернул вам вашу шайбу. Но ничего, хӀун цо, Ты просто жин информацию ю хьайна. Ца попробуй чуть-чуть проинформироваться насчёт этих низамов, там туда-сюда. Ага. Просто я когда со своими хорошими намерениями в этом деле участвовал, да, там. Так. И я просто тоже не был осведомлён, и меня, скажем так, обманула там вот эта фигура Закаева, там его розовость, пушистость. Я сейчас не хочу, это не о его личности, да, там, сан цуьнца бала бац. Просто вот это его цхьа как бы государственный позиция шац. Плюс хӀокху кхузахь волу Исханов Хьусайн депутат. Цо, Хьусайн суна как бы дика вевза, Хьусайн на Закаева иштта подсадить вина. И оцу Хьусайнас цунах аьлларг я вот так вот суна ца вевза, иштта через него воспринимать деш. Ну, в итоге оказалось, что это вообще и суна чӀогӀа как бы дог ийттина сан, хӀунда аьлча со догӀу цӀахь цхьа ваххабистический цхьа тӀом боьдучу хенахь, цхьа жамаӀат, партизанский цхьа спаллу юкъе цигахь. Вот цига хьакхавелла хилла волу дела, и суна цхьа муха эр ду дела, хӀокхара облапошить ца ван хала дацара бохуш волу, всё-таки меня удалось облапошить цхьа иштта через красивую картинку каких-то государственников туда-сюда, ну, и масийтта шарахь иштта оцу облапошивание юкъахь участвовать дина ас. Цундела и идеологиш ю просто насквозь гуш ю уже. Прекрасно, да? Цу тӀехьа лаьтташ дагий, цунах вовзий, короче, вообще цхьа а смысл йоцуш, цхьа а тӀаьхьало йоцуш хӀума ду иза. Цундела иштта со ала гӀертарг хӀун ду, цхьа жимма изучить дан хьажа вопрос. Хьоьга а, любой чуьнга, как бы, дӀабоьлху иза. И ойла дика хиларх ца тоьу хӀокху ситуацехь, потому что хьан дика ойла хиларх, ю хьо хӀокху наха на свои идеологические там интересы, на результат вахийтар, цунах вай ловза йиш йолуш дац, потому что на карте стоит цена народа, там его будущее и так далее. Не одна какая-то твоя персона, моя. Иштта хӀума ду, тӀаккха массаьрга цхьа жимма информированный хилла алсамо иштта. Дика ду, Ибрахим, араваьлла цхьа ши дош лелла со а дӀа. ХӀу чохь цхьа хала хетар, новкъа хетар, иштта нормально. Ола, хала, и суна сайна хӀума нормально маьрша нах. Нормально кху чохь болу маьрша нах буй, хаза иштта гӀиллакх-гӀуллакхахь болу, соьгара кху чохь любой чунна хӀунда аьлла, как бы сайн дешнаш юха а оьцу, ас къинтӀера довлар доьху. Вуьшта боьха багле ешчарна сразу дӀаэлла ду вай, цхьа нанний, дайний хьежош беш буй. Шун хуьлу иза аьлла, короче. Цхьа ши дош араволу со а хьуна, леррина со хьажа. Именно ас бохуш дерг, аса вообще посыл хӀун яра моего спича, именно шу цхьа, шу вы не замечаете, именно если ша бусалба дин далахь, кхин дин далахь, динан луьйш, и ца лало дукха нахе. Если вы хотите добиться успеха и набрать в вашу партию побольше людей, не оскорбляйте её, не ищите там вот эти крайности, куьйгаший, когаший, шичерий, маьхчий, уьш Ӏададитий. Цунна иза не то, что иза шун нийса хетий, шун нийса, шуна хетахь, ца хетахь, уже и доьссина догӀуна, лаьтташ ду иза, къемат тӀе даллалц наха лелор долуш хӀума ду иза. Это вам как совет. Цундела, я не знаю, если вы ведёте какую-то политическую партию о независимости, там, не знаю, говорите об этом. Вы читали свой устав здесь зрителям? Не читали. Вы нахана и хӀума довзийта гӀоли ду шуна. Дин последнюю очередь ду, на дийцийша, дин. Если мы не сможем вообще слезть с вот этого дела, как народ, как часть какого-то хотя бы народа, какая-то часть, цу тӀера нохчий вахьабистбала ца нислой нагахь санна, абсолютно никакого смысла ни в партиях, ни в политических движениях, абсолютно никакого будущего просто у нашего народа нету. То есть, если не удастся вот эта исламизация, исламистизация, вот этот политический ислам, идеология, вот оттуда спустить часть народа, активную, там, полезную. Просто дальше кхидӀа цхьа политикаши, малитикаши и полный ноль ду. ХӀунда аьлча, как бы способствовать или участвовать в создании Афганистана для собственного народа, да, в создании угнетения его, то есть вытащить его из-под русского шариата и засунуть в какую-то там другую версию, хотя этот весь шариат, он с русскими завязан полностью, моё убеждённое мнение. Судя по вот этим. ПМ версия, ПМ версия, абсолютно. ПМ версия вообще не претендует на то, чтобы насильно там в государстве это установить и насаждать людям. Там вообще нету такого. А вот эта идеология, салафизм и вообще ахлю сунна, вообще суннизм, хьадисаши оцу тӀехь хьаьжча, там чётко прописано, что вот это вот, ну, хотя там нету, понятно, в Коране ни одного аята про исламское государство, про его необходимость установления, ни хадисов, ничего. То есть это берётся из прецедентов там каких-то: Абу Бакр с лейли ноги, Умар с лейли ноги, цара вовшах байари, цара вовшах чучеттари. Но факт, факт то, что это всё прописано уже исламским миром, и как бы в своих, во всех вот этих каких-то джайниши, вывачи, короче, там они выложили это всё. И вот нашему обществу говорят: вы не имеете права думать вообще, вы должны только этому следовать. И точно так же там находящиеся где-то в Украине, о которой ты щас говорил, цу юкъахь цхьа шеко йоцуш, нормально кегий нах бу, баккхий нах бу цигахь, со суо хилла оцу жамаӀатехь, просто со суо оцу жамаӀат юкъахь волуш, военный юьйцу ас, партизанский движение. Со мел чӀогӀа дика кӀант хиллехь, сан дош цигахь дан а дацара лелаш. Потому что там была идеология и были идеологи, которые вообще не зависят, как бы не имели, не состояли в нашей среде, в чеченской, а были вообще за пределами вот этого всего. И цара управлять деш, короче, иштта ситуация. Точно то же самое, это во всех жамаатах происходит то же самое. То есть, если бы какой-то жамаат имел бы какую-то идею свою, придерживаться только своих жамаатовских воззрений, да, вот именно тхо демократаш ду, жамаат, демократский жамаат ю тхан. И мы основываемся на том, что мы как бы хотим. То есть, что полезно, что не полезно, мы сами выбираем. То такой какой-то джамаат, он бы не мешал бы. Но дело в том, что мы знаем классический джамаат, что в нём нету никакой демократии или саморегулирования, это всё находится вне, и вот эти Ӏелам нах, они как бы регулируют этими людьми. Поэтому и нах маьрша бац, включая Закаева и весь его джамаат. Они вынуждены следовать своим вот этим идеологическим предписаниям и шейхам, которые сидят и ими сзади управляют. Со вела, короче, арца, ю, дийцича. А, мегар ду, иза олу. Дахдалар доцург. Ма дац, да олу. Массо, короче, марша Ӏойла, вай нохчийн къам Дала маьрша дохкийла, цхьабарт а бойла. Амин. ТӀаьхьа Дала. Товш мел волчун Дала маршалла дойла. Кху чохь буьйгӀа бага мел е наг, кху чохь бугӀа цхьа шиъ ву чӀогӀа возбуждённость. Собар де, собар, всё, митуш. Ӏад-Ӏатешу. Кху чохь мел лелийна буьйгӀа багаха бел болу мела Путинан дӀабелла вай. Цул тӀехула тӀехь, цунна тӀехь мел бохучарна, короче. Цуьнга гӀолла, цуьнан кера гӀолла иштта царна дӀабелла вай. Массеран Ӏадика йойла. Марша догӀийла вай, марша Ӏойла массо а. ПМ. Марша Ӏойла, Ӏадика йойла. Ӏадика йойла.